birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan dan kami taksimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, para asatiz dan asatizah, para tamu undangan, terkhusus kami muliakan dan kami taksimi Kakanda sahabat Ketua Tanfiziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, juga sekaligus Kabakesra, insyaallah. Terima kasih sudah bersilaturahmi pada siang hari ini. Yang kami muliakan dan kami taksimi alena to malebbita Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat desa yang sempat hadir, seluruh tamu undangan, terkhusus panitia masjid dan ibu-ibu majelis taklim yang pasti 3 hari, 4 hari sebelum acara yang paling duluan sibuk adalah ibu-ibu. Dan semoga kerja kerasnya bersama dengan seluruh jajaran panitia diberikan hadiah keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiada lain kecuali kita mengharapkan juga syafaatnya Baginda Rasulullah. Mammagi-magi resota maneng napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tania to tu iyaro pantengnge, tania to makanan yang kita butuhkan, yang lebih pokok sebenarnya adalah berkah dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sitongenna iya wettu tinro, dua tu tau marejjingi caramai, tau cakkaruddu na tau maliwaseng. Dan pas-pas saat ini orang ngantuk dengan orang lapar. Makanya, saya sebenarnya tadi takutnya tidak dapat. Jadi, saya kaget tadi, mudah-mudahan bisa dapat, karena saya masih dari Jambi. Langsung singgah di sini, mudah-mudahan. Ibu-ibu bisa ke sini, Bu. Bisa ke sebelah sini, Bu. Sini. Sebelah sini, bisa. Iya, yang sebelah kiri. Iya. Sebentar, Bu. Iya, Bu-ibu bisa. Saya pakai bahasa Bugis ya. Nappa ka tamonna ipoda memeng nakkeda bicara Ogi ki, Ustaz. Alhamdulillah. Jadi, sitongenna iya ko to mabbicara sejarah, de'gaga tau maladde laiyala sennuangeng mappammulai ampena asenna kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan engka tau pura telitiwi makkeda siaga eganna aseng Muhammad okko ilalenna lino, itu sampai dia bisa menemukan nama Muhammad itu sampai 6 juta orang. Asenna Nabitta ro Muhammad, yang tau menggunakan kalimat kata Muhammad okko asenna ada 6 juta orang. Onro ladde'na naporio rennu tauwe Nabitta. Eganna tau pake asenna. Yang kedua, eganna mopa mimpi jaji sebelum Nabitta dilahirkan sampai sekarang, naiyaro tau-tau heba'e sitongenna, degaga tau iperingati kelahiranna kalau orang sudah meninggal. Yang lain itu yang diperingati amateangenna manenni. Gus Dur diperingati haulnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Kiai Haji As'ad, semua ulama, Soeharto diperingati haulnya, itu kematian. Tapi Nabitta tidak pernah diperingati kematiannya. Justru yang diperingati itu kelahirannya. Nah, iya ko to mabbicara kelahiran dan peringatan kelahiran, dua mi tau okko lino iperingati kelahiran. Nomoro siddi Nabi Isa, Natal. Nomoro dua Nabi Muhammad dengan Maulid. Apa pura napasipulu tau panritae sininna tau linoe, yasengnge berpengaruh, makanja, macca, makurang atassalanna, napasipulungi 25 nabi dan rasul, engka lima nabi dan rasul yang memiliki sedikit kekurangan dan maega decenna. Iyanaro masuk ulul azmi, iyanatu Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, dengan Nabi Muhammad. Tapi iya limae tauwe laipasipulungngi, Nabi Musa tongengngi mega kanja'na, tapi engka to kesalahanna. Nabi Nuh makkoto. Laisappani pede makurangnge kesalahanna, tapi kebaikannya banyak dan umurnya pendek. Ternyata dua-dua orang, Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Iyanaro ampai iyana duae tauwe iperingati ajajiangenna. Kelahirannya diperingati. Kemudian, untuk Nabi Isa, de memettopa namate. Ije. Jadi masalah ya. Iya Nabitta ka laba memettoni. Tapi iya Nabi Isa ka de pernah mate. Nasaba diangkat ke langit. Makanya memang kalau tidak diperingati kematiannya kan tidak masalah. Nasaba dia belum wafat. Karena dia di langit kedua. Paonronna tu Nabi Isa okki langit kedua. Langit pertama Nabi Adam. Langit kedua Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Melo siumuru, apa iya tu Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iya piarai Maryam, indona Nabi Isa, Nabi Zakaria. Apa anak darai Maryam niala. Okko Nabi Zakaria, apa tau dega anakna, tau manang. Cuma barakka'na Maryam dan barakka'na mihrab e, okki lalenna onronna Maryam massempajang Nabi Zakaria nillau doang, yalengngi anak okko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda ko Korangnge, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangngi tettong massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Millauwi anak, langsung najawab Puang Allah Ta'ala, "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Jadi langsung ijanci. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, "Iyako meloko itarima doammu, onrommu massempajang pattette'i okko bolae, aja nakalette-lette, pura sokki yolona lamarie, lo sokko benrena gulukase, lo sokko seddena spring bedna, lo si, oh, maccenne." Akkibua konro khusus supaya magampang itarima doangnge. Iyana riaseng mihrab. Itu diajarkan. Kemudian, Iyana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iperingati dua istilah. Engka makkeda maulid, engka to makkeda maulud. Iyako makkedai peringatan maulid, berarti peringatan wettu ajajiangeng. Iyanaro hari Senin 12 Rabiul Awal. Iyako makkedai maulid, iyako makkedai maulud, berarti taunna, orangnya yang dihadirkan. Jadi, ciddi mabbicara wettu, ciddi mabbicara tau. Iyako wettu jaji makkedai peringatan maulid. Iyako taunna makkedai maulud. Makanya Ogie detu nengka nakkeda mammauli, makkedami mammaulu. Nasaba nabitta naperingati, tennia wettunna. Jadi, tapi engka to pasalai maulid itu. Engka makkeda bid'ah. Iyako engka makkeda maulid itu bid'ah, keliru. Karena maulid itu takdir, tennia bid'ah. Anu napattentu Puang Allah Ta'ala nabitta jaji hari Senin, 12 Rabiul Awal. Itu takdir. Cuma kalau diperingati, nanti hukumnya bisa berubah. Weddingngi mancaji hukum. Pada sitongenna pisoe, dega hukumna, tapi iyako ipake maggere saping karoba, sunnai. Tapi iyako ipake mancangi minnaui lokana tauwe, harami. Namo kacae makkoto, gelas juga begitu. Iyako ipake minum air zam-zam sunnah, tapi iyako ipake minum minuman alkohol, maka dia haram. Jadi fungsinna mi. Maulid, iyako ipakkeguna aga ipigau, massidekka, mangkalinga baca Quran, mangaji ronna, mangkalinga ceramah, silaturahmi, kemudian makan-makan, semua sunnah. Jadi makanya peringatan maulidnya itu sunnah perbuatan di dalamnya. Iya. Tapi iyako mallagai tello tauwe, iyana riaseng mammaulu-maulu. Tau matoa mallagai tello. Tapi macca panitiae napabbiringi bura'ne monri. Supaya tidak diperebutkan. Iya, kuncinya kan di situ. Jadi makanya mudah-mudahan ini acara maulid, engka dua tellu matu paddissengeng wedding talolongeng berkaitan dengan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu yala boko temmawari, iyatu embere agae ko mai cappu mo siesso. Tapi yang harus kita ambil adalah ilmunya, barakka'na. Pekko carana lolongengngi asalamakeng lino ahera. Iyako meloki salama, ka yasengnge je tau salama, tau tama suruga to. Jadi iyako meloki salama, dua kuncinya. Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Iyami kuncina dua. Iyako pammase, jalurna Puang Allah Ta'ala. Iyako syafaat, tabbage. Engka syafaatna korangnge, engka syafaatna ulamae, engka syafaatna nabitta, tabbagi dua to syafaatna nabitta. Engka syafaat khusus, engka to syafaat umum. Iyako syafaat khusus, de natama naraka niyewai. Ijempu tama suruga, ipaleppang minung okko Talaga Kausar. Itu syafaat khusus. Iyako syafaat umum, okkopi naraka, nappa nabitta mallau lisu tama malai, napatamai suruga. Makanya orang yang pertama membuka pintu surga adalah Rasulullah. Tapi yang menutup terakhir juga beliau. Biasaki runtu pengurusu travel haji. Ko laoi umrah tauwe. Alena decco yoloi engka ko bandarae, alena decco paccappurengngi menre. Makko lebba tu Nabitta. Naurusu maneng jolo, menre manengpi, tama manengpi suruga umma'na nappa Nabitta. Tapi Nabi bolak-balik caranya mengurusi umatnya bukan hanya di dunia sampai di akhirat. Iya, syafaatna tu Nabitta, okko tau madosae, tania tau makanja'e bawang. Jaji namo orang yang berdosa itu juga diberi syafaat. Iya. Pa okkoni naraka nappa yala. Engka tau de nantama naraka niyewai, syafaat khusus asenna iyatu. Iyako syafaat Al-Quran, sepakat ulama memang membentengi. Iyatu lainna Korangnge tu. Iyako Korangnge de metto napatamai tau ko ri laleng. Nabendungi. Makanya namokkoki buru'e, iyako meki salama, tapalai Quran Suratul Mulk, Tabaraka. De nicalla taiya tu ko napala'mu iya tu sura itu. Nasaba makkeda Nabitta surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jaji engka dua surah, aja tasalai mani tabaca. Istilahnya ko weddingngi tarutingkan setiap malam. Dua surah. Yang pertama Suratul Mulk, yang kedua surah Toha. Iyako Suratul Mulk itu sebenarnya untuk perisai dari azab kubur. Iyako surah Toha supaya jasadnya orang itu bisa dijaga. Iya. Iyako makkeda to panritae, orang yang membaca surah Toha sebelum masuk subuh, ko macawe tama subuh nabaca Toha, itu tidak akan hancur jasadnya ketika dia wafat. Tu barakka. Jadi, dua surah itu. Iyami ko pappasempo dalle, pattola bala, Iza waqa'atil waqi'ah dengan surah Yasin. Iyami ko de namettenna keluargata, surah Ar-Rahman. Katoto lima pangewa sibala kainna jaji mati anakna. Biasanya begitu. Esso-esso mappangewa tapi jaji mati anakna. Makanya surah Ar-Rahman diberikan ketenangan. Makkeda malampe ladde, Ustaz. Diulle baca maneng itu. Ada doa. Nabi mengatakan, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke dalam kalbunya. Itu hadis Nabi. Jaji engka paddoangeng tu ibaca akka tellu atau akka pitu, nawerrungengngi hawa Puang Allah Ta'ala pole ko suruga, tamo ko atinna tau mabbacaero. Sehingga namo pekko sumpa'na pappeneddinna tauwe, tette tuli tenang karena ada hawa surga di dalam dirinya. Itu hadis Nabi. Doanya pendek. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Itu syahadat pammulangnya sana. Tapala'mu iyaro to? Hah? Tapala'mu, Bu? Alhamdulillah. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Iya makanja ko to pura massempajang parellu, ibacai akka tellu atau akka pitu. Iya ko de tulle pattungkeki sempajang parellue, iya nabawa ko puraki massempajang mangaribi, sibawa puraki massempajang subuh. Apa iya ko mangaribi tu najami gangka subuh, iya ko subuh najami gangka mangaribi. Jadi, sitare iyatu dua wattu. Jadi, idi mani bawang. Tausahakangngi okkoro tabaca. Engka to tau panrita massurongengngi, makanja ibaca ko to melo matinro. Tapi kega wettu makanja ladde, iyako masussai pappenedding, ibacani iya. Jadi, itu doa yang sederhana, tapi sangat besar manfaatnya. Luar biasa manfaatnya itu. Usahakanni, ko weddingngi diamalkan. Anak-anak kita juga bisa mengamalkan itu. Makkedani tu te syahadat pammulang. Eko makkeda syahadat pammulang berarti syahadatnya ruh. Itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Saya pernah dapat satu kitab yang doanya beda, tapi hampir sama. Engka tambahanna, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Ada tambahan. Jadi menggunakan kalimat wattiba, sama itu doa, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Saya pernah dapat di satu kitab doanya beda. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua. Ya muqallibal qulub dan ya musabbital qulubi wal absar. Ketika saya tanyakan ke salah satu mursyid tarekat, ternyata ya musabbital qulubi wal absar itu untuk mata batin. Jadi iya kanja'na, tapi iyaro dua tapake. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Kemudian tulangi, ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Jadi itu ada dua. Jadi, yako meloki pakanjaki mata batin bisa diberikan kemudahan, imma iya memudah memahami, itu dipakai. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi, itu ada dua itu. Dipakai dua, ya aja nasibin. Biasa kan ya muqallibal qulub. Itu kan Allah yang memegang hati. Iyanatu ampai de nawedding to sombong, Pak. Namoto massempajang de to nawedding to sombong. Magalaki lao mabbere jama aja to sombong. Apalagi korang, jangan sombong. Jagoki maccarama, jagoki aga, jangan sombong. Kenapa? Karena tidak mungkin kalau bukan Allah. Tabayangkan, masaki massempajang ko de nalengi teppe Puang Allah Ta'ala. Naniga makkatenni teppe'e Puang Allah Ta'ala. Iya ko naleggai teppe'e Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin massempajang. Tidak mungkin. Iya ridi megai gagatta, megai waramparatta, aja takkeda sogi memang, tidak. Tidak mungkin sogiki ko dega jama-jamatta. Dan iyaro jama-jamatta pole kenri, dena mungkin pole ku idi, apa tennia di pabarre idi. Dari mana uang? Allah yang mengarahkan orang belanja ke kita sehingga kita bisa mendapatkan rezeki. Magi na mega engka hakna tau ku idi. Nasaba memang bukan kita. Eganna mo pabbalu, ko pabbalu bahan bangunan, eganna mo pabbalu bessi, eganna mo pabbalu semmeng. Magi na ku idi tau elo melli. Karena Allah yang mengarahkan rezeki ke situ. Namo maga rajanna toko ta, ko de naitai tau, de nalo te mabbalanca. Karena rezekinya tidak diarahkan ke situ. Jadi niga marahkan iya. Pejabat juga demikian, jabatan yang diberikan, eganna mo tau macca, tapi kenapa Allah takdirkan ke kita? Itu karena memang diberi amanah. Semua. Jadi, de nawedding sombong tauwe. Aja takkeda macca memang amaga, tidak. Sekali saja dicabut, selesai. Ini itu kuncinya. Makanya syukuri setiap pemberian Allah. Makanya kami itu paddoangenna Nabitta. Ya Rabb, panggil umatku menghadap dalam keadaan bergembira, dalam keadaan senang. Tapi kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Ollirengnga ri wettu manyamenna dan dalam keadaan senang, panggil dia. Tapi iya ko de nalo, olli masussai. Coba. Olli manyamengngi, ko de nalo, olli masussai. Iyanatu ampai ko napojiki lakkaitta, aja tasakka kedo. Ko makanjai keluargae, aja to kedo sala. Padua tu jama-jama makkeda, sakka kedo siba kedo sala siba sala kedo. Iya. De napada tu. Jadi aja tasala kedo, aja to takedo sala. Yasengnge sala kedo tuli maccukke, magala makkebbi, magala maccet, itu yaseng sala kedo. Iyako kedo sala, yase'na na iyaro. Iya, jadi sisala tu. Itu bicara ogi, pada mui ko makkeda mangoa sibawa macecceng, sisala. Iyako mangoa, iyanatu magala macecceng, iyanatu lolo taccedde. Pala'na lette taccedde, nangakki gaganna te taccedde, makkotu, iyatu yaseng macecceng. Tapi iyako langsung nangaui gaganna te, iyatu yaseng mangoa. Iya. Maperri sibawa kasiasi de to tu napada. Iyako makkedai tau maperri, berarti iyatu tauwe mega gaganna, pappeneddinna mi macipi. Iyako makkedai kasiasi, de memeng to gaga. Jadi yang kada, makanya surat keterangan kurang mampu sebenarnya itu diberikan kepada tau, tania tau perri, tau kasiasi. Apa yasengnge tau perri, engka motoro'na meloi mangoto, tau perri itu. Iyanatu maderri mabbulawa lo tarima BLT. Iya maneng tu makkibua surat keterangan kurang mampu peddiri ulunna Pak Desa sibawa Pak Camat. Iya ko millau dongi melo sogi, sisenna pendataan mangakui tau miskin. Malasa ulu memang malaika tetangga. Iya kan? De name cappu iya tu, apa tau perri iya tu ja cappu. Sebab de mentona bahkan maderri engka tau makanjai bolana, na bolana ero tau kasiasi, tapi toli macipi pappeneddinna nasedding. Tau perri asenna iya. De tona perlu bantu tau make tu, Pak. De, apa pappeneddinna ni memi suro millau dong iya tu. Iya. Iyako tau kasiasi melo memettui manre na de gaga. Biasa tau make tu de memang illau matana. Iya. Makanya penting juga memang ini sampaikan. Itu waramparatta engka hakna tau. Aja na ini mana manre. Sekkae baru ini yang sangat dikenal dengan zakatnya luar biasa. Itu Pak Bupati termasuk orang yang sukses mengelola itu dengan Baznas, luar biasa. Makanya mabela to tu bala, iyana sekka makanja, passidekka makanja, mabela bala. Iya. Iyana makanja mo iya tu. Kan makkoiro. Api, de nakkanre api ko makanja i sekkae, na iya tu api roppomi natunu, na iya ko mapaccingi, de nanre. Kan makkiro, wasa makkeda passui sekkana na mapaccing, berarti leggai, demi nakkeda te, leggai roppona waramparammu na mapaccing. Makanya tu sekkae carepa, iya pi leggai mapaccing, de name nanre api, Pak. Iya mi ko megai roppona tu nanre api. Iya, jadi no paccing mo waramparang salama. Itu bakkuncina. Ita di gare Nabi Ibrahim ni. Iya pi palennakang anre ko bainena, de nanre anre ko dega tau kasiasi nasibawa. Nasuroi jolo iyaro tau kasiasi manre, manre pi nappa manre to alena. Iyanatu ampai disebut Khalilullah, nasaba tau liwa bessana. De nanre gaga ko de naberengi jolo, nasidekka, nasidekka. Apa yang terjadi? Laiyappengi tamo ko apie, 40 essona, 40 wenninna de nanre api. Na iya tu api sipa'nami mattunu. Iya ko de gaga iyaro weddingnge natunu, na de nanre. Namolle te api ko coppo bolata de to nakkanre ko de metto garoppo. Tapi namo tauwe mi mattunu ko engka rompong lari to lokko tu. Iya makkiro. Itu kuncinya. Makanya di situlah pentingnya zakat dan sedekah. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," iyatu passidekkae natola abalae. Iye, natola. De' nakkeda Nabitta napateddeng, makkedani natola. Iya. Iyako menghapus bala, berarti teddeng. Iyako manola, napalessemi. Nah, iyanatu ampai biasa engka tau katulu-tulu nakenna musibah. Sebenarnya itu sudah ditakdirkan memang. Cuma engkami agaga napigau sehingga Allah sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dia rasakan tapi tidak merusak. Iya makkiro, iya pakanjaki passidekkata, aja tamasekke. Pa iya ko mabessaki tu, wekka waramparang. Makko ti tasappani gare ko, okko baru tau sekke, engka ga madeceng. De tu gaga. Nappani tu tau sekke, de ga tau poji, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Iya nengka tau masekke, namo tau sekke cecca toi, nasa sekke patian pada liwa pialena. Iya. Jadi, iya ko mabessai tauwe, Pak, de gaga, iyanatu ampai namo ko engka tau engka jana 10 taung mancaji paremang, siminggumi mabbage-bage, tappa iyangga tau kanja. Makkitu, iyatu ampai mega caleg de na terpilih. Apa 5 taung itu lima bantu, sisenna engka terakhir langsung tu lima bantu, lima ngesso, langsung napilih nasaba makko memettoi. Engka donna Nabitta, dan inilah yang dipakai sebenarnya. Engka donna Nabitta. Aga paddoangenna Nabitta? Eh, Puang. Eh, Puang, talengngi kesempatan millau doang tau pattarimai passidekka. Jaji, tennia tau massidekkai isuro millau doang, tau mattarimaimi passidekka. Magai mitaui Nabitta narekko riya'i tau massidekka. Nassabari de nitarima doanna, sehingga nabale'i tau mattarimae Puang millau doang. Nasaba degaga tau mattarima passidekka riya, degaga. Satu. Yang kedua, nabale'si Nabitta, "Eh, Puang, talettui pahala, alengngi appalang tau engkae pariorannui ummakku. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku." Jadi, iyako engka tau massidekka riya, namillau doang tau mattarimai, na de nitarima doanna. Nasaba mungkin ada dosanya banyak yang menghijab doanya. Tapi tette iyatu tau massidekka lolongeng appalang. Appalang aga nalolongeng? Tania appalang passidekka. Pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Nasaba degaga tau yaleng passidekka de namario. Talenni gare lipa tau e tenna micawa-cawa. Itu. Iyanatu ampai okko agamae dilarang bersedekah yang diikuti kata-kata yang tidak baik. Aja takkada engka buala, pandiji kala mumillau, itu ndak boleh. Karena menyakiti perasaan. Jaji namo degaga appalanna passidekkata, misalna massidekkaki, dega appalanna pole okkoro, karena riya, tidak ada pahala. Tapi marioi tau talengnge passidekka, lolongengngi appalang, taniami appalang passidekka, appalang menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah, mengcover semua kebaikan umat. Epai makkeda ko tamaki neraka, macilaka tongengngi. Apalagi panitia maulid, ko tama neraka, macilaka. Iya. Apalagi kan Nabitta, Nah, yang dibutuhkan kan dua. Syafaat mina pammase, pammasena Puang Allah Ta'ala, jalurna ero, rahmat Allah. Iyanatu ampai ibadata bagi dua maneng. Engka wajib, engka sunnah. Sholat fardu, ada sholat sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat sunnah. Haji wajib, ada umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Magai, tabbagi dua. Iyaro wajib lari lokki pammase. Iyaro sunnah lari lokki syafaat. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi otoritas syafaat nabittami, nasaba alenami yaleng otoritas ibadah sunnah. Yalengnge ka degaga. Iya nakkedana parenta Puang Allah Ta'ala, de nakkeda parentana Nabi Musa, iya de, memang perintah Allah. Langsung turun. Hanya Musa yang menjalankan. Tapi iya ko Nabitta tidak, engka dillau, alengnga kuasana Nabi Daud, alengnga kuasana Nabi Adam, alengnga kuasana Nabi Musa, nillau maneng, alengnga keutamaan yang dimiliki oleh Nabi Syam'un, nillau maneng iyaro. Iyanatu ampai di mega ladde ibadata. Engka di puasana Nabi Daud, puasa, mappuasa sesuai baja buka, mappuasa sibajanna buka sibajanna. Kemudian engka to puasana Nabi Adam, shaum min ayyamil bid, puasa putih asenna, tellungesso lalenna siuleng. Puasana Nabi Adam iyatu, wettunna yaddempereng pole suruga nateppa ko lino, mabolong maneng alelena nataro dosa. Mappuasa tellungesso. Hari pertama sepertiga badannya putih. Hari kedua 2/3 badannya putih. Hari ketiga puasa, seluruh badannya jadi putih. Makanya disebut puasa putih. Makkeda Nabitta, "We, makanja, nasaba nalegga dosa. Aletti ummakku." Iyanatu nakkeda Nabitta, "Nigi-nigi mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, 13, 14, 15 ompona ulengnge, maka padai ko mappuasa siuleng bujur." Iyatona tu nala te puasa awet muda. Iya nengka tau melo malolo pulana, suroi mappuasa iyaro. Tapi idi to matoa aja na, matoa pulana ki matu. Itu salah satu. Yang kedua juga kalau mau awet muda, appuasangngi esso jajiangetta. Pada Nabitta nappuasa hari Senin. Nabitta ka mappuasa sining apa sining najaji. Iya ku idi ko esso Araba tajaji, appuasa Arabani. Iya ko Kamisi tajaji, appuasa Kamisiki. Tetapi tetap puasa Senin. Sebab iyaro hari Senin hari kelahiran Nabi. Iya ko yappuasangi kita puasa hari kelahiran Nabi, itu sunnah selamanya. Tapi tacciori Nabitta mappuasangngi esso jajiangeng supaya de nakennaki lasa. Makkeda gurutta Kiai Hamid Pasuruan, almarhum almaghfurlah, nigi-nigi mappuasangngi esso jajiangenna, de nakennai lasa makaleleang. Termasuk asam urat, kolesterol, insya Allah. Iya. Bahkan ada mengatakan tidak kena penyakit kanker itu. Kita sampainya suaka terjadi. Makanya Nabitta katellu itu malasa dalam seumur hidupnya. Dikenal itu hanya tiga kali sakit. Makanya sunnah itu sebenarnya kan, makanya itu ulama hadis tabbagi dua. Makkeda iyaro Pak Nabitta itanai, magi tappuasa sining? Makkeda Nabitta nasaba esso sining mujaji. Apa kene Salasa najaji Nabitta mappuasa Salasa? Kene Araba najaji mappuasa Arabai, cuma kebetulan mi Senin najaji, jadi dia puasa Senin. Makanya esso aga idi tajaji. Iya ko esso Araba, appuasa Arabaki. Iya ko Sattui, appuasa Sattuki. Jadi, iyaccuri Nabitta mappuasa, mappuasangngi esso ajajiangetta, supaya de nakennaki lasa makaleleang. Nah, iya. Tapi tetap puasa Senin, makkeda magi nengka. Itu puasa sunnah kelahiran Nabi. Nah, jadi satu hadis, dua amalan. Itu kuncinya. Kemudian, Iyaro Nabitta, Pak, Bu, de'na gaga tau pada batena makkareso melo passalama'ki. Nakenro-kenroi onrong wedding tassala umma'na, okkiro monro sappa laleng supaya weddingngi salama. Kega wettu? Sakaratul maut. De'gaga tau mate, melo mate, de' namasessa sakarat. Apa de'gaga tau, ko taumo, tette narasakan yasengnge sakarat. Makkedai Nabitta, "E Puang, untuk sininna peddina sakarat e, ale manengnga, ajaga tataroangengngi ummakku. Taroni rasai." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya Muhammad. Tapi khusus untuk umatmu itu menjadi rahmat. Upancaji pallegga dosa ri sesena." Iya. Makanya iyako engka imang ipamada tellungngesso, aja mota makkeda imang cilaka, ipaccingi mitu. Iyako engka paboto cedde cinampa mi mada namate, aja takkeda salamai pabotoe. Magai, laiwala memenni decenna, imonri mi ni ganrusu. Iya. Aja tasalah paham. Itu kuncinya itu. Iya, makitu. Pangka tu to iya le memenni okko lino makkeda de, wala memenni katu decenna. Okko pesso ri monri matu ni ganrusu. Iya, engka to tu tau paccingi memenni okko lino, iya matu okko esso ri monri, salama. Iya. Makitu, jaji aja takkeda magi, ero ustaz e nammadang maka sessa, itu menghapus dosa. Kemudian, kenrosi laleng kubur, onrong kaminang macipi, makanya nillaui Nabitta, apa yang dilakukan? Ada tiga itu. Yang pertama, perbanyak sedekah supaya kuburan itu luas. Yang kedua, baca Al-Quran, termasuk Suratul Mulk, itu perisai dari azab kubur. Makanya disebut surah Al-Munjiah. Kemudian yang ketiga, engka to tu sempajang sunnah, asenna sholat sunnah takwini sakratil maut. Wenni Jumani pigau. Iya ko puraki massempajang mangaribi, akkeddeki massempajang sunnah mangaribi ba'diyanya maghrib. Dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Izazul 15 kali. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Tellu gunana, ipasagenaiyangngi kuburu'na, ipaponcoki titian siratal mustaqim, dan dimudahkan ketika dia menghadapi sakarat. Itu namanya sholat sunnah takwini sakratil maut. Dan itu hadisnya hasan. Biasa mo tajama? Hah? De' manengka? Ciceng mi siminggu, iya mi ko wenni Juma. To purana massempajang mangaribi, sudah berdoa, maka de' ni massempajang sunat mangaribi. Sholat rawatibmo, tapi iniakangngi sekaligus takwini sakratil maut. Tapi panguppuna de' ni tolai. Izazul rakaat pertama 15 kali, rakaat kedua juga 15 kali. Itu di malam Jumat. Itu ipaponcoki siratal mustaqim. Tapi yakko meki lalo koro ipaponcoki, yakko ciaki lalo engka. Ciaki gallo koro. Makkedai Nabitta hadis, ada orang baru berjalan kepada mahsyar, nappai laigiri telokko mahsyar, engka memenni malaika'e jemput, de' dibawa lokko timbangan, dijemput khusus, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Niga suro? Puang Allah Ta'ala suro langsung. Jaji engka tu tau, Pak, nappai mallala lokko padang mahsyar, naijemput okko malaika. Ada. Niga iyaro? Tau massidekka. Naseng Nabitta, de' nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkai, de' to nissengngi makkeda niga sidekkai. Coba. Tullega kira-kira? Magampang mo. Carana podangngi. Laoki okko pondok pesantren, cawe ko pondokna gurutta Mangkoso macawe. Ada pondok di banyak pondok pesantren. Laoki okkoro makkutana ko pembinana. Engka ga tau pakkere okko, engka fakir miskin, engka anak yatim. Engka ga tau okko tomatoanna kasi de namampu passikolai anak, yako makkedai engka, tapodangngi gurunna, aja namupodangnga asenna. Aja to mupasiruntuka taunna, tapi aja to mupodangngi ero nanae makkeda iya bantu. Ndak usah lihat fotonya. Ndak usah tahu namanya, aja tasiruntu. Talengngi bantuan pembayaran sekolah sampai dia selesai. Idi bantui gangka selesai, tapi aja tite taunna. Aja to tissengngi asenna. Iyanaro riaseng tau massidekkae de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau issidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyako engka tau makkoro batena massidekka naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar, laijempuni okko malaeka'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iyami ko mappasipulung anak yatingngi pada cale'e, nappa naleng ampello, nappa nasoti, laiparessa mopa iya. Depa nalolos. Iya. Iya ko meloki lolos, iyaronna aja tissengngi makkeda niga tabantu, iyaro matu nanae ko selesaiwi, ko sikolae, takko berhasil, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantu. Itu amal rahasia. Fungsinna iya amalae. Narekko engka tau melakukan amalan seperti itu, makkoro batena makkamala, iyako engka lasanna, angka tangan dottoro. Makkeda iyatu lasamu dega pabburana, assempajang sunna di dua rakaat, okko sujud paccappurengnge tillau memenni. E Puang, engka passidekka upigau makkoe, degaga willau sangadinna barakka'mu Puang. Talengnga barakka'na passidekkakue, tapasauka pole ri lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya, jarang tau punna iyatu, Pak. Iya ko iyatu tappa nama 100, karena Allah 500 sai tallawa maneng. Marejji mopa. Iya ko meloki degaga lawai jalurna, itu tadi. Itu rahasia. Jadi engka, mesti engka amalatta makkoro, amal-amal rahasia. Orang tidak tahu. Ada amal rahasiana Nabitta, memberi makan kepada orang Yahudi yang buta di pinggir pasar. Jadi iyana ele Nabitta, loi pasae. Kadang beli roti, kadang beli makanan, nappa lao timpui engka Yahudi buta. Yahudi buta, tapi iya Yahudi ewe buta tommi de nakkita. Tapi iya kitimpui okko Nabitta, ina makatoe ga bicaranna. Tuli iya toro napau heboh, upasakko, aja lalo muaddepperi yasengnge Muhammad, tau patujana iyatu. Bahaya ladde, padahal iyaro timpuengngi Nabitta. Tuli iyamiro napau, aja lalo muaddepperi tu Muhammad, passehere iyatu, dega tau salama ko tu. Sibawa itu, nappani bawa paham makkalelle iyatu. Salah-salahnya itu, iya pidi makan aliran sesat iyatu, aja lalo muaddepperi. Iyaro Nabitta toli makkeda bammi, iye, napanre toni. Kadang dia mengunyah makanan sampai halus, baru nalengi onna tauwe natimpureng tomatoae. Tapi toli toro wasiatna setiap hari, aja lalo muaddepperi Muhammad, tau pajana iyatu. Tapi Nabi tidak pernah berubah, selalu memberi makan kepadanya. Nasaba naisseng kada tau buta, de to nissengngi makkeda iya Muhammad. Jadi napanre. Tapi mate Nabitta, sahabatnya menggantikan. Nappai sisa wettu anre los timpui, naisseng memeng iya tau butae makkeda tenniana iya tau timpuengnga sosso. Isseng, tappa nakkatenni limanna, nakkeda, "Niga iko?" Makkeda, "Magai?" Naseng, "De, tennia iya maderrie panreka, panreka makkokkoe." Naseng, "Tennia memeng. Apa iyaro tau panreko, mate." Mate. Tapi makkutana makkeda, "Ana uwa wissengngi makkeda tennia?" Naseng iyaro tuli timpuengnga makanja batena. Iyako natimpuka ko puamma pianreku nappa sinalengnga. Iyana iko namakke mamopa nakasi musoro. Depa wamma inakasi mualengnga tau matoa. De nanulle manre na makaddo. Kadang dilembutkan. Iya naseng iko nasitonra-tonra bawah batemu timpuki. Engka sibujujukan iyanaro nakaitanniana iye. Iyanaro ripodangi makkeda iyatu timpuengnga sosso Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ dia baru menangis. Kemudian dia bersyahadat. Iyanaro Nabitta niaseng rahmatan lil alamin. Inilah yang coba dipraktekkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika Paus Paulus datang di Jakarta, dia hanya mencium keningnya sebagai penghormatan, bukan sebagai penyamaan akidah. Karena Rasulullah itu rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin, apalagi rahmatan lil partai. Bukan ini. Iya, itu rahmatan lil alamin. Makanya siapapun, orang Yahudi pun dia suami. Tapi saya melihat status kemarin, engka bikin status, Imam Istiqlal sudah 100% masuk neraka. Itu ada yang begitu. Makkedaka, orang yang membuat status ini, tau dena maulu. Ada nissengi sejarahna Nabitta. Kemudian yang kedua, makkedaka, dikene tuo mopi dia tauwe wettunna engka Nabitta sibawa Nabitta. Wettunna natimpu Nabitta iya Yahudiewe, pasti makkeda to tamai ranaka Nabi Muhammad, mana kena timpu Yahudie. Gurutta hanya mencium keningnya, kemudian itu dianggap sesuatu yang salah. Itu tidak. Islam itu harus rahmatan lil alamin. Iya. Aja na pada-pada tabawa selleng semua, tapi akidah tetap tidak boleh goyah. Aja na berubah akidah. Apapun itu, jangan diperjualbelikan ini. Tapi untuk kemanusiaan tetap saling berbagi, silakan saling membantu, tapi akidah tidak boleh digadaikan. Itu kuncinya. Iya. Kemudian, upasengi ale malebbina Nabitta, siddi agaga ko meloki, siddi agaga ipigau, tellu barakka'na, aga salawat. Satu-satunya ibadah yang mendatangkan tiga berkah itu cuma salawat. Nomoro siddi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Akkaciceng, nawalai Puang Allah Ta'ala 10 pammase. Tapi makkedami tu ko haddese'e, Allah dan malaikat bersalawat kepada orang yang bersalawat. Bettuangenna, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko atanna, de nakkeda Allahumma salli, tapi nalengngi pammase. Jadi cicemmi massalawa, 10 pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Nasiddimi pammase pa genne ipake salama lino akhirat, apalagi 10. Yang kedua, malaikat juga bersalawat. Aga salawatna malaika'e? Tennia Allahumma salli, tapi aga? Salawa'na malaeka'e millauwi lao ri Puang Allah Ta'ala supaya kita diampuni dosa-dosata. Jadi, iyatu salawa'e mengandung istighfar. Tapi tennia istighfarta, istighfarna malaeka'e lokko idi. Ega talebbireng. Idi ga istighfar atau malaeka'e? Iyako idi, wedding mopa tappangala. Wedding mopa talleppo. Wedding mopa marejjing. Tapi iyako malaeka'e millau addampengengngi riolona Puang Allah Ta'ala, fastaghfarlah. Itu kunci. Makanya, iyatu salawa'e pammase, illau addampengeng. Kemudian yang ketiga, agapi barakka'na? Engka malaeka bawai lokko Nabitta, dikirim ke Rasulullah, dan Nabi menyimpan itu. Okkopi esso ri monri matu, nappa iyaro napake pangolo ko olona Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang, ummakku iye engkai salawa'na, maka dia berhak mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Iyanatu ampai tau massalawa'e tellu nalolongeng. Lolongengngi pammase, lolongengngi addampengeng pole ri malaeka'e permohonan ampun, yang ketiga dapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ko degaga sikkiri wedding tabaca lengnge, salawat bawang. Aja natapasiga pokokna iya maneng ro takanrusu. Nappani iyatu salawa'e, namo tabaca ka 50.000 de'to nabetti sarape. Iyako kalimat la ilaha illallah nalliweng, maderri nabettu te sarape. Maderri ka nanna-nanna salah. Iyako salawa namo tabaca matteru de nabetti sarape. Apalagi ko Asmaul Husna, Ya Latifu, Ya Jabbaru, Ya Qahhar, ibaca ka 71.000, maderri jangeng tauwe iyatu. Ko sala-salai, iyanatu namega pattareka degaga gurunna jangeng. Apa pada ko manre pabbura de napake resep dokter, namma bawammi. Makko matitu sikkiri'e, iyana degaga batasanna, bahaya totu, iyanatu namega tau jangeng. Makanya, iyako salawa namo tabaca siaga-aganna, degaga pengaruhna. Degaga pengaruhna, nasaba pede megai tabaca, pede megai pammase, pede megai dosa ilegga, pede itarongengngi syafaat. Jaji ini mani, tapegaini. Makkeda kega na salawa Ustaz kaminang makanja, nomoro siddi ko hadis Bukhari Muslim, salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inilah salawat yang paling sempurna kata Nabi. Bukhari Muslim itu. Salawat Jibril asenna, salawat Ibrahimiyah asenna. Iyami ko meloki malai simpel e, akkarabani Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko iya maponco e, Pak, akkarabani sallallahu ala Muhammad. Yasenni salawat Jibril. Apa de'pa najaji ale mallahirenna Nabitta disalawaki. Malaeka'emi massalawa. Iyanatu ampai bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau, bukan fi'il mudhari. Iyako fi'il mudhari, Allahumma shalli, jaji mani Nabitta, nappai isalawaki iyaro. Iyako sallallahu ala Muhammad, de'pa najaji tubuh kassara'na, nappai nur najaji, naisalawaki memang ko malaeka. Niaseng salawat Jibril. Iyatona tu nabaca Nabi Adam ri lalenna suruga. Wettunna melo gessai pangulutta Hawa. Maharnya adalah salawat 11 kali. Sallallahu ala Muhammad. Iya kongka hadere okkoe pembina pesantren, Atau orang yang membikin rumah, engka tau makkibua bola nacea jaji, engka makkibua masigi nacea jaji, makkibua pesantren, degaga tau mellau, de name jaji, suroi baca iya salawat akkasisebbu siesso siwenni. Akkasisebbu. Namo nabage, 200 ko subui, 200 ko loroi, 200 ko assarai, 200 ko mangaribi, 200 ko issai. Passaribu. Tapi khusus malam Jumat, aja tapisai. Assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, satu kali duduk, baca 1000, nappa ipake millau doang. Insya Allah. Ya ko mabbangung bolaki na terhambat tapake. Tapi aja tonro bawa bola de usahata. Masalah tu iya tu. Akibuat usaha. Ya. Pesantren juga begitu. Insya Allah. Itu Pondok Pesantren Lirboyo saya dapat informasi menggunakan salawat ini. Iya. Iya nengka gaga tana cia tarara bacangi, tapi wenni Jumapi dipake millau doang. Jadi wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamis, deni deto millau doang. Ibaca bang sisebbu. Wenni Jumapi nappa tu millau doang. Ipasipulungi gangka siminggu, nappa yonroi mangillau doang. Tapi 1000 setiap malam. Nengka gaga mebalu na cia laku, iyaro tapakeang. Janda cia tarala, iya toki pakeang. Itu gaga janda ko cia tarala. Itu gaga, Bu. Iya, iya. Taja kepakanjaki memang ni je, Bu. Iya tu ampai aja tajanda panappaki mabbello. Pamake ga tau wettunna engka lakkainna de najampangi alena, sisenna janda, puah, nappai liwa bellona. Pakeni skincare, pakeni aga. Janda mani, terlambat ko. Alabarenno, iga suroi. Iya, ibu-ibu, jaga baik-baik suamita. Ite cedde nami kasi aroani. Iya. Oh, iya, sipolo. Itu mana tu makkunrai monri katoni riaseng. Tajagai. Paeganna lakkai makko pendudukan laki-laki perempuan 1 banding 7. Bahkan ada mengatakan sudah lebih. Iya. Siddi aroane pitu makkunrai. Bayangkan digare. Nengka haddesa ubaca makkeda de nakama lino narekko de na 50 makkunrai siddi aroane. Itu perbandingan. Maga na kira-kira tantanganna aroanewe ko ciddi aroane na 50 makkunrai. Maga. Aja na to mabela mala dasar manu'e na bawang. Ko lima manu. Betul. Siddimi manu lai magani. Tajagaini lakkaitta. Tajagai. Aja lalo talampai. Patu biasa sandala mi ninno tauwe, ulaweng ninno tauwe, mako ka namo lakkai ninno to tau. Jagai make ke pangalakkai tu mako ka. Iya. Apalagi dekke tu anak dara aja mo tamaselang. Masiri mopa. Iya tu janda bahaya ladde. Apalagi itu tuli matito e goyang-goyang, oh, bahaya ladde. Apalagi ko tuli makkeda toni, "Aku pengen dimanja," dega. Mabo lakkaita, jagai lalo. Iya, makanya wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah. Selamat. Iya. Kalau pakaiannya selalu bagus, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, de noni pennewe, de nakiru banginna lakkainna, najaji wae pella. Pangka to tu makkunrai ketemunna, tuli makkuani lakkainna. De to pada pahang tuli monro mi ma SMS, ma WA, bettuanganna lo makkibua wae pella jilo ni lakkainna. Jaji engka mopi tuli caggillu-caggillu ngawe. Nangka baine makkoro appatola siseng. Iya. Maka iya, gesit di dapur, pokoknya denoni pennena, najaji wae pellana. Kemudian seksi di kasur. Iya, berpenampilan cukup seksi bersama suami. Itu yang menyenangkan. Apa itu oroanewe syahwat? Nakomi matanna. Iya makkunrai, yo kido cilinna. Makanya itu makkunrai na jago motae mabbote, namo de na magaretta laku to. Nah, iya miko makkunrai de macantik sabara ko. Nah, itu. Iya, makanya tapakanjaki bua, tajagai lalo lakkaitta. Maka rejjing tu, maka rejjing. Aroane makkokkoe. Iya, nasaba Nabitta nappaggurung mato. Katu carana Nabitta makkeda ko melo ijokka, sahabat ulama kita mata, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Ajjamaki, tabaui limanna, sapu-sapui paling-palinna, nappa talessa senyuman terindah. Nappa tapoda kada salamaki deng, utajengi tu rewe maga. Dena ka kita-kita, namo leppang ko warungnge sigeri de to najilo matanna. Tuli makanja pakkitanna magai, karena laki-laki itu merekam pandangan itu selama 48 jam. Itu bahayanya fitnah wanita. Itu makanya disuruh menjaga pandangan. Iya kongkai pole, jempui masija. Nappa tudappi, aja na mega pakkutana. Tudang, langsung tapodang, aga wakkibuarengngi sayang. Teh, kopi, atau air putih? Iya. Iya ko makkedai kopi, takkibuareng kopi, iya ko makkedai air putih, talena air putih. Pura iyaro, tabaui sara'na nappa tapodang, istirahat ki deng, wakkibuarengngi jolo makanan. Maga tenna-tenna. Makapoi ga makkunrai de pernah tu lalakki, gempole, mau nak tadang rumah gaji. Ah, kayak gitu. Ah, nengka baine na jauh-jauh wartawan. Pernah tu daten mau peddi ulu. Iyanatu magi na mega roane na labbirang yoko warkop e na yoko bolana. Apa yako ki warkop e tanai pasang apa, Pak? Yako bolana, kau pole. Ih. Ini kan penting. Makanya jadikan rumah itu adalah surga. Jadikan rumah adalah surga. Tuli manyameng yonroi. Yaitu Nabitta, yakongkai pole Khadijah, napaliu lakkainna ko poppanna, nappa nasapu-sapu ulunna, gangka matinro Nabitta biasa mengarro-ngarro, tapi cinampami. Tidur hanya 10 menit, 15 menit, kemudian Nabi bangun. Karena tidur di paha istri itu lebih berkualitas. Makkedai ahli psikologi e, 10 mo menne matinro ko poppanna bainemu, itu lebih bagus daripada tidur 2 jam di tempat tidur. Karena itu terapi leher. Makanya pattinjue, ko purai mattinju na istirahat, yalengngi es batu ko cakkonna. Iya tu panna makkunrai adalah kulit paling lembut. Ketika ketemu dengan batang otak, leher, itu langsung menterapi ke kepala. Sehingga itu cepat tenang. Makanya tapaliu okko poppatta lakkaitta supaya teddengngi stresna. Biasa mo, Bu? Biasa mo tapaliu lakkaitta ko poppatta? Oh, makkunru memang. Gaga rapa. Iya. Sibalikanna, yako makkunraie malasa-lasa, stres, apalagi kalau mau melahirkan, tappasanrei okko arota sebelah kiri. Itu menghilangkan rasa sakit sampai 40%. Itu disandarkan di dada. Iya. Makanya tajagai lakkaitta, tappalio ko poppatta. Apa bahaya tu, kakang matappalio ko panna. Jagai memang ni lakkaitta. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan dari semua, yako meloki rahmatan lil alamin, ciddi bawang, rahmatan lil alamin, manessa pamase nero, aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau, iya banna. Jadilah rahmat. Ko imangngi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana cerroko mapeddi buttuna tau. Katopi imam makono, auki musola, auki kuola, lago-lago ni kadi tenri-tenri konri makko de mopa namai. Iya. Engka ni anak-anak terri de mopa napaja. Iya. Masigi ri laleng engka tau maseka, de mopa monro lago, lago, lago. Aja rahmatan lil alamin, imangnge aja tasussai jamaata. Jangan terlalu lama dalam sholat. Jamaah aja to tasussai ku imang. Nappai tellu ayat nabaca toli moreni. Bettuanganna rokono. Iye. Aga si, Ustaz, aja musussai jamaah, maccarama ciapa aja, cakkaruddu rita demo pada mi pajai. Kepaccarama makkatoba jumali wa ettan. Tassitengnga jang, tassijang makkatoba, padahal khutbahnya Nabi itu cuma 7 menit, 8 menit. Iya. Lebih bagus panjang sholat daripada khutbah. Kemudian, agapi, bapak-bapak, aja tasussai baineta, isuro maccenna, isuro-suro, dene le dibalanca. Apa engka tu lasanna makkunrai, namo genna pakkamajana sikolana anakna, namo genna balancana, ko degaga di cash nakatenni, de natenna pappenedding. Makkoti, makko aga, Bu? Makko. Namo degaga nelli, yang penting engka di nakatenni, tenang atinna. Namo degaga nelli. Tapi namo cukup maneng kebutuhanna, na degaga di nakatenni, tette tuli masussa pappeneddinna. Magai? Karena hitungannya wanita itu jauh. Tu matanre, matanre bata-batai, manukai, manukai, manukai. Iyana tu namakai gaga-gaga nelli, melli penne ta 20 losi, tapi degaga napake. Okko maneng mi lamari taro, engka maneng asenna, ko memmanre penne plastik mi nanrei. Reppai penne plastik na natolai hadiah rinso. Itu mitau ladde ko de nagenna pennena tu. Malli cere, mappa cere kristal, mappammula madenni gangka marajae. Cere lala-lala e, engka maneng okko tilaleng, tapi cere sabo mi tu tuli napake. De napake iya tu koi lala lemari. Sabo i cerena lao pasae tempele, padahal engka lala lemari make gadi gai pake. Wajujunna makkoto, ega patokko lamarie. Botting sappisenna massaraga, botting bali bolana massaraga, botting siappisenna massaraga, botting siajjamanna massaraga, tacciceng maneng mi napake. Mitau ladde tu ko de daganna bajujunna. Nappa ni ko melo ka, metu lao bottingnge. Madosa tu, depa na jokka na madosa. Pakko me pake wajunna nasa makkeda matu te tu lia mana napake, padahal de nakkeda-keda tau ya, de na makkeda. Itu makko aja na tasakka na misseng. Apalagi majelis taklim, mapeddi ulu. Gaga ulang-ulang melo massuro majjai. Makana engka majelis taklim mapeddi ulu sappa pajjai, apa depa naleppa saro jaina yolo-yolo na kasi mejjai. Gaga. Deto gaga koe. Iya maneng naro peddi ulunna lakkai. Iya, iya nampa itu, Pak, nangka lakkai masija mau bang, bainena tu masalah. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya, ada yang bisa kita petik. Satu hal yang saya sampaikan, jangan pernah meninggalkan salawat. Sesibuk apapun, bersalawat kepada Nabi. Magai, satu kuncinya, iya ko tulle siruntu'e Nabitta, walau hanya sekali dalam mimpi, usahakan. Tapi caranya bagaimana? Makkeda to panrita pahakikie, ajjenne ko, ko melo ko matinro, ajjenne, niakan memang ti jenne, mujenne untuk siruntu Nabitta. Alai pakeammu makanja, aja na sembarang, jangan tidur dalam keadaan telanjang. Pakai pakaian yang bagus. Bagusnya sholat sunnah hajat dua rakaat. Ko pura iyaro kiringengngi Fatihah Nabitta, nappa tabbere sellengngi Nabitta. Tania salawat, bere sellengngi. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Ya salamu alaika ya khatamun nabi wal mursalin. Ucapkan salam. Kalau setelah itu minta dia, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam mimpi, ya Rasul." Minta Rasulullah, minta, minta. 40 malam saja kau minta, mungkin di yang pertama dia tidak datang. Yang kedua dia tidak datang, tapi kalau kau memanggilnya 40 kali, pasti dia akan datang kepadamu. Kenapa? Karena Rasulullah sangat cinta kepada umatnya. Makanya mungkin kita panggil sekali dia tidak datang. Tapi jangan menyerah. 40 malam berturut-turut minta dia datang. Dan kata Nabi, "Siapa yang pernah melihatku sekali dalam mimpi, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan dan kami takzimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, para asatiz dan asatizah, para tamu undangan, terkhusus kami muliakan dan kami takzimi Kakanda sahabat Ketua Tanfiziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, juga sekaligus Kabakesra kan, insyaallah. Terima kasih sudah bersilaturahmi pada siang hari ini. Yang kami muliakan dan kami takzimi, alena to malebbita, Bapak Kepala Desa, beserta seluruh pejabat desa yang sempat hadir, seluruh tamu undangan, terkhusus panitia masjid dan ibu-ibu majelis taklim, yang pasti 3 hari, 4 hari sebelum acara yang paling duluan sibuk adalah ibu-ibu. Dan semoga kerja kerasnya bersama dengan seluruh jajaran panitia diberikan hadiah keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiada lain kecuali kita mengharapkan juga syafaatnya Baginda Rasulullah. Mammagi-magi resota maneng napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tania to tu iyaro pantengnge, tania to makanan yang kita butuhkan, yang lebih pokok sebenarnya adalah berkah dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sitongenna iya wettu tinro, dua tu tau marejjingi caramai, tau Cakkaruddu na tau Maliwaseng. Dan pas-pas saat ini orang ngantuk dengan orang lapar. Makanya, saya sebenarnya tadi takutnya tidak dapat. Jadi, saya kaget tadi, mudah-mudahan bisa dapat, karena saya masih dari Jambi. Langsung singgah di sini, mudah-mudahan. Ibu-ibu bisa ke sini, Bu. Bisa ke sebelah sini, Bu. Sini. Sebelah sini, bisa. Iya, yang sebelah kiri. Iya. Sebentar, Pak. Iya, ibu-ibu bisa. Saya pakai bahasa Bugis ya. Nappa ka tamonna ipoda memeng nakkeda bicara Ogi ki Ustaz. Alhamdulillah. Jadi sitongenna iya ko to mabbicara sejarah, de'gaga tau maladde laiyala sennuangeng mappammulai ampena asenna kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan engka tau pura telitiwi makkeda siaga eganna aseng Muhammad okki lalenna lino, itu sampai dia bisa menemukan nama Muhammad itu sampai 6 juta orang. Asenna Nabitta ro Muhammad, yang tau menggunakan kalimat kata Muhammad okko asenna ada 6 juta orang. Onro ladde'na naporio rennu tauwe Nabitta. Eganna tau pake asenna. Yang kedua, eganna mopa mimpi jaji sebelum Nabitta dilahirkan sampai sekarang, naiyaro tau-tau heba'e sitongenna, degaga tau iperingati kelahiranna kalau orang sudah meninggal. Yang lain itu yang diperingati amateangenna manenni. Gus Dur diperingati haulnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Kiai Haji As'ad, semua ulama, Soeharto diperingati haulnya, itu kematian. Tapi Nabitta tidak pernah diperingati kematiannya. Justru yang diperingati itu kelahirannya. Nah, iya ko to mabbicara kelahiran dan peringatan kelahiran, dua mi tau okko lino iperingati kelahiran. Nomoro siddi Nabi Isa, Natal. Nomoro dua Nabi Muhammad dengan Maulid. Apa pura napasipulu tau panritae sininna tau linoe, yasengnge berpengaruh, makanja, macca, makurang atassalanna, napasipulungngi 25 nabi dan rasul, engka lima nabi dan rasul yang memiliki sedikit kekurangan dan maega decenna. Iyanaro masuk ulul azmi, iyanatu Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, dengan Nabi Muhammad. Tapi iya limae tauwe laipasipulungngi, Nabi Musa tongengngi mega kanja'na, tapi engka to kesalahanna. Nabi Nuh makkoto. Laisappani pede makurangnge kesalahanna, tapi kebaikannya banyak dan umurnya pendek. Ternyata dua-dua orang, Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Iyanaro ampai iyana duae tauwe iperingati ajajiangenna. Kelahirannya diperingati. Kemudian, untuk Nabi Isa, de memettopa namate. Jadi masalah ya. Iya Nabitta ka laba memettoni. Tapi iya Nabi Isa ka de pernah mate. Nasaba diangkat ke langit. Makanya memang kalau tidak diperingati kematiannya kan tidak masalah. Nasaba dia belum wafat. Karena dia di langit kedua. Paonronna tu Nabi Isa okki langit kedua. Langit pertama Nabi Adam. Langit kedua Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Melo siumuru, apa iya tu Yahya anakna Nabi Zakaria. Na iya piarai Maryam, indona Nabi Isa, Nabi Zakaria. Apa anak darai Maryam niala. Okko Nabi Zakaria, apa tau dega anakna, tau manang. Cuma barakka'na Maryam dan barakka'na mihrab e, okki lalenna onronna Maryam massempajang Nabi Zakaria nillau doang, yalengngi anak okko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda ko Korangnge, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangngi tettong massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Millauwi anak, langsung najawab Puang Allah Ta'ala, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya, musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Jadi langsung ijanci. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, "Iyako meloko itarima doammu, onrommu massempajang pattette'i okko bolae, aja nakalette-lette, pura siokki yolona lamarie, lo siokko banrena gulukase, lo siokko saddena sapribena, lo si, oh, maccenne." Akkibua konro khusus supaya magampang itarima doangnge. Iyana riaseng mihrab. Itu diajarkan. Kemudian, iyana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iperingati dua istilah. Engka makkeda maulid, engka to makkeda maulud. Iyako makkedai peringatan maulid, berarti peringatan wettu ajajiangeng. Iyanaro hari Senin 12 Rabiul Awal. Iyako makkedai maulid, iyako makkedai maulud, berarti taunna, orangnya yang dihadirkan. Jadi, ciddi mabbicara wettu, ciddi mabbicara tau. Iyako wettu jaji makkedai peringatan maulid. Iyako taunna makkedai maulud. Makanya Ogie detu nengka nakkeda mammauli, makkedami mammaulu. Nasaba nabitta naperingati, tennia wettunna. Jadi, tapi engka toppa salai maulid itu. Engka makkeda bid'ah. Iyako engka makkeda maulid itu bid'ah, keliru. Karena maulid itu takdir, tennia bid'ah. Anu napattentu Puang Allah Ta'ala nabitta jaji hari Senin, 12 Rabiul Awal. Itu takdir. Cuma kalau diperingati, nanti hukumnya bisa berubah. Weddingngi mancaji hukum. Pada sitongenna pisoe, dega hukumna. Tapi iyako ipake maggere saping karoba, sunnai. Tapi iyako ipake mancangi minnaui lokana tauwe, harami. Namo kacae makkoto, gelas juga begitu. Iyako ipake minum air zamzam sunnah, tapi iyako ipake minum minuman alkohol, maka dia haram. Jadi fungsinna mi. Maulid, iyako ipakkeguna aga ipigau, massidekka, mangkalinga baca Korang, mangaji ronna, mangkalinga ceramah, silaturahmi, kemudian makan-makan, semua sunnah. Jadi makanya peringatan maulidnya itu sunnah perbuatan di dalamnya. Iye. Tapi iyako mallagai tello tauwe, iyana riaseng mammaulu-maulu. Tau matoa mallagai tello. Tapi macca panitiae napabbiringi bura'ne monri. Supaya tidak diperebutkan. Iya, kuncinya kan di situ. Jadi makanya mudah-mudahan ini acara maulid, engka dua tellu matu paddisseng wedding talolongeng berkaitan dengan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu yala boko temmawari. Iyatu embere agae ko mai cappu mo siesso. Tapi yang harus kita ambil adalah ilmunya. Barakka'na. Pekko carana lolongengngi asalamakeng lino ahera. Iyako meloki salama, ka yasengnge je tau salama, tau tama suruga to. Jadi, iyako meloki salama, dua kuncinya. Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Iyami kuncinna dua. Iyako pammase, jalurna Puang Allah Ta'ala. Iyako syafaat, tabbage. Engka syafaatna korangnge, engka syafaatna ulamae, engka syafaatna nabitta, tabbagi dua to syafaatna nabitta. Engka syafaat khusus, engka to syafaat umum. Iyako syafaat khusus, de natama naraka niyewai. Ijempu tama suruga, ipaleppang minung okko Talaga Kausar. Itu syafaat khusus. Iyako syafaat umum, okkopi naraka, nappa Nabitta mallau lisu tama malai, napatamai suruga. Makanya orang yang pertama membuka pintu surga adalah Rasulullah. Tapi yang menutup terakhir juga beliau. Biasaki runtu pengurusu travel haji. Ko laoi umrah tauwe. Alena decco yoloi engka ko bandarae, alena decco paccappurengngi menre. Makko lebba tu Nabitta. Naurusu maneng jolo, menre manengpi, tama manengpi suruga umma'na nappa Nabitta. Tapi Nabi bolak-balik, caranya mengurusi umatnya bukan hanya di dunia sampai di akhirat. Iya, syafaatna tu Nabitta, okko tau madosa, tania tau makanja e bawang. Jaji namo orang yang berdosa itu juga diberi syafaat. Iya. Pa okkoni naraka nappa yala. Engka tau de nantama naraka niyewai, syafaat khusus asenna iyatu. Iyako syafaat Al-Quran, sepakat ulama memang membentengi. Iyatu lainna korangnge tu. Iyako korangnge de metto napatamai te ko ri laleng. Nabendungi. Makanya namokko kibburu'e, iyako meki salama, tapalai Quran Suratul Mulk, Tabaraka. De nicalla taiya tu ko napala'mu iya tu surah itu. Nasaba makkeda Nabitta surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jaji engka dua surah, aja tasalai mani tabaca, istilahnya ko weddingngi tarutingkan setiap malam, dua surah. Yang pertama Suratul Mulk, yang kedua surah Toha. Iyako Suratul Mulk itu sebenarnya untuk perisai dari azab kubur. Iyako surah Toha supaya jasadnya orang itu bisa dijaga. Iya. Iyako makkeda to panritae, orang yang membaca surah Toha sebelum masuk subuh, ko macawe tama subuh nabaca Toha, itu tidak akan hancur jasadnya ketika dia wafat. Tu barakka'na. Jadi, dua surah itu. Iyami ko pappasempo dalle, pattola bala, Iza waqa'atil waqi'ah dengan surah Yasin. Iyami ko de namettenna keluargata, surah Ar-Rahman. Katoto lima pangewa sibala kainna jaji mati anakna. Biasanya begitu. Esso-esso mappangewang tapi jaji nati anakna. Makanya surah Ar-Rahman diberikan ketenangan. Makkeda malampe ladde, Ustaz, diulle baca maneng itu. Ada doa. Nabi mengatakan, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke dalam kalbunya. Itu hadis Nabi. Jaji engka paddoangeng tu ibaca akka tellu atau akka pitu, nawerrungengngi hawa Puang Allah Ta'ala pole ko suruga, tamo ko atinna tau mabbacaero. Sehingga namo pekko sumpa'na pappeneddinna tauwe, tette toli tenang karena ada hawa surga di dalam dirinya. Itu hadis Nabi. Doanya pendek. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Itu syahadat pammulangnya sana. Tapala'mu iyaro to? Hah? Tapala'mu, Bu? Alhamdulillah. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Iya makanja ko to pura massempajang parellu, ibacai akka tellu atau akka pitu. Iya ko de tulle pattungkeki sempajang parellue, iya nabawa ko puraki massempajang mangaribi, sibawa puraki massempajang subuh. Apa iya ko mangaribi tu najami gangka subuh, iya ko subuh najami gangka mangaribi. Jadi, sitare iyatu dua wattu. Jadi, idi mani bawang. Tausahakangngi okkoro tabaca. Engka to tau panrita massurongengngi, makanja ibaca ko to melo matinro. Tapi kega wettu makanja ladde, iya ko masussai pappenedding, ibacani iya. Jadi, itu doa yang sederhana, tapi sangat besar manfaatnya. Luar biasa manfaatnya itu. Usahakangngi, ko weddingngi diamalkan. Anak-anak kita juga bisa mengamalkan itu. Makkedani tu te syahadat pammulang. Ko makkeda syahadat pammulang berarti syahadatnya ruh. Itu raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Saya pernah dapat satu kitab yang doanya beda, tapi hampir sama. Engka tambahanna, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Ada tambahan. Jadi menggunakan kalimat wattiba, sama itu doa, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Saya pernah dapat di satu kitab doanya beda. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua. Ya muqallibal qulub dan ya musabbital qulubi wal absar. Ketika saya tanyakan ke salah satu mursyid tarekat, ternyata ya musabbital qulubi wal absar itu untuk mata batin. Jadi iya kanja'na, tapi iyaro dua tapake. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Kemudian tulangi, ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Jadi itu ada dua. Jadi, yako meloki pakanjaki mata batin bisa diberikan kemudahan, imma ia memudah memahami, itu dipakai. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi, itu ada dua itu. Dipakai dua, ya aja nasibin. Biasa kan ya muqallibal qulub. Itu kan Allah yang memegang hati. Iyanatu ampai de nawedding to sombong, Pak. Namoto massempajang de to nawedding to sombong. Magalaki lao mabbere jama aja to sombong. Mapalaki Korang, jangan sombong. Jagoki maccarama, jagoki aga, jangan sombong. Kenapa? Karena tidak mungkin kalau bukan Allah. Tabayangkan, masaki massempajang ko de nalengi teppe Puang Allah Ta'ala. Naniga makkatenni teppe'e Puang Allah Ta'ala? Iya ko naleggai teppe'e Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin massempajang. Tidak mungkin. Iya ridi megai gagatta, megai waramparatta, aja takkeda sogi memang, tidak. Tidak mungkin sogiki ko dega jama-jamatta. Dan iyaro jama-jamatta pole kenri, dena mungkin pole ku idi, apa tennia di pabarre idi. Dari mana uang? Allah yang mengarahkan orang belanja ke kita sehingga kita bisa mendapatkan rezeki. Magi na mega engka hakna tau ku idi. Nasaba memang bukan kita. Eganna mo pabbalu, ko pabbalu bahan bangunan, eganna mo pabbalu bessi, eganna mo pabbalu semmeng. Magi na ku idi tau elo melli. Karena Allah yang mengarahkan rezeki ke situ. Namo maga rajanna tokota, ko de naitai tau, de nalo te mabbalanca, karena rezekinya tidak diarahkan ke situ. Jadi niga marahkan iyaro. Pejabat juga demikian, jabatan yang diberikan, eganna mo tau macca, tapi kenapa Allah takdirkan ke kita? Itu karena memang diberi amanah. Semua. Jadi, de nawedding sombong tauwe. Aja takkeda macca memang amaga, tidak. Sekali saja dicabut, selesai. Ini itu kuncinya. Makanya syukuri setiap pemberian Allah. Makanya kami itu tu paddoanna Nabitta. Ya Rabb, panggil umatku menghadap dalam keadaan bergembira, dalam keadaan senang. Tapi kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Ollirengnga ri wettu manyamenna dan dalam keadaan senang, panggil dia. Tapi iya ko de nalo, olli masussai. Coba, olli manyamengngi, ko de nalo, olli masussai. Iyanatu ampai ko napojiki lakkaitta, aja tasakka kedo. Ko makanjai keluargae, aja to kedo sala. Padua tu jama-jama makkeda sakka kedo siba kedo sala siba sala kedo. Iya. De napada tu. Jadi aja tasala kedo, aja to takedo sala. Yasengnge sala kedo tuli maccukke, magala makkeppi, magala maccet, itu yaseng sala kedo. Iya ko kedo sala, iya se'na na iyaro. Iya, jadi sisala tu. Itu bicara ogi, pada mui ko makkeda mangoa sibawa macecceng, sisala. Iya ko mangoa, iyanatu magala macecceng, iyanatu lolo taccedde, pala'na lette taccedde, nangakki gaganna te taccedde, makkotu, iyatu yaseng macecceng. Tapi iya ko langsung nangaui gaganna te, iyatu yaseng mangoa. Iya. Maperri sibawa kasiasi de to tu napada. Iya ko makkedai tau maperri, berarti iyatu tauwe mega gaganna, pappeneddinna mi macipi. Iya ko makkedai kasiasi, de memeng to gaga. Nah. Jadi yang kada, makanya surat keterangan kurang mampu sebenarnya itu diberikan kepada tau, tania tau perri, tau kasiasi. Apa yasengnge tau perri, engka motoro'na meloi mangoto, tau perri iyatu. Iyanatu maderri mabbulawa lo tarima BLT. Iya maneng natu makkibua surat keterangan kurang mampu peddiri ulunna Pak Desa siba Pak Camat. Iya ko millau dongi melo sogi, sisenna pendataan mangakui tau miskin. Malasa ulu memang malaika tataro. Iya kan? De name cappu iya tu, apa tau perri iya tu ja cappu. Sebab de metona bahkan maderri engka tau makanjai bolana, na bolana ero tau kasiasi, tapi toli macipi pappeneddinna nasedding. Tau perri asenna iya. De to naperlu bantu tau make tu, Pak. Apa pappeneddinna ni memi suro millau doang itu. Iya. Iya ko tau kasiasi melo memettui manre na degaga. Biasa to make tu de memang illau matana. Iya. Makanya penting juga memang ini sampaikan. Itu waramparatta engka hakna tau. Aja na ini mana manre. Sekkae baru ini yang sangat dikenal dengan zakatnya luar biasa. Itu Pak Bupati termasuk orang yang sukses mengelola itu dengan Baznas, luar biasa. Makanya mabela to tu abala, iyana sekka makanja, passidakka makanja, mabela bala. Iya. Iyana makanja mo iya tu. Kan makkoiro. Api, de nakkanre apie ko makanja i sekkae, na iya tu apie roppomi natunu, na iya ko mapaccingi, de nanre. Kan makkiro, wasa makkeda passui sekkana na mapaccing, berarti leggai, demi nakkeda te, leggai roppona waramparammu na mapaccing. Makanya tu sekkae carepa, iya pi leggai mapaccing, de name nanre api, Pak. Iya mi ko megai roppona tu nanre api. Iya, jadi no paccing mo waramparang salama. Itu bakkuncina. Ita igare Nabi Ibrahim ni. Iya pi palennakan anre ko bainena, de nanre anre ko dega tau kasiasi nasibawa. Nasuroi jolo iyaro tau kasiasi manre, manre pi nappa manre to alena. Iyanatu ampai disebut Khalilullah, nasaba tau liwa bessana. De nanre gaga ko de na berengi jolo, nasidekka, nasidekka. Apa yang terjadi? Laiyappengi tamo ko apie, 40 essona, 40 wenninna de nanre api. Na iya tu api sipa'nami mattunu. Iya ko de gaga iyaro weddingnge natunu, na de nanre. Namolle te api ko coppo bolata de to nakkanre ko de metto garoppo. Tapi namo tauwe mi mattunu ko engka roppo lari to lokko tu. Iya makkiro. Itu kuncinya. Makanya di situlah pentingnya zakat dan sedekah. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," iyatu passidekkae natola abalae. Iya, natola. De nakkeda Nabitta napateddeng, makkedani natola. Iya. Iyako menghapus bala, berarti teddeng. Iyako manola, napalessemi. Nah, iyanatu ampai biasa engka tau katulu-tulu nakenna musibah. Sebenarnya itu sudah ditakdirkan memang. Cuma engka mi agaga napigau sehingga Allah sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dia rasakan tapi tidak merusak. Iya makkiro, iya pakanjaki massidekkata, aja tamasekke. Pa iya ko mabessaki tu, wekka waramparang. Makko ti tasappani gare ko, okko baru tau sekke, engka ga madeceng. De tu gaga. Nappani tu tau sekke, de ga tau poji, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Iya nengka tau masekke, namo tau sekke cecca toi, nasa sekke patian pada liwa pialena. Iya. Jadi, iya ko mabessai tauwe, Pak, de gaga, iyanatu ampai namo kongka tau engka jana 10 taung mancaji paremang, siminggu mi mabbage-bage, tappa iyangga tau kanja. Makitu, iyatu ampai mega caleg de na terpilih. Apa 5 taung itu lima bantu, sisenna engka terakhir langsung tu lima bantu, lima ngesso, langsung napilih nasaba makko memettoi. Engka donna Nabitta, dan inilah yang dipakai sebenarnya. Engka donna Nabitta. Aga paddoangenna Nabitta? Eh, Puang. Eh, Puang, talengngi kesempatan millau doang tau pattarimai passidekka. Jaji tennia tau massidekkai isuro millau doang, tau mattarimae mi passidekka. Magai? Mitaui Nabitta narekko riya'i tau massidekka. Nassabari de' nitarima doanna. Sehingga nabale'i tau mattarimae Puang millau doang. Nasaba de'gaga tau mattarima passidekka riya, de'gaga. Satu. Yang kedua, nabale'si Nabitta, "E Puang, talettui pahala, ke, alengngi appalang tau engkae pariorannui ummakku. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku." Jadi, yakko engka tau massidekka riya, namillau doang tau mattarimae, na de' nitarima doanna. Nasaba mungkin ada dosanya banyak yang menghijab doanya. Tapi tette iyatu tau massidekka lolongeng appalang. Appalang aga nalolongeng? Tania appalang passidekka. Pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Nasaba de'gaga tau yaleng passidekka de' namario. Paling digare lipa tau tania micawa-cawa. Itu. Iyanatu ampai okko agamae dilarang bersedekah yang diikuti kata-kata yang tidak baik. Aja takkada engka muale, pandai ji kala mumillau, itu tidak boleh. Karena menyakiti perasaan. Jaji namo de'gaga appalanna passidekkata, misalna massidekkaki, de'ga appalanna pole okkoro, karena riya, tidak ada pahala. Tapi marioi tau talengnge passidekka, lolongengngi appalang, taniami appalang passidekka, appalang menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah, mengcover semua kebaikan umat. Epe makkeda ko tamaki neraka, macilaka tongeng. Apalagi panitia maulid, ko tama neraka, macilaka. Iya. Apalagi kan Nabitta, nah yang dibutuhkan kan dua. Syafaat mina pammase, pammasena Puang Allah Ta'ala, jalurna ero, rahmat Allah. Iyanatu ampai ibadae tabbagi dua maneng. Engka wajib, engka sunnah. Sholat fardu, ada sholat sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat sunnah. Haji wajib, ada umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Magai, tabbagi dua. Iyaro wajib lari lokki pammasena. Iyaro sunnah lari lokki syafaat. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi otoritas syafaat nabittami, nasaba alenami yaleng otoritas ibadah sunnah. Yalengnge ka degaga. Iya nakkedana parenta Puang Allah Ta'ala, de nakkeda parentana Nabi Musa, iya de, memang perintah Allah. Langsung turun. Hanya Musa yang menjalankan. Tapi iya ko Nabitta tidak, engka dillau, alengnga kuasana Nabi Daud, alengnga kuasana Nabi Adam, alengnga kuasana Nabi Musa, nillau maneng, alengnga keutamaan yang dimiliki oleh Nabi Syam'un, nillau maneng iyaro. Iyanatu ampai di megala na ibadata. Engka di puasana Nabi Daud, puasa, mappuasa sesuai baja buka, mappuasa sibajanna buka sibajanna. Kemudian engka to puasana Nabi Adam, shaum min ayyamil bid, puasa putih senna, tellungesso lalenna siuleng. Puasana Nabi Adam iyatu, wettuna iya deppa pole suruga nateppa ko lino, mabolong maneng alelena nataro dosa. Mappuasa tellungesso. Hari pertama sepertiga badannya putih. Hari kedua, 2/3 badannya putih. Hari ketiga puasa, seluruh badannya jadi putih. Makanya disebut puasa putih. Makkeda Nabitta, "We, makanja, nasaba nalegga dosa. Aletti ummakku." Iyanatu nakkeda Nabitta, "Nigi-nigi mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, 13, 14, 15 ompona ulengnge, maka padako mappuasa siuleng bujur." Iyatona tu nala te puasa awet muda. Iya nengka tau melo malolo pulana, suroi mappuasa iyaro. Tapi idi tomatoa aja na, matoa pulana ki matu. Itu salah satu. Yang kedua juga kalau mau awet muda, appuasangngi esso jajiangetta. Pada Nabitta nappuasa hari Senin. Nabitta ka mappuasa Sining, apa Sining najaji. Iya ko idi ko esso Araba tajaji, appuasa Arabani. Iya ko Kamisi tajaji, appuasa Kamisiki. Tetapi tetap puasa Senin. Sebab iyaro hari Senin hari kelahiran Nabi. Iko yang puasangi kita puasa hari kelahiran Nabi, itu sunnah selamanya. Tapi tacciori Nabitta mappuasangi esso jajiangeng supaya de nakennaki lasa. Makkeda gurutta Kiai Hamid Pasuruan, almarhum almaghfurlah, nigi-nigi mappuasangi esso jajiangenna, de nakennai lasa makaleleang. Termasuk asam urat, kolesterol, insya Allah. Iya. Bahkan ada mengatakan tidak kena penyakit kanker itu. Kita sappani esso aga tajaji. Makanya Nabitta katellu itu malasa dalam seumur hidupnya. Dikenal itu hanya tiga kali sakit. Makanya sunnah itu sebenarnya kan, makanya itu ulama hadis tabbagi dua. Makkeda iyaro Pak Nabitta itanai, magi tappuasa Sining? Makkeda Nabitta nasaba esso Sining mujaji. Apa kene Salasa najaji Nabitta mappuasa Salasa. Kene Araba najaji mappuasa Arabai, cuma kebetulan mi Sining najaji, jadi dia puasa Senin. Makanya esso aga idi tajaji. Iya ko esso Araba, appuasa Arabaki. Iya ko Sattui, appuasa Sattuki. Jadi, iacciori Nabitta mappuasa, mappuasangi esso ajajiangetta, supaya de nakennaki lasa makaleleang. Iya. Tapi tetap puasa Senin, makkeda magi nengka. Itu puasa sunnah kelahiran Nabi. Nah, jadi satu hadis, dua amalan. Itu kuncinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, de nagaga tau pada batena makkareso melo passalamaki. Nakenro-kenroi onrong wedding tassala umma'na, okkiro monro sappa lala supaya weddingngi salama. Kega wettu sakaratul maut. De gaga tau mate, melo mate, de namasessa sakarat. Apa de gaga tau, ko tau mo, tette narasakan yasengnge sakarat. Makkedai Nabitta, "E Puang, untuk sininna peddina sakarat e, ale manengnga, ajaga tataroangengngi ummakku. Taro nia rasai." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya Muhammad. Tapi khusus untuk umatmu itu menjadi rahmat. Upancaji pallegga dosa ri sesena. Iya. Makanya iya ko engka imang ipamada tellungngesso aja mota makkeda imacilaka, ipaccingi mitu. Iya ko engka paboto cedde cinampa mi mada namate aja takkeda salamai pabotoe. Mage, laiwala memenni decenna, imonri mi niganrusu. Iya, aja tasalah paham. Itu kuncinya itu. Iya, makitu. Pangka tu to iya le memenni okko lino makkeda de, wala memenni. Katu decenna. Okko pesuri monri matu niganrusu. Iya, engka to tu tau paccingi memenni okko lino, iya matu okko suri monri, salama. Iya. Makitu, jaji aja takkeda magi, je rustase namadang maka sessa, itu menghapus dosa. Kemudian, kenrosi laleng kubur, onrong kaminang macipi, makanya nillaui Nabitta, apa yang dilakukan? Ada tiga itu. Yang pertama, perbanyak sedekah supaya kuburan itu luas. Yang kedua, baca Al-Quran, termasuk Suratul Mulk, itu perisai dari azab kubur. Makanya disebut surah Al-Munjiah. Kemudian yang ketiga, engka to tu sempajang sunnah, asenna sholat sunnah takwini sakratil maut. Wenni Jumani pigau. Iya ko puraki massempajang mangaribi, Akkeddeki massempajang sunna mangaribi ba'diyahnya maghrib. Dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Izazul 15 kali. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Tellu gunana, ipasagenaiyangngi kiburu'na, ipaponcoki titian siratal mustaqim, dan dimudahkan ketika dia menghadapi sakarat. Itu namanya sholat sunnah tahwini sakratil maut. Dan itu hadisnya hasan. Biasa mo tajama? Hah? De benengka? Ciceng mi siminggu, iya mi ko wenni Juma. To purana massempajang mangaribi, sudah berdoa, maka deni massempajang sunat mangaribi. Sholat rawatib mo, tapi iniakangngi sekaligus tahwini sakratil maut. Tapi panguppuna deni tolai. Izazul rakaat pertama 15 kali, rakaat kedua juga 15 kali. Itu di malam Jumat. Itu ipaponcoki siratal mustaqim. Tapi yakko meki lalo koro ipaponcoki, yakko ciaki lalo engka. Ciaki gallo koro. Makkedai Nabitta hadis, ada orang baru berjalan ke padang mahsyar, nappai laigiri telokko mahsyar, engka memenni malaika'e jemput, de dibawa lokko timbangan, dijemput khusus, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Niga suro? Puang Allah Ta'ala suro langsung. Jaji engka tu tau, Pak, nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika. Ada. Niga iyaro? Tau massidekka. Naseng Nabitta, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Coba. Tullega kira-kira? Magampang mo. Carana podangi. Laoki okko pondok pesantren, cawe ko pondok na gurutta Mangkoso macawe. Ada pondok de banyak pondok pesantren. Laoki okkoro makkutana ko pembinana. Engkaga tau pakkere okko, engka fakir miskin, engka anak yatim. Engkaga tau okko tomatoanna kasi de namampu passikolai anak, yakko makkedai engka, tapodangngi gurunna, aja namupodangnga asenna. Aja to mupasiruntuka taunna, tapi aja to mupodangngi ero nanae makkeda iya bantu. Ndak usah lihat fotonya. Ndak usah tahu namanya, aja tasiruntu. Talengngi bantuan pembayaran sekolah sampai dia selesai. Idi bantui gangka selesai, tapi aja tite taunna. Aja to tissengngi asenna. Iyana riaseng tau massidekkae de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyako engka tau makkoro batena massidekka naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar, laijempu'ni okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iyami ko mappasipulung anak yatingngi pada cale'e, nappa naleng ampello, nappa nasoti, laiparessa mopa iya. Depa nalolos. Iya. Iya ko meloki lolos, iyaronna aja tissengngi makkeda niga tabantu, iyaro matu nanae ko salasaiwi, ko sikolae, takko berhasil, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantu. Itu amal rahasia. Fungsinna iya amalae, narekko engka tau melakukan amalan seperti itu, makkoro batena makkamala, iya ko engka lasanna, angka tangan dottoro, makkeda iya tu lasamu dega pabburana, assempajang sunna di dua rakaat, okko sujud paccappurengnge tillau memeng. Eh Puang, Engka passidekka upigau makkoe, degaga willau sangadinna barakka'mu, Puang. Talengnga barakka'na passidekkakue, tapasauka pole ri lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya, jarang tau punna iyatu, Pak. Iya ko iyatu tappa nama 100, karena Allah 500 sai tallawa maneng. Marejji mopa. Iya ko meloki degaga lawai jalurna, itu tadi. Itu rahasia. Jadi engka, mesti engka amalatta makkoro, amal-amal rahasia. Orang tidak tahu. Aga amal rahasiana Nabitta? Memberi makan kepada orang Yahudi yang buta di pinggir pasar. Jadi iyana ele Nabitta, loi pasae. Kadang beli roti, kadang beli makanan, nappa lao timpui engka Yahudi buta. Yahudi buta, tapi iya Yahudi ewe buta tommi de nakkita. Tapi iya ku itimpu yokko Nabitta, ina makatoe ga bicaranna. Tuli iya toro napau heboh, upasakko, aja lalo muaddepperi yasengnge Muhammad, tau patujana iyatu. Bahaya ladde, padahal iyaro timpuengngi Nabitta. Tuli iyamiro napau, aja lalo muaddepperi tu Muhammad, passehere iyatu, dega tau salama ko tu. Sibawa itu, nappani bawa paham makkalelle iyatu. Salah-salah iyatu, iyatu idi makkeda aliran sesat iyatu, aja lalo muaddepperi. Iyaro Nabitta toli makkeda bammi, iye, napanre toni. Kadang dia mengunyah makanan sampai halus, baru nalengi onna tauwe natimpureng tomatoae. Tapi toli iyatoro wasiatna setiap hari, aja lalo muaddepperi Muhammad, tau pajana iyatu. Tapi Nabi tidak pernah berubah, selalu memberi makan kepadanya. Nasaba naisseng kada tau buta, de to nissengngi makkeda iya Muhammad. Jadi de napanre. Tapi mate Nabitta, sahabatnya menggantikan. Nappai sisa wettu anre los timpui, naisseng memeng iya tau butae makkeda tanniana iya tau timpuengnga sosso. Naisseng, tappa nakkatenni limanna, nakkeda, "Niga iko?" Makkeda, "Magai?" Naseng, "De, tannia iya maderri panreka, panreka makkokkoe." Naseng, "Tannia memeng. Apa iyaro tau panreko, mate." Mate. Tapi makkutani makkeda, "Ana uwa wissengngi makkeda tennia?" Naseng iyaro tuli timpuengnga makanja batena. Iyako natimpuka ko puamma pianreku nappa sinalengnga. Iyana iko namakke mamopa nakasi musoro. Depa wamma ina kasi mualengnga tau matoa. De nanulle manre na makaddo. Kadang dilembutkan. Iye naseng iko nasitonra-tonra bawah batemu timpuki. Engka simujujukan iyanaro nakai tanniana iye. Iyanaro ripodangi makkeda iyatu timpuengnga sosso Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ dia baru menangis. Kemudian dia bersyahadat. Iyanaro Nabitta niaseng rahmatan lil alamin. Inilah yang coba dipraktekkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika Paus Paulus datang di Jakarta, dia hanya mencium keningnya sebagai penghormatan, bukan sebagai penyamaan akidah. Karena Rasulullah itu rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin, apalagi rahmatan lil partai. Bukan ini. Iya, itu rahmatan lil alamin. Makanya siapapun, orang Yahudi pun dia suami. Tapi saya melihat status kemarin, engka bikin status. Imam Istiqlal sudah 100% masuk neraka. Itu ada yang begitu. Makkedaka orang yang membuat status ini, tau dena mau ada nissengi sejarahna Nabitta. Kemudian yang kedua, makkedaka dikene tuo mopi dia tauwe wettunna engka Nabitta sibawa Nabitta. Wettunna natimpu Nabitta iya Yahudiewe, pasti makkeda to tamai ranaka Nabi Muhammad, mana kena timpu Yahudie. Gurutta hanya mencium keningnya, kemudian itu dianggap sesuatu yang salah. Itu tidak. Islam itu harus rahmatan lil alamin. Aja na pada-pada tabawa selleng semua, tapi akidah tetap tidak boleh goyah. Aja na berubah akidah. Apapun itu, jangan diperjualbelikan ini. Tapi untuk kemanusiaan tetap saling berbagi, silakan saling membantu, tapi akidah tidak boleh digadaikan. Itu kuncinya. Iya. Kemudian, upasengi ale malebbina Nabitta, siddi agaga ko meloki, siddi agaga ipigau, tellu barakka'na, aga salawat. Satu-satunya ibadah yang mendatangkan tiga berkah itu cuma salawat. Nomoro siddi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Akkaciceng, nawalai Puang Allah Ta'ala 10 pammase. Tapi makkedami tu ko haddese'e, Allah dan malaikat bersalawat kepada orang yang bersalawat. Bettuangenna, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko atanna, de nakkeda Allahumma salli, tapi nalengngi pammase. Jadi cicengmi massalawa, 10 pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Nasiddimi pammase pa genne ipake salama lino akhirat, apalagi 10. Yang kedua, malaikat juga bersalawat. Aga salawatna malaika'e? Tennia Allahumma salli, tapi aga salawatna malaika'e? Millauwi lao ri Puang Allah Ta'ala supaya kita diampuni dosa-dosa. Jadi, iyatu salawa'e mengandung istighfar. Tapi tennia istighfarta, istighfarna malaika'e lokko idi. Ega talebbireng. Idi ga istighfar atau malaikat? Iya ko idi, wedding mopa tappangala. Wedding mopa talleppo. Wedding mopa marejjing. Tapi iya ko malaika'e millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala, fastaghfarlah. Itu kunci. Makanya, iyatu salawa'e pammase, illau addampengeng. Kemudian yang ketiga, agapi barakka'na? Engka malaikat bawai lokko Nabitta, dikirim ke Rasulullah, dan Nabi menyimpan itu. Okkopi esso ri monri matu, nappa iyaro napake pangolo ko olona Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang, ummakku iye, engkai salawat, maka dia berhak mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Iyanatu ampai tau massalawa'e tellu nalolongeng. Lolongengngi pammase, lolongengngi addampengeng pole ri malaikat permohonan ampun, yang ketiga dapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ko degaga sikkiri wedding tabaca lengnge salawat bawang. Aja na tapasiga pokokna iya maneng ro taganrusu. Nappa nia tu salawa'e, namo tabaca ka 50 sebbu deto nabetti sarape. Iya ko kalimat la ilaha illallah nalliweng, maderri nabettu te sarape. Maderri ka nenna-nenna salah. Iya ko salawa namo tabaca matteru de nabetti sarape. Apalagi ko Asmaul Husna, Ya Latifu, Ya Jabbaru, Ya Qahhar, ibaca 71 sabbu, maderri jangeng tauwe iyatu. Ko sala-salai, iyanatu namega pattareka, degagai gurunna jangeng. Apa pada ko manre pabbura de napake resep dokter, namma bawammi. Makko matitu sikkiri'e, iyana degaga batasanna, bahaya totu, iyanatu namega tau jangeng. Makanya, iyako salawa namo tabaca siaga-aganna, degaga pengaruhna. Degaga pengaruhna, nasaba pede megai tabaca, pede megai pammase, pede megai dosa ilegga, pede itarongengi syafaat. Jaji ini mani, tapegaini. Makkeda kega na salawa Ustaz kaminang makanja, nomoro siddi ko hadis Bukhari Muslim, salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inilah salawat yang paling sempurna kata Nabi. Bukhari Muslim itu. Salawat Jibril asenna, salawat Ibrahimiyah asenna. Iya biko meloki malai simpel e, akkarabani Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ku iya maponco e, Pak, akkarabani sallallahu ala Muhammad. Yasenni salawat Jibril. Apa de'pa najaji ale mallahirenna Nabitta disalawaki. Malaika'e mi massalawa. Iyanatu ampai bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau, bukan fi'il mudhari. Iyako fi'il mudhari, Allahumma salli, jaji mani Nabitta, nappai isalawaki iyaro. Iyako sallallahu ala Muhammad, de'pa najaji tubuh kassaranna, nappai nur najaji, naisalawaki memang ko malaika'e. Niaseng salawat Jibril. Iyatona tu nabaca Nabi Adam ri lalenna suruga. Wettunna melo gessai pangulutta Hawa. Maharnya adalah salawat 11 kali. Sallallahu ala Muhammad. Iya kongka hadere okkoe pembina pesantren atau orang yang membikin rumah, engka tau makkibua bola nacia jaji, engka makkibua masigi nacia jaji, makkibua pesantren, degaga tau mellau, de namejaji, suroi baca iya salawat, akkasisebbu siesso siwenni. Akkasisebbu, namo nabage, 200 ko subuh, 200 ko loroi, 200 ko assarai, 200 ko mangaribi, 200 ko issai, passaribu. Tapi khusus malam Jumat, aja tapisai. Assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, satu kali duduk, baca 1000, nappai pake millau doang. Insya Allah. Yako mabbangung bolaki na terhambat tapake. Tapi aja tonro bawa boleh dega usahata. Masalah tu iya tu, akkibuaki usaha. Ya, pesantren juga begitu. Insya Allah. Itu pondok pesantren Lirboyo saya dapat informasi menggunakan salawat ini. Iya. Iya nengka gaga tanah cia tarara bacangi, tapi wenni Jumapi dipake millau doang. Jadi wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamis, deto millau doang. Ibaca bang sisebbu. Wenni Jumapi nappa tu millau doang. Ipasipulungi gangka siminggu, nappa yonroi mangillau doang. Tapi 1000 setiap malam. Nengka gaga mebalu na cia laku, iyaro tapakeang. Janda cia tarala, iya to dipakeang. Itu gaga janda ko cia tarala. Itu gaga, Bu. Iya, iya. Tajaga pakanjaki memang ni je, Bu. Iya tu ampai aja tajanda panappaki mabbello. Pamake ga tau wettunna engka lakkainna de najampangi alena, sisenna janda, puah, Pappai liwa bellona. Pakeni skincare, pakeni aga. Janda mani. Terlambat ko. Alabarenno. Iga suroi. Iya, ibu-ibu, jaga baik-baik suamita. Ite cedde nami kasi aroani. Iya, sipolo. Ito pada tu makkunrai monri katoni ro yaseng. Tajagai. Paeganna lakkai makko pendudukan laki-laki perempuan 1:7. Bahkan ada mengatakan sudah lebih. Iya. Siddi aroane pitu makkunrai. Bayangkan gare. Nengka haddese ubaca makkeda de nakama lino narekko de na 50 makkunrai siddi aroane. Itu perbandingan. Magana kira-kira tantanganna aroanewe ko ciddi aroane na 50 makkunrai? Maga. Aja nanto mabela mala dasar manu'e na bawang. Ko lima manu. Betul. Siddimi manu lai magani. Tajagaini lakkaitta. Tajagai. Aja lalo talampa. Patu biasa sandala mi ninno tauwe, ulaweng ninno tauwe, mako pa namo lakkai ninno to tau. Jagai make ke pangalakkai tu mako pa. Iya. Apalagi itu anak dara aja mo tamaselang. Masiri mopa. Iya tu janda bahaya ladde. Apalagi itu tuli matito e goyang-goyang, oh, bahaya ladde. Apalagi ko tuli makkeda toni, "Aku pengen dimanja," dega. Mabo lakkaitta, jagai lalo. Iya, makanya wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah. Selamat. Iya. Kalau pakaiannya selalu bagus, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, de noni pennewe, de nakiru banginna lakkainna, najaji wae pella. Pangka to tu makkunrai ketemunna, tuli makkuani lakkainna. De to pada pahang tuli monro mi ma SMS, ma WA, bettuanganna lo makkibua wae pella jilo ni lakkainna. Tuli engka mopi tuli caggilu-caggilu ngawe. Nangka baine makkoro apa tola siseng. Iya. Makanya, iya. Gesit di dapur, pokoknya de noni pennena, najaji wae pellana. Kemudian seksi di kasur. Iya, berpenampilan cukup seksi bersama suami. Itu yang menyenangkan. Apa itu oroanewe syahwat? Nakomi matanna. Iya makkunrai yo kido cilinna. Makanya itu makkunrai na jago mota mabbote, namo de na magaretta laku to. Nah, iya miko makkunrai de macantik sabara ko. Nah, itu. Iya, makanya tapakanjaki bua, tajagai lalo lakkaitta. Makarejji tu, makarejji. Aroane makkokkoe. Iya, nasaba Nabitta nappagguruang mato. Katu carana Nabitta makkeda ko melo ijokka, sahabat ulama kita mata, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Ajjamaki, tabaui limanna, sapu-sapui paling-palinna, nappa talessa senyuman terindah. Nappa tapoda kada, "Salamaki deng, utajengi tu rewe." Maga. Dena ka kita-kita, namo leppang ko warungnge sigeri de to najilo matanna. Tuli makanja pakkitanna magai, karena laki-laki itu merekam pandangan itu selama 48 jam. Itu bahayanya fitnah wanita. Itu makanya disuruh menjaga pandangan. Iya kongkai pole, jempui masija. Nappa tudappi, aja na mega pakkutana. Tudang, langsung tapodang, aga wakkibuarengngi sayang. Teh, kopi, atau air putih? Iya. Iya ko makkedai kopi, takkiboreng kopi, iya ko makkedai air putih, talena air putih. Pura iyaro, tabaui syara'na nappa tapoda istirahat ki deng, wakkiborengngi jolo makanan. Maga tenna-tenna. Makapoi ga makkunrai de pernah tu dalaknya, gempole, mau nak dan rumah baca. Ah, kayak gitu. Ah, nang kabaine na cau-cau wartawan. Pernah tu daten mau peddi ulu. Iyanatu magi na mega roane nalabirang yoko warkop e na yoko bolana. Apa yako ki warkop e tanai pasang apa, Pak? Yako bolana, kau boleh. Ih. Ini kan penting. Makanya jadikan rumah itu adalah surga. Jadikan rumah adalah surga. Tuli manyameng yonroi. Iyatu Nabitta, yako engkai pole Khadijah, napaliu lakkainna ko poppanna, nappa nasapu-sapu ulunna, gangka matinro Nabitta biasa mengerro-ngerro, tapi cinampami. Tidur hanya 10 menit, 15 menit, kemudian Nabi bangun. Karena tidur di paha istri itu lebih berkualitas. Makkedai ahli psikologi e, 10 mo menne matinro ko poppanna bainemu, itu lebih bagus daripada tidur 2 jam di tempat tidur. Karena itu terapi leher. Makanya pattinjue, ko purai mattinju na istirahat, yalengngi es batu ko cakkonna. Iyatu panna makkunrai adalah kulit paling lembut. Ketika ketemu dengan batang otak, leher, itu langsung menterapi ke kepala. Sehingga itu cepat tenang. Makanya tapaliu okko poppatta lakkaitta supaya teddengngi stresna. Biasa mo, Bu? Biasa mo tapaliu lakkaitta ko poppatta? Oh, makkunru memang. Gaga rapa. Iya. Sibalikanna, yako makkunraie malasa-lasa, stres, apalagi kalau mau melahirkan, tappasanre yokko arota sebelah kiri. Itu menghilangkan rasa sakit sampai 40%. Itu disandarkan di dada. Iya. Makanya tajagai lakkaitta, tappaliu ko poppatta. Apa bahaya tu, kaka matappaliu ko panna. Jagai memang ni lakkaitta. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan dari semua, yako meloki rahmatan lil alamin, ciddi bawang, rahmatan lil alamin, manessa pamase nero, aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya banner. Jadilah rahmat. Ko imangngi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana cerroko mapeddi buttuna tau. Katotu imam makono, aqimus shalah, wala lago-lago ni kadi tenri-tenri konri makko de mopa namai. Iya. Engka ni nana terri de mopa napaja. Iya. Masigi ri laleng engka tau maseka, de mopa monro lago, lago, lago. Aja rahmatan lil alamin, imangnge aja tasussai jamaata. Jangan terlalu lama dalam sholat. Jamaah aja to tasussai ku imang. Nappai tellu ayat nabaca toli moreni. Bettuanganna rokono. Iye. Aga si, Ustaz, aja musussai jamaah, maccarama ciapa aja, cakkaruddu ni te demo pada mi pajai. Kepaccarama makkatoba jumali wa ettan. Tassitengnga jang, tassijang makkatoba, padahal khutbahnya Nabi itu cuma 7 menit, 8 menit. Iya. Lebih bagus panjang sholat daripada khutbah. Kemudian, agapi, bapak-bapak, aja tasussai baineta, isuro macam isuro-suro dene le di balanca. Apa engka tu lasanna makkunrai, namo genna pakkamajana sikolana anakna, namo genna balancana, ko degaga di cash nakatenni, de natenna pappenedding. Makkotiha. Makkoga, Bu? Makkoga. Namo de'ga melli, yang penting engka dina katenni tenang atinna. Namo de'ga melli. Tapi namo cukup maneng kebutuhanna, na de'ga dina katenni, tetap tuli masussa pappeneddinna. Magai? Karena hitungannya wanita itu jauh. Tu matanre, matanre bata-batai, manukai, manukai, manukai. Ah, iyana tu namakai gaga-gaga melli, melli penne ta 20 losi, tapi de'ga napake. Okko maneng mi lamari itaro, engka maneng asenna, ko memmanre penne plastik mi nanre. Reppai penne plastik na natolai hadiah Rinso. Itu minta ulanna ko de' nagenna pennena tu. Malli cere, mappa cere kristal, mappammula madenni gangka marajae. Cere lala-lala e, engka maneng okko tilaleng, tapi cere sabong itu tuli napake. De' napake iya tu ko ilaleng lemari. Sabong i cerena lao pasae tempel i, padahal engka ilaleng lemari make gadi ipake. Wajujunna makkoto, ega patu ko lamarie. Botting sappisenna massaraga, botting bali bolana massaraga, botting siappisenna massaraga, botting siajjamanna massaraga, tacciceng maneng mi napake. Mitau ladde tu ko de' daganna bajujunna. Ah, nappa ni ko melo ka, mettu lao bottingnge. Madosa tu, de'pa najokka na madosa. Pakko mepake bajunna naseng makkeda matu te tu lia mana napake, padahal de' nakkeda-keda tau, alena mi makkeda. Itu makko aja na tassakka na misseng. Apalagi majelis taklim, mapeddi ulu. Gaga ulang-ulang melo massuro majjai. Makana engka majelis taklim mapeddi ulu sappa pajjai, apa de'pa naleppa saro jaina yolo-yolo na kasi menjai. Gaga. De'to gaga koe. Iya maneng naro peddi ulunna lakkai e. Iya, iya nampa itu, Pak, nangka lakkai masija mau bang, bainena tu masalah. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya, ada yang bisa kita petik. Satu hal yang saya sampaikan, jangan pernah meninggalkan salawat. Sesibuk apapun, bersalawat kepada Nabi. Magai, satu kuncinya, iya ko tulle siruntu'e Nabitta, walau hanya sekali dalam mimpi, usahakan. Tapi caranya bagaimana? Makkeda to panrita pahakikie, ajjenne ko, ko melo ko matinro, ajjenne, niakan memang ti jenne, mujenne untuk siruntu Nabitta. Alai pakeammu makanja, aja na sembarang, jangan tidur dalam keadaan telanjang. Pakai pakaian yang bagus. Bagusnya sholat sunnah hajat dua rakaat. Ko pura iyaro kiringengngi Fatihah Nabitta, nappa tabbere sellengngi Nabitta. Tania salawat, bere sellengngi. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Ya salamu alaika ya khatamun nabiyyi wal mursalin. Ucapkan salam. Kau setelah itu minta dia, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam mimpi, ya Rasul." Minta Rasulullah, minta, minta. 40 malam saja kau minta, mungkin di yang pertama dia tidak datang. Yang kedua dia tidak datang, tapi kalau kau memanggilnya 40 kali, pasti dia akan datang kepadamu. Kenapa? Karena Rasulullah sangat cinta kepada umatnya. Makanya mungkin kita panggil sekali dia tidak datang. Tapi jangan menyerah. 40 malam berturut-turut minta dia datang. Dan kata Nabi, "Siapa yang pernah melihatku sekali dalam mimpi, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Maqbul. ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan dan kami takzimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, para asatiz dan asatizah, para tamu undangan, terkhusus kami muliakan dan kami takzimi Kakanda sahabat Ketua Tanfiziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, juga sekaligus Kabakes rakan, insyaallah. Terima kasih sudah bersilaturahmi pada siang hari ini. Yang kami muliakan dan kami takzimi alena to malebbita Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat desa yang sempat hadir, seluruh tamu undangan, terkhusus panitia masjid dan ibu-ibu majelis taklim yang pasti 3 hari, 4 hari sebelum acara yang paling duluan sibuk adalah ibu-ibu. Dan semoga kerja kerasnya bersama dengan seluruh jajaran panitia diberikan hadiah keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tiada lain kecuali kita mengharapkan juga syafaatnya Baginda Rasulullah. Mammagi-magi resota maneng napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tania to tu iyaro pantengnge, tania to makanan yang kita butuhkan, yang lebih pokok sebenarnya adalah berkah dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sitongenna iya wettu tinro, dua tu tau marejjingi caramai, tau cakkaruddu na tau maliwaseng. Dan pas-pas saat ini orang ngantuk dengan orang lapar. Makanya, saya sebenarnya tadi takutnya tidak dapat. Jadi, saya kaget tadi, mudah-mudahan bisa dapat, karena saya masih dari Jambi. Langsung singgah di sini, mudah-mudahan. Ibu-ibu bisa ke sini, Bu. Bisa ke sebelah sini, Bu. Sini. Sebelah sini, bisa. Iya, yang sebelah kiri. Iya. Sebentar, Bu. Iya, ibu-ibu bisa. Saya pakai bahasa Bugis ya. Nappaka tamonna ipoda memeng nakkeda bicara Ogi ki, Ustaz. Alhamdulillah. Jadi, sitongenna iya ko to mabbicara sejarah, de'gaga tau maladde laiyala sennuangeng mappammulai ampena asenna kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan engka tau pura telitiwi makkeda siaga eganna aseng Muhammad okki lalenna lino, itu sampai dia bisa menemukan nama Muhammad itu sampai 6 juta orang. Asenna Nabitta ro Muhammad, yang tau menggunakan kalimat kata Muhammad okko asenna ada 6 juta orang. Onro ladde'na na naporio rennu tauwe Nabitta. Eganna tau pake asenna. Yang kedua, eganna mopa mimpi jaji sebelum Nabitta dilahirkan sampai sekarang, naiyaro tau-tau heba'e sitongenna, degaga tau iperingati kelahiranna kalau orang sudah meninggal. Yang lain itu yang diperingati amateangenna manenni. Gus Dur diperingati haulnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Kiai Haji As'ad, semua ulama, Soeharto diperingati haulnya, itu kematian. Tapi Nabitta tidak pernah diperingati kematiannya. Justru yang diperingati itu kelahirannya. Nah, iya ko to mabbicara kelahiran dan peringatan kelahiran, dua mi tau okko lino iperingati kelahiran. Nomoro siddi Nabi Isa, Natal. Nomoro dua Nabi Muhammad dengan Maulid. Apa pura napasipulu tau panritae sininna tau linoe, yasengnge berpengaruh, makanja, macca, makurang atassalanna, napasipulungngi 25 nabi dan rasul, engka lima nabi dan rasul yang memiliki sedikit kekurangan dan maega decenna. Iyanaro masuk ulul azmi, iyanatu Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, dengan Nabi Muhammad. Tapi iya limae tauwe laipasipulungngi, Nabi Musa tongengngi mega kanja'na, tapi engka to kesalahanna. Nabi Nuh makkoto. Laisappani pede makurangnge kesalahanna, tapi kebaikannya banyak dan umurnya pendek. Ternyata dua-dua orang, Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Iyanaro ampai iyana duae tauwe iperingati ajajiangenna. Kelahirannya diperingati. Kemudian, untuk Nabi Isa, de memettopa namate. Ije. Jadi masalah ya. Iya Nabitta ka laba memettoni. Tapi iya Nabi Isa ka depa namate. Nasaba diangkat ke langit. Makanya memang kalau tidak diperingati kematiannya kan tidak masalah. Nasaba dia belum wafat. Karena dia di langit kedua. Paonronna tu Nabi Isa okki langit kedua. Langit pertama Nabi Adam. Langit kedua Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Melo siumuru. Apa iya tu Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iya piarai Maryam, indona Nabi Isa, Nabi Zakaria. Apa anak darai Maryam niala okko Nabi Zakaria, apa tau dega anakna, tau manang. Cuma barakka'na Maryam dan barakka'na mihrab e, okki lalenna onronna Maryam massempajang Nabi Zakaria nillau doang, yalengngi anak okko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda ko Korangnge, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangngi tettong massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Millauwi anak, langsung najawab Puang Allah Ta'ala, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya, musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Jadi langsung ijanci. Iyanatu ampai makkeda to panritae, "Iyako melo kuitarima doammu, onrommu massempajang pattette'i okko bolae, aja nakalette-lette, pura sukki yolona lamarie, lo sukko benrena gulukase, lo sukko saddena sepribena, lo su, oh, maccenne." Akkibua konro khusus supaya magampang itarima doangnge. Iyana riaseng mihrab. Itu diajarkan. Kemudian, Iyana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iperingati dua istilah. Engka makkeda maulid, engka to makkeda maulud. Iyako makkedai peringatan maulid, berarti peringatan wettu ajajiangeng. Iyanaro hari Senin 12 Rabiul Awal. Iyako makkedai maulid, iyako makkedai maulud, berarti taunna, orangnya yang dihadirkan. Jaji, ciddi mabbicara wettu, ciddi mabbicara tau. Iyako wettu jaji makkedai peringatan maulid. Iyako taunna makkedai maulud. Makanya Ogie detu nengka nakkeda mammaulid, makkedami mammaulu. Nasaba nabitta naperingati, tennia wettunna. Jadi, tapi engka to pasalai maulid itu. Engka makkeda bid'ah. Iyako engka makkeda maulid itu bid'ah, keliru. Karena maulid itu takdir, tennia bid'ah. Anu napattentu Puang Allah Ta'ala nabitta jaji hari Senin, 12 Rabiul Awal. Itu takdir. Cuma kalau diperingati, nanti hukumnya bisa berubah. Weddingngi mancaji hukum. Pada sitongenna pisoe, dega hukumna, tapi iyako ipake maggere saping karoba, sunnai. Tapi iyako ipake mancangi minnaui lokana tauwe, harami. Namo kacae makkoto, gelas juga begitu. Iyako ipake minum air zamzam sunnah, tapi iyako ipake minum minuman alkohol, maka dia haram. Jadi fungsinna mi. Maulid, iyako ipakkeguna aga ipigau, massidekka, mangkalinga baca Korang, mangaji ronna, mangkalinga ceramah, silaturahmi, kemudian makan-makan, semua sunnah. Jadi makanya peringatan maulidnya itu sunnah perbuatan di dalamnya. Iya. Tapi iyako mallagai tello tauwe, iyana riaseng mammaulu-maulu. Tau matoa mallagai tello. Tapi macca panitiae napabbiringi bura'ne monri. Supaya tidak diperebutkan. Iya, kuncinya kan di situ. Jadi makanya mudah-mudahan ini acara maulid, engka dua tellu matu paddisseng wedding talolongeng berkaitan dengan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu yala boko temmawari, iyatu embere agae ko mai cappu mo sesso. Tapi yang harus kita ambil adalah ilmunya. Barakka'na. Pekko carana lolongengngi asalamakeng lino ahera. Iyako meloki salama, ka yasengnge je tau salama, tau tama suruga to. Jadi iyako meloki salama, dua kuncinya. Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Iyani kuncinna dua. Iyako pammase jalurna Puang Allah Ta'ala. Iyako syafaat, tabbage. Engka syafaatna Korangnge, engka syafaatna ulamae, engka syafaatna nabitta, tabbagi dua to syafaatna nabitta. Engka syafaat khusus, engka to syafaat umum. Iyako syafaat khusus, de natama naraka niyewai. Ijempu tama suruga, ipaleppang minung okko Talaga Kausar. Itu syafaat khusus. Iyako syafaat umum, okkopi naraka, nappa nabitta mallau lisu tama malai, napatamai suruga. Makanya orang yang pertama membuka pintu surga adalah Rasulullah. Tapi yang menutup terakhir juga beliau. Biasaki runtu pengurusu travel haji. Ko laoi umrah tauwe. Alena decco yoloi engka ko bandarae, alena decco paccappurengngi menre. Makko lebba tu Nabitta. Naurusu maneng jolo, menre manengpi, tama manengpi suruga umma'na nappa Nabitta. Tapi Nabi bolak-balik caranya mengurusi umatnya bukan hanya di dunia sampai di akhirat. Iya, syafaatna tu Nabitta, okko tau madosae, tania tau makanja'e bawang. Jaji namo orang yang berdosa itu juga diberi syafaat. Iya. Pa okkoni naraka nappa yala. Engka tau de nantama naraka niyewai, syafaat khusus asenna iyatu. Iyako syafaat Al-Quran, sepakat ulama memang membentengi. Iyatu lainna Korangnge tu. Iyako Korangnge de metto napatamai te ko ri laleng. Nabendungi. Makanya namokkoki buru'e, iyako meki salama, tapalai Quran Suratul Mulk, Tabaraka. Deni calla taiya tu ko napala'mu iya tu surah itu. Nasaba makkeda Nabitta surah Al-Murji'ah, perisai dari azab kubur. Jaji engka dua surah, aja tasalai mani tabaca. Istilahnya ko weddingngi tarutingkan setiap malam. Dua surah. Yang pertama Suratul Mulk, yang kedua surah Toha. Iyako Suratul Mulk itu sebenarnya untuk perisai dari azab kubur. Iyako surah Toha supaya jasadnya orang itu bisa dijaga. Iya. Iyako makkeda to panritae, orang yang membaca surah Toha sebelum masuk subuh, tu macawe tama subuh nabaca Toha, itu tidak akan hancur jasadnya ketika dia wafat. Tu barakka. Jadi, dua surah itu. Iyami ko pappasempo dalle, pattola bala, Iza waqa'atil waqi'ah dengan surah Yasin. Iyami ko de namettenna keluargata, surah Ar-Rahman. Katoto lima pangewa sibala kainna jaji mati anakna. Biasanya begitu. Esso-esso mappangewa tapi jaji mati anakna. Makanya surah Ar-Rahman diberikan ketenangan. Makkeda malampe ladde, Ustaz, diulle baca maneng itu. Ada doa. Nabi mengatakan, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke dalam kalbunya. Itu hadis Nabi. Jaji engka paddoangeng tu ibaca akka tellu atau akka pitu, nawerrungengngi hawa Puang Allah Ta'ala pole ko suruga, tamo ko atinna tau mabbacaero. Sehingga namo pekko sumpa'na pappeneddinna tauwe, tette toli tenang karena ada hawa surga di dalam dirinya. Itu hadis Nabi. Doanya pendek. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Itu syahadat pammulangnya sana. Tapala'mu iyaro to? Hah? Tapala'mu, Bu? Alhamdulillah. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Iya makanja ko to pura massempajang parellu, ibacai akka tellu atau akka pitu. Iya ko de tulle pattungkeki sempajang parellue, iya nabawa ko puraki massempajang mangaribi, sibawa puraki massempajang subuh. Apa iya ko mangaribi tu najami gangka subuh, iya ko subuh najami gangka mangaribi. Jadi, sitare iyatu dua wattu. Jadi, idi mani bawang. Tausahakangngi okkoro tabaca. Engka to tau panrita massurongengngi, makanja ibaca ko to melo matinro. Tapi kega wettu makanja ladde, iyako masussai pappenedding, ibacani iyaro. Jadi, itu doa yang sederhana, tapi sangat besar manfaatnya. Luar biasa manfaatnya itu. Usahakangngi, ko weddingngi diamalkan. Anak-anak kita juga bisa mengamalkan itu. Makkedani tu te syahadat pammulang. Eko makkeda syahadat pammulang berarti syahadatnya ruh. Itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Saya pernah dapat satu kitab yang doanya beda, tapi hampir sama. Engka tambahanna, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Ada tambahan. Jadi menggunakan kalimat wattiba, sama itu doa, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Saya pernah dapat di satu kitab doanya beda. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua. Ya muqallibal qulub dan ya musabbital qulubi wal absar. Ketika saya tanyakan ke salah satu mursyid tarekat, ternyata ya musabbital qulubi wal absar itu untuk mata batin. Jadi iya kanja'na, tapi iyaro dua tapake. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Kemudian tulangi, ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Jadi itu ada dua. Jadi, yako meloki pakanjaki mata batin bisa diberikan kemudahan, imma ia memudah memahami, itu dipakai. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi, itu ada dua itu. Dipakai dua, ya, aja nasiddi. Biasa kan ya muqallibal qulub. Itu kan Allah yang memegang hati. Iyanatu ampai de nawedding to sombong, Pak. Namoto massempajang de to nawedding to sombong. Magalaki lao mabbere jama aja to sombong. Apalagi korang, jangan sombong. Jagoki maccarama, jagoki aga, jangan sombong. Kenapa? Karena tidak mungkin kalau bukan Allah. Tabayangkan, masaki massempajang ko de nalengi teppe Puang Allah Ta'ala. Naniga makkatenni teppe'e Puang Allah Ta'ala? Iya ko naleggai teppe'e Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin massempajang. Tidak mungkin. Iya ridi megai gagatta, megai waramparatta, aja takkeda sogi memang, tidak. Tidak mungkin sogiki ko dega jama-jamatta. Dan iyaro jama-jamatta pole kenri, dena mungkin pole ku idi, apa tennia di pabarre idi. Dari mana uang? Allah yang mengarahkan orang belanja ke kita sehingga kita bisa mendapatkan rezeki. Magi na mega engka hakna tau ku idi. Nasaba memang bukan kita. Eganna mo pabbalu, ko pabbalu bahan bangunan, eganna mo pabbalu bessi, eganna mo pabbalu semmeng. Magi na ku idi tau elo melli. Karena Allah yang mengarahkan rezeki ke situ. Namo maga rajanna tokota, ko de naitai tau, de nalo te mabbalanca, karena rezekinya tidak diarahkan ke situ. Jadi niga marahkan iyaro. Pejabat juga demikian, jabatan yang diberikan, eganna mo tau macca, tapi kenapa Allah takdirkan ke kita? Itu karena memang diberi amanah. Semua. Jadi, de nawedding sombong tauwe. Aja takkeda macca memang amaga, tidak. Sekali saja dicabut, selesai. Ini itu kuncinya. Makanya syukuri setiap pemberian Allah. Makanya kami itu paddoanna Nabitta. Ya Rabb, panggil umatku menghadap dalam keadaan bergembira, dalam keadaan senang. Tapi kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Ollirengnga ri wettu manyamenna dan dalam keadaan senang, panggil dia. Tapi iya ko de nalo, olli masussai. Coba. Olli manyamengngi, ko de nalo, olli masussai. Iyanatu ampai ko napojiki lakkaitta, aja tasakka kedo. Ko makanjai keluargae, aja to kedo salah. Padua tu jama-jama makanya. Sakka kedo siba kedo salah siba salah kedo. Iya. De napada tu. Jadi aja tasala kedo, aja to takedo salah. Yasengnge sala kedo tuli maccukke, magala makkebbi, magala maccet, itu yaseng sala kedo. Iyako kedo sala, yase'na na iyaro. Iya, jadi sisala tu. Itu bicara ogi, pada mui ko makkeda mangoa siba macecceng, sisala. Iyako mangoa, iyanatu magala macecceng, iyanatu lolo taccedde, pala'na lette taccedde, nangakki gaganna te taccedde, makotu, iyatu yaseng macecceng. Tapi iyako langsung nangaui gaganna te, iyatu yaseng mangoa. Iya. Maperri sibawa kasiasi de to tu napada. Iyako makkedai tau maperri, berarti iyatu tauwe mega gaganna, pappeneddinna mi macipi. Iyako makkedai kasiasi, de memetto gaga. Nah. Jadi yang kada, makanya surat keterangan kurang mampu sebenarnya itu diberikan kepada tau, tania tau perri, tau kasiasi. Apa yasengnge tau perri, engka motoro'na meloi mangoto, tau perri iyatu. Iyanatu maderri mabbulawa lo tarima BLT. Iya, iya maneng tu makkibua surat keterangan kurang mampu pendiri ulunna Pak Desa siba Pak Camat. Iya ko millau dongi melo sogi, sisenna pendataan mangakui tau miskin. Malasa ulu memang malaika e tataro. Iya kan? De name cappu iya tu, apa tau perri iya tu cappu. Sebab de metona bahkan maderri engka tau makanjai bolana, na bolana ero tau kasiasi tapi toli macipi pappeneddinna nasedding. Tau perri asenna iya. De tona perlu bantu tau make tu, Pak. De, apa-apa peneddinna ni memi suro millau dong iya tu. Iya. Iya ko tau kasiasi melo memettui manre na de gaga. Biasa tau make tu de memang illau matana. Iya. Makanya penting juga memang ini sampaikan. Itu waramparatta engka hakna tau. Aja na ini mana manre. Sekkae baru ini yang sangat dikenal dengan zakatnya luar biasa. Itu Pak Bupati termasuk orang yang sukses mengelola itu dengan Baznas, luar biasa. Makanya mabela to tu abala, iyana sekka makanja, passidekka makanja, mabela bala. Iya. Iyana makanja mo iya tu. Kan makkoiro. Api, de nakkanre api ko makanja i sekkae, na iya tu api roppomi natunu, na iya ko mapaccingi, de nanre. Kan makkiro, wasa makkeda passui sekkana na mapaccing, berarti leggai, demi nakkeda te, leggai roppona waramparammu na mapaccing. Makanya tu sekkae carepa, iya pi leggai mapaccing, de name nanre api, Pak. Iya mi ko megai roppona tu nanre api. Iya, jadi no paccing mo waramparang salama. Itu bakkuncinna. Ita di gare Nabi Ibrahim ni. Iya pi palennakan nyanre ko bainena, de nanre anre ko dega tau kasiasi nasibawa. Nasuroi jolo iyaro tau kasiasi manre, manre pi nappa manre to alena. Iyanatu ampai disebut Khalilullah, nasaba tau liwa bessana. De nanre gaga ko de naberengi jolo, nasidekka, nasidekka. Apa yang terjadi? Laiyappengi tamo ko apie, 40 essona, 40 wenninna de nanre api. Na iyatu api sipa'nami mattunu. Iya ko de gaga iyaro weddingnge natunu, na de nanre. Namolle te api ko coppo bolata de to nakkanre ko de metto garoppo. Tapi namo tauwe mi mattunu ko engka rompong lari to lokko tu. Iya makkiro. Itu kuncinya. Makanya di situlah pentingnya zakat dan sedekah. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," iyatu passidekkae natola abalae. Iye, natola. De' nakkeda Nabitta napateddeng, makkedani natola. Iya. Iyako menghapus bala, berarti teddeng. Iyako manola, napalessemi. Nah, iyanatu ampai biasa engka to katulu-tulu nakenna musibah. Sebenarnya itu sudah ditakdirkan memang. Cuma engkami aga-aga napigau sehingga Allah sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dia rasakan tapi tidak merusak. Iya makkiro, iya pakanjaki passidekkata, aja tamasekke. Pa iyako mabessaki tu, wekka waramparang. Makko ti tasappani gare ko, okko baru tau sekke, engka ga madeceng. De tu gaga. Nappani tu tau sekke, de ga tau poji, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Iya nengka tau masekke, namo tau sekke cecca toi, nasa sekke patian pada liwa pialena. Iya. Jadi, iyako mabessai tauwe, Pak, de gaga, iyanatu ampai namo ko engka tau engka jana 10 taung mancaji parema, siminggu mi mabbage-bage, tappa iyangga tau kanja. Makkitu, iyatu ampai mega caleg de na terpilih. Apa 5 taung itu lima bantu, sisenna engka terakhir langsung tu lima bantu, lima ngesso, langsung napilih nasaba makko memeng toi. Engka doanna Nabitta, dan inilah yang dipakai sebenarnya. Engka doanna Nabitta. Aga paddoangenna Nabitta? E Puang. E Puang, talengngi kesempatan millau doang tau pattarimae passidekka. Jaji tennia tau massidekka isuro millau doang, tau mattarimae mi passidekka. Magai mitaui Nabitta narekko riya'i tau massidekka. Nassabari de nitarima doanna. Sehingga nabale'i tau mattarimae Puang millau doang. Nasaba degaga tau mattarima passidekka riya, degaga. Satu. Yang kedua, nabale'si Nabitta, "E Puang, talettui pahala, ke, alengngi appalang tau engkae pariorannui ummakku. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku." Jadi, iyako engka tau massidekka riya, namillau doang tau mattarimae, na de nitarima doanna. Nasaba mungkin ada dosanya banyak yang menghijab doanya. Tapi tette iyatu tau massidekka lolongeng appalang. Appalang aga nalolongeng? Tania appalang passidekka. Pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Nasaba degaga tau yaleng passidekka de namario. Paling digare lipa tau tenna micawa-cawa. Itu. Iyanatu ampai okko agamae dilarang bersedekah yang diikuti kata-kata yang tidak baik. Aja takkada engka muale, pandiji kala mumillau, itu ndak boleh. Karena menyakiti perasaan. Jaji namo degaga appalanna passidekkata, misalna massidekkaki, dega appalanna pole okkoro, karena riya, tidak ada pahala. Tapi marioi tau talengnge passidekka, lolongengngi appalang, taniani appalang passidekka, appalang menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah, mengcover semua kebaikan umat. Epe makkeda ko tamaki neraka, macilaka tongeng. Apalagi panitia maulid, ko tama neraka, macilaka. Iya. Apalagi kan Nabitta, Nah, yang dibutuhkan kan dua. Syafaat mi na pammase to. Pammasena Puang Allah Ta'ala, jalurna ero, rahmat Allah. Iyanatu ampai ibadae tabbagi dua maneng. Engka wajib, engka sunnah. Sholat fardu, ada sholat sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat sunnah. Haji wajib, ada umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Magai, tabbagi dua. Iyaro wajib e lari lokki pammase. Iyaro sunnah e lari lokki syafaat. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi otoritas syafaat nabittami, nasaba alenami yaleng otoritas ibadah sunnah. Yalengnge ka degaga. Iya nakkedana parenta Puang Allah Ta'ala, de nakkeda parentana Nabi Musa, iya de. Memang perintah Allah. Langsung turun. Hanya Musa yang menjalankan. Tapi iya ko Nabitta tidak, engka dillau, alengnga kuasana Nabi Daud, alengnga kuasana Nabi Adam, alengnga kuasana Nabi Musa, nillau maneng, alengnga keutamaan yang dimiliki oleh Nabi Syam'un, nillau maneng iyaro. Iyanatu ampai di megala na ibadata. Engka di puasana Nabi Daud, puasa, mappuasa sesuai baja buka, mappuasa sibajanna buka sibajanna. Kemudian engka to puasana Nabi Adam, shaum min ayyamil bid, puasa putih senna, tellungesso lalenna siuleng. Puasana Nabi Adam iyatu, wettunna yaddempereng pole suruga nateppa ko lino, mabolong maneng alelena nataro dosa. Mappuasa tellungesso. Hari pertama sepertiga badannya putih. Hari kedua, 2/3 badannya putih. Hari ketiga puasa, seluruh badannya jadi putih. Makanya disebut puasa putih. Makkeda Nabitta, "We, makanja, nasaba nalegga dosa. Aletti ummakku." Iyanatu nakkeda Nabitta, "Nigi-nigi mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, 13, 14, 15 ompona ulengnge, maka padai ko mappuasa siuleng bujur." Iyatona tu nala te puasa awet muda. Iya nengka tau melo malolo pulana, suroi mappuasa iyaro. Tapi idi tomatoa aja na, matoa pulana ki matu. Itu salah satu. Yang kedua, juga kalau mau awet muda, appuasangngi esso jajiangetta. Pada Nabitta nappuasa hari Senin. Nabitta ka mappuasa Sining, apa Sining najaji. Iya ku idi ko esso Araba tajaji, appuasa Arabani. Iya ko Kamisi tajaji, appuasa Kamisiki. Tetapi tetap puasa Senin. Sebab iyaro hari Senin hari kelahiran Nabi. Iko yappuasangi kita puasa hari kelahiran Nabi, itu sunnah selamanya. Tapi tacciori Nabitta mappuasangi esso jajiangeng supaya de nakenna ki lasa. Makkeda gurutta Kiai Hamid Pasuruan, almarhum almaghfurlah, nigi-nigi mappuasangi esso jajiangenna, de nakennai lasa makaleleang. Termasuk asam urat, kolesterol, insya Allah. Iya. Bahkan ada mengatakan tidak kena penyakit kanker itu. Kita sappanya suaka terjadi. Makanya Nabitta katelluni tu malasa dalam seumur hidupnya. Dikenal itu hanya tiga kali sakit. Makanya sunnah itu sebenarnya kan, makanya itu ulama hadis tabbagi dua. Makkeda iyaro Pak Nabitta itanai, magi tappuasa Sining? Makkeda Nabitta nasaba esso Sining mujaji. Apa kene Salasa najaji Nabitta mappuasa Salasa? Kene Araba najaji mappuasa Arabai, cuma kebetulan mi Sining najaji, jadi dia puasa Senin. Makanya esso aga idi tajaji. Iya ko esso Araba, appuasa Arabaki. Iya ko Sattui, appuasa Sattuki. Jaji, iyaccuri Nabitta mappuasa, mappuasangi esso ajajiangetta, supaya de nakennaki lasa makaleleang. Iya. Tapi tetap puasa Senin, makkeda magi nengka. Itu puasa sunnah kelahiran Nabi. Nah, jadi satu hadis, dua amalan. Itu kuncinya. Kemudian, Iyaro Nabitta, Pak, Bu, de'na gaga tau pada batena makkareso melo passalama'ki. Nakenro-kenroi onrong wedding tassala umma'na, okkiro monro sappa lala supaya weddingngi salama. Kega wettu sakaratul maut. De'gaga tau mate, melo mate, de' namasessa sakarat. Apa de'gaga tau, ko tau mo, tette narasakan yasengnge sakarat. Makkedai Nabitta, "E Puang, untuk sininna peddina sakarat e, ale manengnga, ajaga tataroangengngi ummakku. Taro nia rasai." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya Muhammad. Tapi khusus untuk umatmu itu menjadi rahmat. Upancaji pallegga dosa ri sesena." Iya. Makanya iya ko engka imang ipamada tellungngesso aja mota makkeda imacilaka, ipaccingi mitu. Iya ko engka paboto cedde cinampa mi mada namate aja takkeda salamai pabotoe. Magai laiwala memenni decenna imonri mi niganrusu. Iya. Aja tasalah paham. Itu kuncinya itu. Iya, makitu. Pangka tu to iya le memenni okko lino makkeda de wala memenni katu decenna. Okko pesuri monri matu niganrusu. Iya, engka to tu tau paccingi memang okko lino, iya matu ko suri monri, salama. Iya. Makitu, jadi aja takkeda magi, jadi rustase namadang maka sessa, itu menghapus dosa. Kemudian, kenrosi laleng kubur, onrong kaminang macipi, makanya nillaui Nabitta, apa yang dilakukan? Ada tiga itu. Yang pertama, perbanyak sedekah supaya kuburan itu luas. Yang kedua, baca Al-Quran, termasuk Suratul Mulk, itu perisai dari azab kubur. Makanya disebut surah Al-Munjiah. Kemudian yang ketiga, engka to tu sempajang sunnah, asenna sholat sunnah takwini sakratil maut. Wenni Jumani pigau. Iya ko puraki massempajang mangaribi, akkeddeki massempajang sunnah mangaribi ba'diyanya maghrib. Dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Izazul 15 kali. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Tellu gunana, ipasagenaiyangngi kuburu'na, ipaponcoki titian siratal mustaqim, dan dimudahkan ketika dia menghadapi sakarat. Itu namanya sholat sunnah takwini sakratil maut. Dan itu hadisnya hasan. Biasa mo tajama? Hah? De benengka? Ciceng mi siminggu, iya mi ko wenni Juma. To purana massempajang mangaribi, sudah berdoa, maka deni massempajang sunat mangaribi. Sholat rawatib mo, tapi iniakangngi sekaligus takwini sakratil maut. Tapi panguppuna deni tolai. Izazul rakaat pertama 15 kali, rakaat kedua juga 15 kali. Itu di malam Jumat. Itu ipaponcoki siratal mustaqim. Tapi yakko meki lalo koro ipaponcoki, yakko ciaki lalo engka. Ciaki gallo koro. Makkedai Nabitta hadis, ada orang baru berjalan ke padang mahsyar, nappai laigiri telokko mahsyar, engka memenni malaika'e jemput, de dibawa lokko timbangan, dijemput khusus, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Niga suro? Puang Allah Ta'ala suro langsung. Jaji engka tu tau, Pak, nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaeka. Ada. Niga iyaro? Tau massidekka. Naseng Nabitta, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Coba. Tullega kira-kira? Magampang po. Carana podangi. Laoki okko pondok pesantren, cawe ko pondokna gurutta Mangkoso macawe. Ada pondok di banyak pondok pesantren. Laoki okkoro makkutana ko pembinana. Engkaga tau pakkere okko, engka fakir miskin, engka anak yatim. Engkaga tau okko tomatoanna kasi de namampu passikolai anak, yako makkedai engka, tapodangngi gurunna, aja namupodangnga asenna. Aja to mupasiruntuka taunna, tapi aja to mupodangngi ero nanae makkeda iya bantu. Ndak usah lihat fotonya. Ndak usah tahu namanya, aja tasiruntu. Talengngi bantuan pembayaran sekolah sampai dia selesai. Idi bantui gangka selesai, tapi aja tite taunna. Aja to tissengngi asenna. Iyana riaseng tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau issidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iyako engka tau makkoro batena massidakka naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar, laijempuni okko malaeka'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iyami ko mappasipulung anak yatingngi pada cale'e, nappa nalengang pello, nappa nasoti, laiparessa mopa iya. Depa nalolos. Iya. Iya ko meloki lolos, iyaronna aja tissengngi makkeda niga tabantu, iyaro matu nanae ko salasaiwi, ko sikolae, takko berhasil, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantu. Itu amal rahasia. Fungsinna iya amalae. Narekko engka tau melakukan amalan seperti itu, makkoro batena makkamala, iyako engka lasanna, angka tangan dottoro, makkeda iyatu lasammu dega pabburana, assempajang sunna di dua rakaat, okko sujud paccappurengnge tillau memenni. E Puang, engka passidakka upigau makkoe, degaga willau sangadinna barakka'mu Puang. Talengnga barakka'na passidakkaku e, tapasauka pole ri lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya, jarang tau punna iyatu, Pak. Iya ko iyatu tappa nama 100, karena Allah 500 sai tallawa maneng. Marejji mopa. Iya ko meloki degaga lawai jalurna, itu tadi. Itu rahasia. Jadi engka, mesti engka amalatta makkoro, amal-amal rahasia. Orang tidak tahu. Aga amal rahasiana Nabitta? Memberi makan kepada orang Yahudi yang buta di pinggir pasar. Jadi, iyana ele Nabitta, loi pasae. Kadang beli roti, kadang beli makanan, nappa lao timpui engka Yahudi buta. Yahudi buta, tapi iya Yahudi ewe buta tommi de nakkita. Tapi iya kitimpu yokko Nabitta, ina makatoe ga bicaranna. Tuli iya toro napau heboh, upasakko, aja lalo muaddepperi yasengnge Muhammad, tau patujana iyatu. Bahaya ladde, padahal iyaro timpuengngi Nabitta. Tuli iyamiro napau, aja lalo muaddeppe iyatu Muhammad, passehere iyatu, dega tau salama ko itu sibawa itu, nappani bawa paham makalele iyatu, sala-salangnge itu, iya pidi makan aliran sesat iyatu, aja lalo muaddepperi. Iyaro Nabitta toli makkeda bammi, iye, napanre toni. Kadang dia mengunyah makanan sampai halus, baru nalengi onna tauwe natimpureng tomatoae. Tapi toli toro wasiatna setiap hari, aja lalo muaddepperi Muhammad, tau pajana iyatu. Tapi Nabi tidak pernah berubah, selalu memberi makan kepadanya. Nasaba naisseng kada tau buta, de to nissengngi makkeda iya Muhammad. Jadi napanre. Tapi mate Nabitta, sahabatnya menggantikan. Nappai sisa wettu anre los. timpui, naisseng memeng iya tau butae makkeda tanniana iya tau timpuengnga sosso. Naisseng, tappa nakkatenni limanna, nakkeda, "Niga iko?" Makkeda, "Magai?" Naseng, "De, tennia iya maderri panreka, panreka makkokkoe." Naseng, "Tennia memeng. Apa iyaro tau panreko, mate." Mate. Tapi makkutana makkeda, "Ana uwissengngi makkeda tennia." Naseng iyaro tuli timpuengnga makanja batena. Iyako natimpuka ko puamma pianreku nappa sinalengnga. Iyana iko namakke mamopa nakasi musoro. Depa wamma nakasi mualengnga tau matoa. De nanulle manre na makaddo. Kadang dilembutkan. Iya naseng iko nasitonra-tonra bawah batemu timpuki. Engka simujujukan iyanaro nakai tenniana iye. Iyanaro ripodangi makkeda iya tu timpuengnga sosso Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ dia baru menangis. Kemudian dia bersyahadat. Iyanaro Nabitta niaseng rahmatan lil alamin. Inilah yang coba dipraktekkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Ketika Paus Paulus datang di Jakarta, dia hanya mencium keningnya sebagai penghormatan, bukan sebagai penyamaan akidah. Karena Rasulullah itu rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin, apalagi rahmatan lil partai. Bukan. Iya, itu rahmatan lil alamin. Makanya siapapun, orang Yahudi pun dia suami. Tapi saya melihat status kemarin, engka bikin status, Imam Istiqlal sudah 100% masuk neraka. Itu ada yang begitu. Makkedaka, orang yang membuat status ini, tau dena mau ada disseng sejarahna Nabitta. Kemudian yang kedua, makkedaka, dikene tuo mopi dia tauwe wettunna engka Nabitta sibawa Nabitta. Wettunna natimpu Nabitta iya Yahudiewe, pasti makkeda tottamai ranaka Nabi Muhammad, mana kena timpu Yahudie. Gurutta hanya mencium keningnya, kemudian itu dianggap sesuatu yang salah. Itu tidak. Islam itu harus rahmatan lil alamin. Aja na pada-pada tabawa selleng semua, tapi akidah tetap tidak boleh goyah. Aja na berubah akidah. Apapun itu, jangan diperjualbelikan ini. Tapi untuk kemanusiaan tetap saling berbagi, silakan saling membantu, tapi akidah tidak boleh digadaikan. Itu kuncinya. Iya. Kemudian, upasengi ale malebbina Nabitta, siddi agaga ko meloki, siddi agaga ipigau, tellu barakka'na, aga salawat. Satu-satunya ibadah yang mendatangkan tiga berkah itu cuma salawat. Nomoro siddi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Akkaciceng, nawalai Puang Allah Ta'ala 10 pammase. Tapi makkedami tu ko haddese'e, Allah dan malaikat bersalawat kepada orang yang bersalawat. Bettuangenna, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko atanna, de nakkeda Allahumma sholli, tapi nalengngi pammase. Jadi, cicengni massalawa, 10 pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Nasiddimi pammase pa genne ipake salama lino akhera, apalagi 10. Yang kedua, malaikat juga bersalawat. Aga salawatna malaika'e? Tennia Allahumma salli, tapi aga? salawa'na malaeka'e millauwi lao ri Puang Allah Ta'ala supaya kita diampuni dosa-dosata. Jadi, iyatu salawa'e mengandung istighfar. Tapi tania istighfarta, istighfarna malaeka'e lokko idi. Ega talebbireng. Idi ga istighfar atau malaeka'e? Iya ko idi, wedding mopa tappangala. Wedding mopa talleppo. Wedding mopa marejjing. Tapi iya ko malaeka'e millau addampengengngi ri yolona Puang Allah Ta'ala, fastaghfarlah. Itu kunci. Makanya, iyatu salawa'e pammase, illau addampengeng. Kemudian yang ketiga, agapi barakka'na? Engka malaeka bawai lokko Nabitta, dikirim ke Rasulullah, dan Nabi menyimpan itu. Okkopi esso ri monri matu, nappa iyaro napake pangolo ko olona Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "E Puang, ummakku iye engkai salawa'na," maka dia berhak mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Iyanatu ampai tau massalawa'e tellu nalolongeng. Lolongengngi pammase, lolongengngi addampengeng pole ri malaeka'e permohonan ampun, yang ketiga dapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ko degaga sikkiri wedding tabaca lengnge, salawat bawang. Aja na tapasiga, pokokna iya maneng ro taganrusu. Nappani iyatu salawa'e, namo tabaca ka 50 sebbu, de'to nabetti sarape. Iyako kalimat la ilaha illallah nalliweng, maderri nabettu te sarape. Maderri ka nanna-nanna salah. Iyako salawa namo tabaca matteru, de nabetti sarape. Apalagi ko Asmaul Husna, Ya Latifu, Ya Jabbaru, Ya Qahhar, ibaca ka 71 sebbu, maderri jangeng tauwe iyatu. Ko sala-salai, iyanatu namega pattareka, degagai gurunna jangeng. Apa pada ko manre pabbura de napake resep dokter, namma bawammi. Makko matitu sikkiri'e, iyana degaga batasanna, bahaya totu, iyanatu namega tau jangeng. Makanya, iyako salawa namo tabaca siaga-aganna, degaga pengaruhna. Degaga pengaruhna, nasaba pede megai tabaca, pede megai pammase, pede megai dosa ilegga, pede itarongengngi syafaat. Jaji ini mani, tapegaini. Makkeda kega na salawa Ustaz kaminang makanja, nomoro siddi ko hadis Bukhari Muslim, salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inilah salawat yang paling sempurna kata Nabi. Bukhari Muslim itu. Salawat Jibril asenna, salawat Ibrahimiyah asenna. Iyami ko meloki malai simpel e, akkarabani Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko iya maponco e, Pak, akkarabani sallallahu ala Muhammad. Iyasenni salawat Jibril. Apa de'pa najaji ale mallahirenna Nabitta disalawaki. Malaeka'e mi massalawa. Iyanatu ampai bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau, bukan fi'il mudhari. Iyako fi'il mudhari, Allahumma shalli, jaji mani Nabitta, nappai isalawaki iyaro. Iyako sallallahu ala Muhammad, de'pa najaji tubuh kassara'na, nappai nur najaji, naisalawaki memang ko malaeka. Niaseng salawat Jibril. Iyatona tu nabaca Nabi Adam ki lalenna suruga. Wettunna melo gessai pangulutta Hawa, maharnya adalah salawat 11 kali. Sallallahu ala Muhammad. Iya ko engka hadere okkoe pembina pesantren atau orang yang membikin rumah, Engka tau makkibua bola nacea jaji, engka makkibua masigi nacea jaji, makkibua pesantren, degaga tau mellau, de namejaji, suroi baca iya salawat akkasisebbu siesso siwenni. Akkasisebbu. Namo nabage, 200 ko subuh, 200 ko loroi, 200 ko assara, 200 ko mangaribi, 200 ko issai, passaribu. Tapi khusus malam Jumat, aja tapisah. Assappajang sunnah hajjaki dua rakaat, satu kali duduk, baca 1000, nappai pake millau doang. Insya Allah. Yako mabbangung bolaki na terhambat tapake. Tapi aja tonro bawa bola dega usahata. Masalah tu iya tu, akkibuaki usaha. Ya, pesantren juga begitu. Insya Allah. Itu pondok pesantren Lirboyo saya dapat informasi menggunakan salawat ini. Iya. Iya nengka gaga tana cia tarara bacangi, tapi wenni Jumapi dipake millau doang. Jadi wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamis, de to millau doang. Ibaca bang sisa wenni Jumapi nappa to millau doang. Ipasipulungi gangka siminggu nappa yonroi mangillau doang. Tapi 1000 setiap malam. Nengka gaga mebalu na cia laku, iyaro tapakeang. Janda cia tarala, iya to dipakeang. Itu gaga janda ko cia tarala. Itu gaga, Bu. Iya, iya. Taja kepakanjaki memang ni je, Bu. Iya tu ampai aja tajanda panappaki mabbello. Pamake ga tau wettunna engka lakkainna de najampangi alena, sisenna janda, puah, nappai liwa bellona. Pakeni skincare, pakeni aga. Janda mani, terlambat ko. Alabarenno, iga suroi. Iya, ibu-ibu, jaga baik-baik suamita. Ite cedde nami kasi aroani. Oh, iya, sipolo. Ita pada tu makkunrai monri katoni riase. Tajagai. Paeganna lakkai makko pendudukan laki-laki perempuan 1 banding 7. Bahkan ada mengatakan sudah lebih. Iya. Siddi aroane pitu makkunrai. Bayangkan gare. Nengka haddesa ubaca makkeda de nakama lino narekko de na 50 makkunrai siddi aroane. Itu perbandingan. Maga na kira-kira tantanganna aroanewe ko ciddi aroane na 50 makkunrai. Maga. Aja na to mabela mala dasar manu'e na bawang. Ko lima manu. Betul. Siddimi manu lai magani. Tajagaini lakkaitta. Tajagai. Aja lalo talampa. Pasti biasa sandala mi ninno tauwe, ulaweng ninno tauwe, makkokka namo lakkai ninno to tau. Jagai make ke pangalakkai tu makkokka. Iya. Apalagi itu anak dara aja mo tamaselang. Masiri mopa. Iya tu janda bahaya ladde. Apalagi itu tuli matitto e goyang-goyang, oh, bahaya ladde. Apalagi ko tuli makkeda toni, "Aku pengen dimanja," dega. Mabo lakkaitta, jagai lalo. Iya, makanya wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah. Selamat kita. Iya. Kalau pakaiannya selalu bagus, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, de noni pennewe, de nakiru baginna lakkainna, najaji wae pella. Pangka to tu makkunrai ketemunna, tuli makkuani lakkainna. De to pada pahang tuli monro mi ma SMS, ma WA, bettuanganna lo makkibua wae pella jilo ni lakkainna. Ko diengka mopi toli caggillu-caggillu ngawe. Nangka baine makkoro appatola siseng. Iya. Maka iya, gesit di dapur, pokoknya deno ni pennena, najaji wae pellana. Kemudian seksi di kasur. Iya, berpenampilan cukup seksi bersama suami. Itu yang menyenangkan. Apa itu oroanewe syahwat? Nakomi matanna. Iya makkunrai yo pido cilinna. Makanya itu makkunrai na jago mota ya mabbote, namo de na magaretta laku to. Nah, iya miko makkunrai de macantik sabara ko. Nah, itu. Iya, makanya tapakanjaki bua, tajagai lalo lakkaitta. Maka rajin tu, maka rajin. Arone makkokkoe. Iya, nasaba Nabitta nappaggurung mato. Katu carana Nabitta makkeda ko melo ijokka, sahabat ulama kita mata, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Ajamaki tabawi limanna, sapu-sapui paling-palingna, nappa tale senyuman terindah. Nappa tapoda kada salamaki deng, utajengi tu rewe maga. Dena ka kita-kita, namo leppang okko warungnge sigeri de to najilo matanna. Toli makanja pakkitanna magai, karena laki-laki itu merekam pandangan itu selama 48 jam. Itu bahayanya fitnah wanita. Itu makanya disuruh menjaga pandangan. Iya kongkai pole, jempui masija. Nappa tudappi, aja na mega pakkutana. Tudang, langsung tapodang, aga wakkibuarengngi sayang. Teh, kopi, atau air putih? Iya. Iya ko makkedai kopi, takkibuareng kopi, iya ko makkedai air putih, talena air putih. Pura iyaro, tabaui sara'na nappa tapodang, istirahatki deng, wakkibuarengngi jolo makanan. Maga tenna-tenna. Makapoi ga makkunrai de pernah tu dalam ke gempu de, mau nak tadang rumah baca. Ah, kayak gitu. Ah, nengka baine na cau-cau wartawan. Pernah tu daten mau peddi ulu. Iyanatu magi na mega roane na labirang yoko warkop e na yoko bolana. Apa yako ki warkop e tanai pasang apa, Pak? Yako bolana, kau pole. Ih. Ini kan penting. Makanya jadikan rumah itu adalah surga. Jadikan rumah adalah surga. Tuli manyameng yonroi. Yaitu Nabitta, yakongkai pole Khadijah, napaliu lakkainna ko poppanna, nappa nasapu-sapu ulunna, gangka matinro Nabitta biasa mengarro-ngarro, tapi cinampami. Tidur hanya 10 menit, 15 menit, kemudian Nabi bangun. Karena tidur di paha istri itu lebih berkualitas. Makkedai ahli psikologi e, 10 mo menne matinro ko poppanna bainemu, itu lebih bagus daripada tidur 2 jam di tempat tidur. Karena itu terapi leher. Makanya pattinjue, ko purai mattinju na istirahat, yalengngi es batu ko cakkonna. Iya tu panna makkunrai adalah kulit paling lembut. Ketika ketemu dengan batang otak, leher, itu langsung menterapi ke kepala. Sehingga itu cepat tenang. Makanya tapaliu okko poppatta lakkaitta supaya teddengngi stresna. Biasa mo, Bu? Biasa mo tapaliu lakkaitta ko poppatta? Oh, makkunru memang. Gaga rapa. Iya. Sibalikanna, yako makkunraie malasa-lasa, stres, apalagi kalau mau melahirkan, tappasanre yokko arota sebelah kiri. Itu menghilangkan rasa sakit sampai 40%. Itu disandarkan di dada. Iya. Makanya tajagai lakkaitta, tappalio ko poppatta. Apa bahaya tu, kakama tappalio ko panna. Jagai memang ni lakkaitta. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan dari semua, yako meloki rahmatan lil alamin, si di bawah, rahmatan lil alamin, manessa pamase nero, aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau, iya banner. Jadilah rahmat. Ko imangngi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana cerroko mapeddi buttuna tau. Katopi imam makono, aqimus shalah, wala lago-lago ni kadi tenri-tenri konri makko de mopa namainga. Iya. Engka ni anak-anak terri de mopa napaja. Iya. Masigi ri laleng engka tau maseka, de mopa monro lago, lago, lago. Aja rahmatan lil alamin, imangnge aja tasussai jamaata. Jangan terlalu lama dalam sholat. Jamaah aja to tasussai ku imang. Nappai tellu ayat nabaca toli moreni. Bettuanganna rokono. Iye. Aga si, Ustaz, aja musussai jamaah, maccarama ciapa aja, cakkaruddu rita demo pada mipajai. Kepaccarama makkatoba jumali wa ettan. Tassitengnga jang, tassijang makkatoba, padahal khutbahnya Nabi itu cuma 7 menit, 8 menit. Iya. Lebih bagus panjang sholat daripada khutbah. Kemudian, agapi, bapak-bapak, aja tasussai baineta, isuro maccenno, isuro-suro, deni ele dibalanca. Apa engka tu lasanna makkunraie, namo genna pakkamajana sikolana anakna, namo genna balancana, ko degaga di cash nakatenni, de natenna pappenedding. Makkoti, makko aga, Bu? Makko. Namo degaga nelli, yang penting engka di nakatenni, tenang atinna. Namo degaga nelli. Tapi namo cukup maneng kebutuhanna, na dega di nakatenni, tetap tuli masussa pappeneddinna. Magai? Karena hitungannya wanita itu jauh. Tu matanre, matanre bata-batai, manukai, manukai, manukai. Iyana tu namakai gaga-gaga nelli, melli penne ta 20 losi, tapi dega napake. Okko maneng mi lamari itaro, engka maneng asenna, ko memmanre penne plastik mi nanre. Reppai penne plastik na natolai hadiah rinso. Itu mitau ladde ko de nagenna pennena tu. Malli cere, cere kristal, mappammula madenni gangka marajae. Cere lala-lala e, engka maneng okko tilaleng, tapi cere sabong mi tu tuli napake. De napake iya tu ke laleng lemari. Saboi cerena lao pasae tempel i, padahal engka laleng lemari make gadi ipake. Wajujunna makkoto, ega patu ko lamarie. Botting sappisenna massaraga, botting bali bolana massaraga, botting sappisenna massaraga, botting siajjamanna massaraga, tacciceng maneng mi napake. Mitau ladde tu ko de daganna bajujunna. Nappa ni ko melo ka, metu lao bottingnge. Madosa tu, depa na jokka na madosa. Pakko me pake wajunna nasa makkeda matu te tu lia mana pake, padahal de nakkeda-keda tau ya, de na makkeda. Itu makko aja na tasakka na misseng. Apalagi majelis taklim, mapeddi ulu. Gaga ulang-ulang melo massuro majjai. Makana engka majelis taklim mapeddi ulu sappa pajjai, apa depa naleppa saro jaina yolo-yolo nakasi mejjai. Gaga. Deto gaga koe. Iya maneng naro peddi ulunna lakkai. Iya, iya nampai tu Pak nangka lakkai masija maubang, bainena tu masalah. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya, ada yang bisa yang saya sampaikan. jangan pernah meninggalkan salawat. Sesibuk apapun, bersalawat kepada Nabi. Magai? Satu kuncinya, iya ko tulle siruntu'e Nabitta, walau hanya sekali dalam mimpi, usahakan. Tapi caranya bagaimana? Makkeda to panrita pahakikie, ajjenne ko, ko melo ko matinro, ajjenne, niakan memang ti jenne, mujenne untuk siruntu Nabitta. Alai pakeammu makanja, aja na sembarang, jangan tidur dalam keadaan telanjang. Pakai pakaian yang bagus. Bagusnya sholat sunnah hajat dua rakaat. Ko pura iyaro kiringangngi Fatihah Nabitta, nappa tabbere sellengngi Nabitta. Tania salawa, bere sellengngi. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Ya salamu alaika ya khatamun nabi wal mursalin. Ucapkan salam. Kalau setelah itu minta dia, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam mimpi, ya Rasul." Minta Rasulullah, minta, minta. 40 malam saja kau minta, mungkin di yang pertama dia tidak datang. Yang kedua dia tidak datang, tapi kalau kau memanggilnya 40 kali, pasti dia akan datang kepadamu. Kenapa? Karena Rasulullah sangat cinta kepada umatnya. Makanya mungkin kita panggil sekali dia tidak datang. Tapi jangan menyerah. 40 malam berturut-turut minta dia datang. Dan kata Nabi, "Siapa yang pernah melihatku sekali dalam mimpi, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan dan kami takzimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, para asatiz dan asatizah, para tamu undangan, terkhusus kami muliakan dan kami takzimi Kakanda sahabat Ketua Tanfiziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, juga sekaligus Kabakes Serakan, insyaallah. Terima kasih sudah bersilaturahmi pada siang hari ini. Yang kami muliakan dan kami takzimi, alena to malebbita, Bapak Kepala Desa, beserta seluruh pejabat desa yang sempat hadir, seluruh tamu undangan, terkhusus panitia masjid dan ibu-ibu majelis taklim, yang pasti 3 hari, 4 hari sebelum acara yang paling duluan sibuk adalah ibu-ibu. Dan semoga kerja kerasnya bersama dengan seluruh jajaran panitia diberikan hadiah keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiada lain kecuali kita mengharapkan juga syafaatnya Baginda Rasulullah. Mammagi-magi resota maneng napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tania to tu iyaro pantengnge, tania to makanan yang kita butuhkan, yang lebih pokok sebenarnya adalah berkah dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sitongenna iya wettu tinro, dua tu tau marejjingi caramai, tau cakkaruddu na tau maliwaseng. Dan pas-pas saat ini orang ngantuk dengan orang lapar. Makanya, saya sebenarnya tadi takutnya tidak dapat. Jadi, saya kaget tadi, mudah-mudahan bisa dapat, karena saya masih dari Jambi. Langsung singgah di sini, mudah-mudahan. Ibu-ibu bisa ke sini, Bu. Bisa ke sebelah sini, Bu. Sini. Sebelah sini, bisa. Iya, yang sebelah kiri. Iya. Sebentar, Pak. Iya, ibu-ibu bisa. Saya pakai bahasa Bugis ya. Nappa ka tamonna ipoda memeng nakkeda bicara Ogi ki, Ustaz. Alhamdulillah. Jadi sitongenna iya ko to mabbicara sejarah, de'gaga tau maladde laiyala sennuangeng mappammulai ampena asenna kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan engka tau pura telitiwi makkeda siaga eganna aseng Muhammad okkui lalenna lino, itu sampai dia bisa menemukan nama Muhammad itu sampai 6 juta orang. Asenna Nabitta ro Muhammad, yang tau menggunakan kalimat kata Muhammad okko asenna ada 6 juta orang. Onro ladde'na naporio rennu tauwe Nabitta. Eganna tau pake asenna. Yang kedua, eganna mopa mimpi jaji sebelum Nabitta dilahirkan sampai sekarang, naiyaro tau-tau heba'e sitongenna, degaga tau iperingati kelahiranna kalau orang sudah meninggal. Yang lain itu yang diperingati amateangenna manenni. Gus Dur diperingati haulnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Kiai Haji As'ad, semua ulama, Soeharto diperingati haulnya, itu kematian. Tapi Nabitta tidak pernah diperingati kematiannya. Justru yang diperingati itu kelahirannya. Nah, iya ko to mabbicara kelahiran dan peringatan kelahiran, dua mi tau okko lino iperingati kelahiran. Nomoro siddi Nabi Isa, Natal. Nomoro dua Nabi Muhammad dengan Maulid. Apa pura napasipulu tau panritae sininna tau linoe, yasengnge berpengaruh, makanja, macca, makurang atassalanna, napasipulungngi 25 nabi dan rasul, engka lima nabi dan rasul yang memiliki sedikit kekurangan dan maega decenna. Iyanaro masuk ulul azmi, iyanatu Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, dengan Nabi Muhammad. Tapi iya limae tauwe laipasipulungngi, Nabi Musa tongengngi mega kanja'na, tapi engka to kesalahanna. Nabi Nuh makkoto. Laisappani pede makurangnge kesalahanna, tapi kebaikannya banyak dan umurnya pendek. Ternyata dua-dua orang, Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Iyanaro ampai iyana duae tauwe iperingati ajajiangenna. Kelahirannya diperingati. Kemudian, untuk Nabi Isa, de memettopa namate. Jadi masalah ya. Iya Nabitta ka laba memettoni. Tapi iya Nabi Isa ka de'pa namate. Nasaba diangkat ke langit. Makanya memang kalau tidak diperingati kematiannya kan tidak masalah. Nasaba dia belum wafat. Karena dia di langit kedua. Paonronna tu Nabi Isa okki langit kedua. Langit pertama Nabi Adam. Langit kedua Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Melo siumuru, apa iya tu Yahya anakna Nabi Zakaria. Na iya piarai Maryam, indona Nabi Isa, Nabi Zakaria. Apa anak darai Maryam niala okko Nabi Zakaria, apa tau dega anakna, tau manang. Cuma barakka'na Maryam dan barakka'na mihrab e, okki lalenna onronna Maryam massempajang Nabi Zakaria nillau doang, yalengngi anak okko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda ko Korangnge, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangngi tettong massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Millauwi anak, langsung najawab Puang Allah Ta'ala, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya, musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Jadi langsung ijanci. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, "Iyako melo kuitarima doammu, onrommu massempajang pattette'i okko bolae, aja nakalette-lette, pura sukku yolona lamarie, lo sukku banrena gulukase, lo sukku saddena sapribe, na lo sukku, oh, maccenne." Akkibua konro khusus supaya magampang itarima doangnge. Iyana riaseng mihrab. Itu diajarkan. Kemudian, iyana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iperingati dua istilah. Engka makkeda maulid, engka to makkeda maulud. Iyako makkedai peringatan maulid, berarti peringatan wettu ajajiangeng. Iyanaro hari Senin 12 Rabiul Awal. Iyako makkedai maulid, iyako makkedai maulud, berarti taunna, orangnya yang dihadirkan. Jadi, ciddi mabbicara wettu, ciddi mabbicara tau. Iyako wettu jaji makkedai peringatan maulid. Iyako taunna makkedai maulud. Makanya Ogie detu nengka nakkeda mammauli, makkedami mammaulu. Nasaba nabitta naperingati, tennia wettunna. Jadi, tapi engka to pasalai maulid itu. Engka makkeda bid'ah. Iyako engka makkeda maulid itu bid'ah, keliru. Karena maulid itu takdir, tennia bid'ah. Anu napattentu Puang Allah Ta'ala nabitta jaji hari Senin, 12 Rabiul Awal. Itu takdir. Cuma kalau diperingati, nanti hukumnya bisa berubah. Weddingngi mancaji hukum. Pada sitongenna pisoe, dega hukumna, tapi iyako ipake maggere saping karoba, sunnai. Tapi iyako ipake mancangi minnaui lokana tauwe, harami. Namo kacae makkoto, gelas juga begitu. Iyako ipake minum air zamzam sunnah, tapi iyako ipake minum minuman alkohol, maka dia haram. Jadi fungsinna mi maulid, iyako ipakkeguna aga ipigau, massidekka, mangkalinga baca Korang, mangaji ronna, mangkalinga ceramah, silaturahmi, kemudian makan-makan, semua sunnah. Jadi makanya peringatan maulidnya itu sunnah perbuatan di dalamnya. Iye. Tapi iya ko mallagai tello tauwe. Iyana riaseng mammaulu-maulu. Tau matoa mallagai tello. Tapi macca panitiae napabbiringi bura'ne monri. Supaya tidak diperebutkan. Iya, kuncinya kan di situ. Jadi makanya mudah-mudahan ini acara maulid, engka dua tellu matu paddisseng wedding talolongeng berkaitan dengan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu yala boko temmawari. Iyatu embere agae ko mai cappu mo siesso. Tapi yang harus kita ambil adalah ilmunya. Barakka'na. Pekko carana lolongengngi asalamakeng lino ahera. Iyako meloki salama, ka yasengnge je tau salama, tau tama suruga to. Jadi, iyako meloki salama, dua kuncinya. Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Iyami kuncinna dua. Iyako pammase, jalurna Puang Allah Ta'ala. Iyako syafaat, tabbage. Engka syafaatna korangnge, engka syafaatna ulamae, engka syafaatna nabitta, tabbagi dua to syafaatna nabitta. Engka syafaat khusus, engka to syafaat umum. Iyako syafaat khusus, de natama naraka niyewai. Ijempu tama suruga, ipaleppang minung okko Talaga Kausar. Itu syafaat khusus. Iyako syafaat umum, okkopi naraka, nappa Nabitta mallau lisu tama malai, napatamai suruga. Makanya orang yang pertama membuka pintu surga adalah Rasulullah. Tapi yang menutup terakhir juga beliau. Biasaki runtu pengurusu travel haji. Ko laoi umrah tauwe. Alena decco yoloi engka ko bandarae, alena decco paccappurengngi menre. Makko lebba tu Nabitta. Naurusu maneng jolo, menre manengpi, tama manengpi suruga umma'na nappa Nabitta. Tapi Nabi bolak-balik, caranya mengurusi umatnya bukan hanya di dunia sampai di akhirat. Iya, syafaatna tu Nabitta, okko tau madosae, tania tau makanja'e bawang. Jaji namo orang yang berdosa itu juga diberi syafaat. Iya. Pa okkoni naraka nappa yala. Engka tau de nantama naraka niyewai, syafaat khusus asenna iyatu. Iyako syafaat Al-Quran, sepakat ulama memang membentengi. Iyatu lainna korangnge tu. Iyako korangnge de metto napatamai te ko ri laleng. Nabendungi. Makanya namokkoki guru'e, iyako meki salama, tapalai Quran Suratul Mulk, Tabaraka. De nicalla taiyatu ko napala'mu iyatu sura itu. Nasaba makkeda Nabitta surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jaji engka dua surah, aja tasalai mani tabaca. Istilahnya ko weddingngi tarutingkan setiap malam. Dua surah. Yang pertama Suratul Mulk, yang kedua surah Toha. Iyako Suratul Mulk itu sebenarnya untuk perisai dari azab kubur. Iyako surah Toha supaya jasadnya orang itu bisa dijaga. Iya. Iyako makkeda to panritae, orang yang membaca surah Toha sebelum masuk subuh, ko macawe tama subuh nabaca Toha, itu tidak akan hancur jasadnya ketika dia wafat. Tu barakka'na. Jadi, dua surah itu. Iyami ko pappasempo dalle, pattola bala, Iza waqa'atil waqi'ah dengan surah Yasin. Iyami ko de namettenna keluargata, surah Ar-Rahman. Kato toli mappangewa siba lakkainna jaji mati anakna. Biasanya begitu. Esso-esso mappangewang tapi jaji nati anakna. Makanya surah Ar-Rahman diberikan ketenangan. Makkeda malampe ladde, Ustaz, diulle baca maneng itu. Ada doa. Nabi mengatakan, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke dalam kalbunya. Itu hadis Nabi. Jaji engka paddoangeng tu ibaca akka tellu atau akka pitu, nawerrungengngi hawa Puang Allah Ta'ala pole ko suruga, tamo ko atinna tau mabbacaero. Sehingga namo pekko sumpa'na pappeneddinna tauwe, tette toli tenang karena ada hawa surga di dalam dirinya. Itu hadis Nabi. Doanya pendek. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Itu syahadat pammulangnya sana. Tapala'mu iyaro to? Hah? Tapala'mu, Bu? Alhamdulillah. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Iya makanja ko to pura massempajang parellu, ibacai akka tellu atau akka pitu. Iya ko de tulle pattungkeki sempajang parellue, iya nabawa ko puraki massempajang mangaribi, sibawa puraki massempajang subuh. Apa iya ko mangaribi tu najami gangka subuh, iya ko subuh najami gangka mangaribi. Jadi, sitare iyatu dua wattu. Jadi, idi mani bawang. Tausahakangngi okkoro tabaca. Engka to tau panrita massurongengngi, makanja ibaca ko to melo matinro. Tapi kega wettu makanja ladde, iya ko masussai pappenedding, ibacani iya. Jadi, itu doa yang sederhana, tapi sangat besar manfaatnya. Luar biasa manfaatnya itu. Usahakangngi, ko weddingngi diamalkan. Anak-anak kita juga bisa mengamalkan itu. Makkedani tu te syahadat pammulang. Ko makkeda syahadat pammulang berarti syahadatnya ruh. Itu raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Saya pernah dapat satu kitab yang doanya beda, tapi hampir sama. Engka tambahanna, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Ada tambahan. Jadi menggunakan kalimat wattiba, sama itu doa, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Saya pernah dapat di satu kitab doanya beda. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua. Ya muqallibal qulub dan ya musabbital qulubi wal absar. Ketika saya tanyakan ke salah satu mursyid tarekat, ternyata ya musabbital qulubi wal absar itu untuk mata batin. Jadi iya kanja'na, tapi iyaro dua tapake. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Kemudian tulangi, ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Jadi itu ada dua. Jadi, yako meloki pakanjaki mata batin bisa diberikan kemudahan, imma ia memudah memahami, itu dipakai. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi, itu ada dua itu. Dipakai dua, ya aja nasidin. Biasa kan ya muqallibal qulub. Itu kan Allah yang memegang hati. Iyanatu ampai de nawedding to sombong, Pak. Namoto massempajang de to nawedding to sombong. Magalaki lao mabbere jama aja to sombong. Mapalaki Korang, jangan sombong. Jagoki maccarama, jagoki aga, jangan sombong. Kenapa? Karena tidak mungkin kalau bukan Allah. Tabayangkan, masaki massempajang ko de nalengi teppe Puang Allah Ta'ala. Naniga makkatenni teppe'e Puang Allah Ta'ala? Iya ko naleggai teppe'e Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin massempajang. Tidak mungkin. Iya ridi megai gagatta, megai waramparatta, aja takkeda sogi memang, tidak. Tidak mungkin sogiki ko dega jama-jamatta. Dan iyaro jama-jamatta pole kenri, dena mungkin pole ku idi, apa tennia idi pabarre idi. Dari mana uang? Allah yang mengarahkan orang belanja ke kita sehingga kita bisa mendapatkan rezeki. Magi na mega engka hakna tau ku idi? Nasaba memang bukan kita. Eganna mo pabbalu, ko pabbalu bahan bangunan, eganna mo pabbalu bessi, eganna mo pabbalu semmeng. Magi na ku idi tau elo melli? Karena Allah yang mengarahkan rezeki ke situ. Namo maga rajanna tokota, ko de naitai tau, de nalo te mabbalanca, karena rezekinya tidak diarahkan ke situ. Jadi niga marahkan iyaro? Pejabat juga demikian, jabatan yang diberikan, eganna mo tau macca, tapi kenapa Allah takdirkan ke kita? Itu karena memang diberi amanah. Semua. Jadi, de nawedding sombong tauwe. Aja takkeda macca memang amaga, tidak. Sekali saja dicabut, selesai. Ini itu kuncinya. Makanya syukuri setiap pemberian Allah. Makanya kami itu paddoanna Nabitta. Ya Rabb, panggil umatku menghadap dalam keadaan bergembira, dalam keadaan senang. Tapi kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Ollirengnga ri wettu manyamenna dan dalam keadaan senang, panggil dia. Tapi iya ko de nalo, olli masussai. Coba. Olli manyamengngi, ko de nalo, olli masussai. Iyanatu ampai ko napojiki lakkaitta, aja tasakka kedo. Ko makanjai keluargae, aja to kedo salah. Padua tu jama-jama sakka kedo siba kedo salah siba salah kedo. Iya. De napada tu. Jadi aja tasalah kedo, aja to takedo salah. Yasengnge salah kedo tuli maccukke, magala makkebbi, magala maccet, itu yaseng salah kedo. Iya ko kedo salah, iya se'na iyaro. Iya, jadi sisala tu. Itu bicara ogi, pada mui ko makkeda mangoa siba macecceng, sisala. Iya ko mangoa, iyanatu magala macecceng, iyanatu lolo taccedde, pala'na lette taccedde, nangakki gaganna te taccedde, makkotu, iyatu yaseng macecceng. Tapi iya ko langsung nangaui gaganna te, iyatu yaseng mangoa. Iya. Maperri sibawa kasiasi de to tu napada. Iya ko makkedai tau maperri, berarti iyatu tauwe mega gaganna, pappeneddinna mi macipi. Iya ko makkedai kasiasi, de memeng to gaga. Nah. Jadi yang kada, makanya surat keterangan kurang mampu sebenarnya itu diberikan kepada tau, tania tau perri, tau kasiasi. Apa yasengnge tau perri, engka motoro'na meloi mangoto, tau perri iyatu. Iyanatu maderri mabbulawa lo tarima BLT. Iya maneng natu makkibua surat keterangan kurang mampu peddiri ulunna Pak Desa siba Pak Camat. Iya ko millau dongi melo sogi, sisenna pendataan mangakui tau miskin. Malasa ulu memang malaika tataro. Iya kan? De name cappu iya tu, apa tau perri iya tu ja cappu. Sebab de metona bahkan maderri engka tau makanjai bolana, na bolana ro tau kasiasi, tapi toli macipi pappeneddinna nasedding. Tau perri asenna iya. De to naperlu bantu tau make tu, Pak. Apa pappeneddinna ni memi suro millau doang iyatu. Iya. Iya ko tau kasiasi melo memettui manre na degaga. Biasa to make tu de memang illau matana. Iya. Makanya penting juga memang ini sampaikan. Itu waramparatta engka hakna tau. Aja na ini mana manre. Sekkae baru ini yang sangat dikenal dengan zakatnya luar biasa. Itu Pak Bupati termasuk orang yang sukses mengelola itu dengan Baznas, luar biasa. Makanya mabela to tu abala, iyana sekka makanja, passidakka makanja, mabela bala. Iya. Iyana makanja mo iya tu. Kan makkoiro. Api, de nakkanre apie ko makanjai sekkae, na iya tu apie roppomi natunu, na iya ko mapaccingi, de nanre. Kan makkiro, wasa makkeda passui sekkana na mapaccing, berarti leggai, demi nakkeda te, leggai roppona waramparammu na mapaccing. Makanya tu sekkae carepa, iya tu ileggai mapaccing, de name nanre api, Pak. Iya mi ko megai roppona tu nanre api. Iya, jadi no paccing mo waramparang salama. Itu bakkuncinna. Ita di gare Nabi Ibrahim ni. Iya kipalennakan anre ko bainena, de nanre anre ko dega tau kasiasi nasibawa. Nasuroi jolo iyaro tau kasiasi manre, manre pinappa manre to alena. Iyanatu ampai disebut Khalilullah, nasaba tau liwa bessana. De nanre gaga ko de na berengi jolo, nasidekka, nasidekka. Apa yang terjadi? Laiyappengi tamo ko apie, 40 essona, 40 wenninna de nanre api. Na iya tu api sipa'na mi mattunu. Iya ko de gaga iyaro weddingnge natunu, na de nanre. Namolle te api ko coppo bolata de to nakkanre ko de metto garoppo. Tapi namo tauwe mi mattunu ko engka roppo lari to lokko tu. Iya makkiro. Itu kuncinya. Makanya di situlah pentingnya zakat dan sedekah. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," iyatu passidekkae natola abalae. Iya, natola. De nakkeda Nabitta napateddeng, makkedani natola. Iya. Iyako menghapus bala, berarti teddeng. Iyako manola, napalessemi. Nah, iyanatu ampai biasa engka tau katulu-tulu nakenna musibah. Sebenarnya itu sudah ditakdirkan memang. Cuma engka mi agaga napigau sehingga Allah sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dia rasakan tapi tidak merusak. Imakkiro, ipakanjaki massidekkata, aja tamasekke. Pa iya ko mabessaki tu, wekka waramparang. Makko ti tasappani gare ko, okko baru tau sekke, engka ga madeceng. De tu gaga. Nappani tu tau sekke, de ga tau poji, pa namo tau sekke cecca toi. Iya nengka tau masekke, namo tau sekke cecca toi, nasa sekke patian pada liwa pialena. Iya. Jadi, iya ko mabessai tauwe, Pak, de gaga, iyanatu ampai namo kongka tau engka jana 10 taung mancaji parema, siminggu mi mabbage-bage, tappa iyangga tau kanja. Makitu, iyatu ampai mega caleg de na terpilih. Apa 5 taung itu lima bantu, sisenna engka terakhir langsung tu lima bantu, lima ngesso, langsung napilih nasaba makko memang toi. Engka donna Nabitta, dan inilah yang dipakai sebenarnya. Engka donna Nabitta. Aga paddoangenna Nabitta? Eh, Puang. Eh, Puang, talengngi kesempatan millau doang tau pattarimai passidekka. Jaji tennia tau massidekkai isuro millau doang, tau mattarimae mi passidekka. Magai? Mitaui Nabitta narekko riya'i tau massidekka. Nassabari de' nitarima doanna. Sehingga nabale'i tau mattarimae Puang millau doang. Nasaba de'gaga tau mattarima passidekka riya'. De'gaga. Satu. Yang kedua, nabale'si Nabitta, "E Puang, talettui pahala, ke, alengngi appalang tau engkae pariorannui ummakku. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku." Jadi, yakko engka tau massidekka riya', namillau doang tau mattarimae, na de' nitarima doanna. Nasaba mungkin ada dosanya banyak yang menghijab doanya. Tapi tette' iyatu tau massidekka lolongeng appalang. Appalang aga nalolongeng? Tania appalang passidekka. Pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Nasaba de'gaga tau yaleng passidekka de' namario. Paling digare lipa tau tania micawa-cawa. Itu. Iyanatu ampai okko agamae dilarang bersedekah yang diikuti kata-kata yang tidak baik. Aja takkada engka buala, banna ji gala mumillau, itu ndak boleh. Karena menyakiti perasaan. Jaji namo de'gaga appalanna passidekkata, misalna massidekkaki, de'ga appalanna pole okkoro, karena riya, tidak ada pahala. Tapi marioi tau talengnge passidekka, lolongengngi appalang, taniaji appalang passidekka, appalang menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah, mengcover semua kebaikan umat. Epe makkeda ko tamaki neraka, macilaka tongeng. Apalagi panitia maulid, ko tama neraka, macilaka. Iya. Apalagi kan Nabitta, nah yang dibutuhkan kan dua. Syafaat mina pammase to. Pammasena Puang Allah Ta'ala, jalurna ero, rahmat Allah. Iyanatu ampai ibadae tabbagi dua maneng. Engka wajib, engka sunnah. Sholat fardu, ada sholat sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat sunnah. Haji wajib, ada umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Magai, tabbagi dua. Iyaro wajib lari lokki pammasena. Iyaro sunnah lari lokki syafaat. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi otoritas syafaat nabittami, nasaba alenami yaleng otoritas ibadah sunnah. Yalengnge ka degaga. Iya nakkedana parenta Puang Allah Ta'ala, de nakkeda parentana Nabi Musa, iya de, memang perintah Allah. Langsung turun. Hanya Musa yang menjalankan. Tapi iya ko Nabitta tidak, engka dillau, alengnga kuasana Nabi Daud, alengnga kuasana Nabi Adam, alengnga kuasana Nabi Musa, nillau maneng, alengnga keutamaan yang dimiliki Nabi Syam'un, nillau maneng iyaro, iyanatu ampai di megala na ibadata. Engka di puasana Nabi Daud, puasa, mappuasa sesuai baja buka, mappuasa sibajanna buka sibajanna. Kemudian engka to puasana Nabi Adam, saumin ayyamil bid, puasa putih senna, tellungesso lalenna siuleng. Puasana Nabi Adam iyatu, wettunna yaddeppereng pole suruga nateppa ko lino, mabolong maneng alelena nataro dosa. Mappuasai tellungesso. Hari pertama sepertiga badannya putih. Hari kedua, 2/3 badannya putih. Hari ketiga puasa, seluruh badannya jadi putih. Makanya disebut puasa putih. Makkeda Nabitta, "We, makanja, nasaba nalegga dosa. Aletti ummakku." Iyanatu nakkeda Nabitta, "Nigi-nigi mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, 13, 14, 15 ompona ulengnge, maka padai ko mappuasa siuleng bujur." Iyatona tu nala te puasa awet muda. Iya nengka tau melo malolo pulana, suroi mappuasa ngero. Tapi idi to matoa aja nah, matoa pulana ki matu. Itu salah satu. Yang kedua juga kalau mau awet muda, appuasangngi esso jajiangetta. Pada Nabitta nappuasa hari Senin. Nabitta ka mappuasa Sining apa Sining najaji. Iya ku idi ko esso Araba tajaji, appuasa Arabani. Iya ko Kamisi tajaji, appuasa Kamisiki. Tetapi tetap puasa Senin. Sebab iyaro hari Senin hari kelahiran Nabi. Iko yappuasangi kita puasa hari kelahiran Nabi, itu sunnah selamanya. Tapi tacciori Nabitta mappuasangi esso jajiangeng supaya de nakenna ki lasa. Makkeda gurutta Kiai Hamid Pasuruan, almarhum almaghfurlah, nigi-nigi mappuasangi esso jajiangenna, de nakennai lasa makaleleang. Termasuk asam urat, kolesterol, insya Allah. Iya. Bahkan ada mengatakan tidak kena penyakit kanker itu. Kita sappanya esso aga tajaji. Makanya Nabitta katellung itu malasa dalam seumur hidupnya. Dikenal itu hanya tiga kali sakit. Makanya sunnah itu sebenarnya kan, makanya itu ulama hadis tabbagi dua. Makkeda iyaro Pak Nabitta itanai, magi tappuasa Sining? Makkeda Nabitta nasaba esso Sining mujaji. Apa kene Salasa najaji Nabitta mappuasa Salasa. Kene Araba najaji mappuasa Arabai, cuma kebetulan mi Sining najaji, jadi dia puasa Senin. Makanya esso aga idi tajaji. Iya ko esso Araba, appuasa Arabaki. Iya ko Sattui, appuasa Sattuki. Jadi, iacciori Nabitta mappuasa, mappuasangi esso ajajiangetta, supaya de nakennaki lasa makaleleang. Iya. Tapi tetap puasa Senin, makkeda magi nengka. Itu puasa sunnah kelahiran Nabi. Nah, jadi satu hadis, dua amalan. Itu kuncinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, de nagaga tau pada batena makkareso melo passalamaki. Nakenro-kenroi onrong wedding tassala umma'na, okkiro monro sappa lala supaya weddingngi salama. Kega wettu sakaratul maut. De gaga tau mate, melo mate de namasessa sakarat. Apa de gaga tau, ko tau mo, tette narasakan yasengnge sakarat. Makkedai Nabitta, "E Puang, untuk sininna peddina sakarat e, ale manengnga, ajaga tataroangengngi ummakku. Taro nia rasai." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya Muhammad. Tapi khusus untuk umatmu itu menjadi rahmat. Upancaji pallegga dosa ri sesena." Iya. Makanya iya ko engka imang ipamada tellungngesso aja mota makkeda imacilaka, ipaccingi mitu. Iya ko engka paboto cedde cinampa mi mada namate aja takkeda salamai pabotoe. Magai, laiwala memenni decenna, imonri mi ni ganrusu. Iya, aja tasalah paham. Itu kuncinya itu. Iya, makitu. Pangka tu to iya le memenni okko lino makkeda de, wala memenni. Katu decenna. Okko pesso ri monri matu ni ganrusu. Iya, engka to tu tau paccingi memenni okko lino, iya matu okko esso ri monri, salama. Iya. Makitu, jaji aja takkeda magi, je ustaz e nammadang maka sessa, itu menghapus dosa. Kemudian, kenrosi laleng kubur, onrong kaminang macipi, makanya nillaui Nabitta, apa yang dilakukan? Ada tiga itu. Yang pertama, perbanyak sedekah supaya kuburan itu luas. Yang kedua, baca Al-Quran, termasuk Suratul Mulk, itu perisai dari azab kubur. Makanya disebut surah Al-Munjiah. Kemudian yang ketiga, engka to tu sempajang sunnah, asenna sholat sunnah takwini sakratil maut. Wenni Jumani pigau. Iya ko puraki massempajang mangaribi, Akkeddeki massempajang sunna mangaribi ba'diyahnya maghrib. Dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Izazul 15 kali. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Tellu gunana, ipasagenaiyangngi kuburu'na, ipaponcoki titian siratal mustaqim, dan dimudahkan ketika dia menghadapi sakarat. Itu namanya sholat sunnah tahwini sakratil maut. Dan itu hadisnya hasan. Biasa mo tajama? Hah? De' menengka. Cicengmi siminggu, iyami ko wenni Juma. To purana massempajang mangaribi, sudah berdoa, makkedani massempajang sunna mangaribi. Sholat rawatibmo, tapi iniakangngi sekaligus tahwini sakratil maut. Tapi panguppuna de'ni tolai. Izazul rakaat pertama 15 kali, rakaat kedua juga 15 kali. Itu di malam Jumat. Itu ipaponcoki siratal mustaqim. Tapi yakko meki lalo koro ipaponcoki, yakko ciaki lalo engka. Ciaki gallo koro. Makkedai Nabitta hadis, ada orang baru berjalan ke padang mahsyar, nappai laigiri telokko mahsyar, engka memenni malaika'e jemput, de' dibawa lokko timbangan, dijemput khusus, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Niga suro? Puang Allah Ta'ala suro langsung. Jaji engka tu tau, Pak, nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika. Ada. Niga iyaro? Tau massidekka. Naseng Nabitta, de' nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkai, de' to nissengngi makkeda niga sidekkai. Coba. Tullega kira-kira? Magampang mo. Carana podangngi. Laoki okko pondok pesantren, cawe ko pondok na gurutta Mangkoso macawe. Ada pondok de banyak pondok pesantren. Laoki okkoro makkutana ko pembinana. Engkaga tau pakkere okko, engka fakir miskin, engka anak yatim. Engkaga tau okko tomatoanna kasi de namampu passikolai anak, yakko makkedai engka, tapodangngi gurunna, aja namupodangnga asenna. Aja to mupasiruntuka taunna, tapi aja to mupodangngi ero nanae makkeda iya bantu. Ndak usah lihat fotonya. Ndak usah tahu namanya, aja tasiruntu. Talengngi bantuan pembayaran sekolah sampai dia selesai. Idi bantui gangka selesai, tapi aja tite taunna. Aja to tissengngi asenna. Iyana riaseng tau massidekkae de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyako engka tau makkoro batena massidekka naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar, laijempu'ni okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iyami ko mappasipulung anak yatingngi pada cale'e, nappa nalengang pello, nappa nasoti, laiparessa mopa iya. Depa nalolos. Iya. Iya ko meloki lolos, iyaronna aja tissengngi makkeda niga tabantu, iyaro matu nanae ko salasaiwi, ko sikolae, takko berhasil, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantu. Itu amal rahasia. Fungsinna iya amalae, narekko engka tau melakukan amalan seperti itu, makkoro batena makkamala, iyako engka lasanna, angka tangan dottoro, makkeda iyatu lasammu dega pabburana, assempajang sunna di dua rakaat, okko sujud paccappurengnge tillau memenni. E Puang, engka passidekka upigau makkoe, degaga willau sangadinna barakka'mu Puang. talengnga barakka'na passidekkaku e, tapasauka pole ri lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya, jarang tau punna iyatu, Pak. Iya ko iyatu tappa nama 100, karena Allah 500 sai. Tallawa maneng. Marejji mopa. Iya ko meloki degaga lawai jalurna, itu tadi. Itu rahasia. Jadi engka, mesti engka amalatta makkoro, amal-amal rahasia. Orang tidak tahu. Aga amal rahasiana Nabitta? Memberi makan kepada orang Yahudi yang buta di pinggir pasar. Jadi, iyana ele Nabitta, loi pasae. Kadang beli roti, kadang beli makanan, nappa lao timpui engka Yahudi buta. Yahudi buta, tapi iya Yahudi ewe buta tommi de nakkita. Tapi iya kitimpui okko Nabitta, ina makatoe ga bicaranna. Tuli iya toro napau hebo, upasakko, aja lalo muaddepperi yasengnge Muhammad, tau patujana iyatu. Bahaya ladde, padahal iyaro timpuengngi Nabitta. Tuli iyamiro napau, aja lalo muaddeppe iyatu Muhammad, passehere iyatu, dega tau salama ko itu sibawa itu, nappani bawa paham makalele iyatu, sala-salang iyatu, iya pidi makan aliran sesat iyatu, aja lalo muaddepperi. Iyaro Nabitta toli makkeda bammi, iye, napanre toni. Kadang dia mengunyah makanan sampai halus, baru nalengi onna tauwe natimpureng tomatoae. Tapi toli toro wasiatna setiap hari, aja lalo muaddepperi Muhammad, tau pajana iyatu. Tapi Nabi tidak pernah berubah, selalu memberi makan kepadanya. Nasaba naisseng kada tau buta, de to nissengngi makkeda iya Muhammad. Jadi napanre. Tapi mate Nabitta, sahabatnya menggantikan. Nappai sisa wettu anre los timpui, naisseng memeng iya tau butae makkeda tanniana iya tau timpuengnga asosso. Isseng, tappa nakkatenni limanna, nakkeda, "Niga iko?" Makkeda, "Magai?" Naseng, "De, tennia iya maderri panreka, panreka makkokkoe." Naseng, "Tennia memeng. Apa iyaro tau panreko, mate." Mate. Tapi makkutani makkeda, "Ana uwa muissengngi makkeda tennia?" Naseng iyaro tuli timpuengnga makanja batena. Iyako natimpuka ko puamma pianreku nappa sinalengnga. Iyana iko namakke mamopa nakasi musoro. Depa wamma inakasi mualengnga tau matoa. De nanulle manre na makaddo. Kadang dilembutkan. Iye naseng iko nasitonra-tonra bawah batemu timpuki. Engka simujujukan iyanaro nakai tenniana iye. Iyanaro ripodangi makkeda iyatu timpuengnga sesso Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ dia baru menangis. Kemudian dia bersyahadat. Iyanaro Nabitta niaseng rahmatan lil alamin. Inilah yang coba dipraktekkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika Paus Paulus datang di Jakarta, dia hanya mencium keningnya sebagai penghormatan, bukan sebagai penyamaan akidah. Karena Rasulullah itu rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin, apalagi rahmatan lil partai. Bukan. Iya, itu rahmatan lil alamin. Makanya siapapun, orang Yahudi pun dia suami. Tapi saya melihat status kemarin, engka bikin status, Imam Istiqlal sudah 100% masuk neraka. Itu ada yang begitu. Makkedaka, orang yang membuat status ini tau dena maulu. Ada nissengi sejarahna Nabitta. Kemudian yang kedua, makkedaka, dikene tuo mopi dia tauwe wettunna engka Nabitta sibawa Nabitta. Wettunna natimpu Nabitta iya Yahudiewe, pasti makkeda tottamai ranaka Nabi Muhammad, mana kena timpu Yahudie. Gurutta hanya mencium keningnya, kemudian itu dianggap sesuatu yang salah. Itu tidak. Islam itu harus rahmatan lil alamin. Aja na pada-pada tabawa selleng semua, tapi akidah tetap tidak boleh goyah. Aja na berubah akidah. Apapun itu, jangan diperjualbelikan ini. Tapi untuk kemanusiaan tetap saling berbagi, silakan saling membantu, tapi akidah tidak boleh digadaikan. Itu kuncinya. Iya. Kemudian, upasengi ale malebbina Nabitta, siddi agaga ko meloki, siddi agaga ipigau, tellu barakka'na, aga salawat. Satu-satunya ibadah yang mendatangkan tiga berkah itu cuma salawat. Nomoro siddi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Akkaciceng, nawalai Puang Allah Ta'ala 10 pammase. Tapi makkedami tu ko haddese'e, Allah dan malaikat bersalawat kepada orang yang bersalawat. Bettuangenna, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko atanna, de nakkeda Allahumma salli, tapi nalengngi pammase. Jadi cicengmi massalawa, 10 pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Nasiddimi pammase pa genne ipake salama lino akhirat, apalagi 10. Yang kedua, malaikat juga bersalawat. Aga salawatna malaika'e? Tennia Allahumma salli, tapi aga salawatna malaika'e? Millauwi lao ri Puang Allah Ta'ala supaya kita diampuni dosa-dosa. Jadi, iyatu salawa'e mengandung istighfar. Tapi tennia istighfarta, istighfarna malaika'e lokko idi. Ega talebbireng. Idi ga istighfar atau malaika? Iya ko idi, wedding mopa tappangala. Wedding mopa talleppo. Wedding mopa marejjing. Tapi iya ko malaika e millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala, fastaghfarlah. Itu kunci. Makanya, iyatu salawa'e pammase, illau addampengeng. Kemudian yang ketiga, agapi barakka? Engka malaika bawai lokko Nabitta, dikirim ke Rasulullah, dan Nabi menyimpan itu. Okkopi esso limonri matu, nappa iyaro napake pangolo ko olona Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Puang, ummakku iye engkai salawat, maka dia berhak mendapatkan syafaat dari Rasulullah." Iyanatu ampai tau massalawa'e tellu nalolongeng. Lolongengngi pammase, lolongengngi addampengeng pole ri malaika permohonan ampun, yang ketiga dapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ko degaga sikkiri wedding tabaca lengnge, salawat bawang. Aja na tapasiga, pokokna iya maneng ro taganrusu. Nappani iyatu salawa'e, namo tabaca ka 50 sebbu, de'to nabetti sarape. Iyako kalimat la ilaha illallah nalliweng, maderri nabettu te sarape. Maderri ka nenna-nenna salah. Iyako salawa namo tabaca matteru, de nabetti sarape. Apalagi ko Asmaul Husna, Ya Latifu, Ya Jabbaru, Ya Qahhar, ibaca ka 71 sebbu, maderri jangeng tauwe iyatu. Ko sala-salai, iyanatu namega pattareka degaga gurunna jangeng. Apa pada ko manre pabbura de napake resep dokter, namma bawammi. Makko matitu sikkiri'e, iyana degaga batasanna, bahaya totu. Iyanatu namega tau jangeng. Makanya, iyako salawa namo tabaca siaga-aganna, degaga pengaruhna. Degaga pengaruhna, nasaba pede megai tabaca, pede megai pammase, pede megai dosa ilegga, pede itaroangengngi syafaat. Jaji ini mani, tapegaini. Makkeda kega na salawa Ustaz kaminang makanja, nomoro siddi ko hadis Bukhari Muslim, salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inilah salawat yang paling sempurna kata Nabi. Bukhari Muslim itu. Salawat Jibril asenna, salawat Ibrahimiyah asenna. Iya biko meloki malai simpel e, akkarabani Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ku iya maponco e, Pak, akkarabani sallallahu ala Muhammad. Yasenni salawat Jibril. Apa de'pa najaji ale mallahirenna Nabitta disalawaki. Malaeka'e mi massalawa. Iyanatu ampai bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau, bukan fi'il mudhari. Iyako fi'il mudhari, Allahumma shalli, jaji mani Nabitta nampai isalawaki iyaro. Iyako sallallahu ala Muhammad, de'pa najaji tubuh kassara'na, nappai nur najaji, naisalawaki memang ko malaeka. Niaseng salawat Jibril. Iyatona tu nabaca Nabi Adam ri lalenna suruga. Wettunna melo gessai pangulutta Hawa, maharnya adalah salawat 11 kali. Sallallahu ala Muhammad. Iya kongka hadere okkoe pembina pesantren atau orang yang membikin rumah, atau makkibua bola nacia jaji, engka makkibua masigi nacia jaji, makkibua pesantren, degaga tau mellau, de namejaji, suroi baca iya salawat, akkasisebbu siesso siwenni. Akkasisebbu. Namo nabage, 200 ko subuh, 200 ko loro, 200 ko assara, 200 ko mangaribi, 200 ko isai, passaribu. Tapi khusus malam Jumat, aja tapisah. Assempajang sunnah hajja ki dua rakaat, satu kali duduk, baca 1000, nappa ipake millau doang. Insya Allah. Yako mabbangung bolaki na terhambat tapake. Tapi aja tonro bawa boleh de usahata. Masalah tu iya tu, akkibuaki usaha. Ya, pesantren juga begitu. Insya Allah. Itu pondok pesantren Lirboyo saya dapat informasi menggunakan salawat ini. Iya. Iya nengka gaga tanah cia tarara bacangi, tapi wenni Jumapi dipake millau doang. Jadi wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamis, deto millau doang. Ibaca bang sisa wenni Jumapi nappa tu millau doang. Ipasipulungi gangka siminggu nappa yonroi mangillau doang. Tapi 1000 setiap malam. Nengka gaga mebalu na cia laku, iyaro tapakeang janda cia tarala, iya to dipakeang. Itu gaga janda ko cia tarala. Itu gaga, Bu. Iya, iya. Taja kepakanjaki memang ni je, Bu. Iya tu ampai aja tajanda panappaki mabbello. Pamake ga tau wettunna engka lakkainna de najampangi alena, sisenna janda, puah, nappai liwa bellona. Pakeni skincare, pakeni aga. Janda mani, terlambat ko. Alabarenno. niga suroi. Iya, ibu-ibu, jaga baik-baik suamita. Ite cedde nami kasi aroani. Iya. Oh, iya, sipolo. Itu mana tu makkunrai monri katoni riaseng. Tajagai. Paeganna lakkai makko pendudukan laki-laki perempuan 1 banding 7. Bahkan ada mengatakan sudah lebih. Iya. Siddi aroane pitu makkunrai. Bayangkan digare. Nengka haddese ubaca makkeda de nakama lino narekko de na 50 makkunrai siddi aroane. Itu perbandingan. Maga na kira-kira tantanganna aroanewe ko ciddi aroane na 50 makkunrai. Maga. Aja nanto mabela mala dasar manu'e na bawang. Ko lima manu. Siddimi manu lai magani. Tajagaini lakkaitta. Tajagai. Aja lalo talampa. Patu biasa sandala mi ninno tauwe, ulaweng ninno tauwe, makkokka namo lakkai ninno to tau. Jagai make ke pangalakkai tu makkokka. Iya. Apalagi dekke tu anak dara aja mo tamaselang. Masiri mopa. Iya tu janda bahaya ladde. Apalagi tu tuli matitto e goyang-goyang, oh, bahaya ladde. Apalagi ko tuli makkeda toni, "Aku pengen dimanja," dega. Mabo lakkaitta, jagai lalo. Iya, makanya wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah. Selamat. Iya. Kalau pakaiannya selalu bagus, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, de noni pennewe, de nakiru banginna lakkainna, najaji wae pella. Pangka to tu makkunrai ketemunna, tuli makkuani lakkainna. De to pada pahang tuli monromi ma SMS, ma WA, bettuanganna lo makkibua wae pella jiloni lakkainna. Tuli engka mopi tuli caggilu-caggilu ngawe. Nangka baine makkoro appatola siseng. Iya. Maka iya. Gesit di dapur, pokoknya de noni pennena, najaji wae pellana. Kemudian seksi di kasur. Iya, berpenampilan cukup seksi bersama suami. Itu yang menyenangkan. Apa itu oroanewe syahwat? Nakomi matanna. Iya makkunrai yo pido cilinna. Makanya itu makkunrai na jago mota e mabbote, namo de na magaretta laku to. Nah, iya miko makkunrai de macantik sabara ko. Nah, itu. Iya, makanya tapakanjaki bua, tajagai lalo lakkaitta. Maka rejjing tu, maka rejjing. Aroane makkokkoe. Iya, nasaba Nabitta nappagguruang mato. Katu carana Nabitta makkeda ko melo ijokka, sahabat ulama kita mata, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Ajjamaki tabaui limanna, sapu-sapui paling-palinna, nappa talessa senyuman terindah. Nappa tapoda kada, "Salamaki deng, utajengi tu rewe." Maga. Dena ka kita-kita, namo leppang okko warungnge sigeri de to najilo matanna. Tuli makanja pakkitanna magai, karena laki-laki itu merekam pandangan itu selama 48 jam. Itu bahayanya fitnah wanita. Itu makanya disuruh menjaga pandangan. Iya kongkai pole, jempui masija. Nappa tudappi, aja na mega pakkutana. Tudang, langsung tapodang, aga wakkibuarengngi sayang. Teh, kopi, atau air putih? Iya. Iya ko makkedai kopi, takkibuareng kopi, iya ko makkedai air putih, talena air putih. Pura iyaro, Tapaui syara'na nappa tapoda istirahatki deng wakkibuarengngi jolo makanan. Maga tenna-tenna. Makapoi ga makkunrai de'pa natudang lakkainna, gempole, mamuna ko tadang ko mabbaca. Ah, gitu. Maneng ka baine na cau-cau wartawan. De'pa natudang ten mapeddi ulu. Iyanatu magi na mega roane nalabbirengngi ko warkop e na iya ko bolana. Apa iya ko ki warkop e tanai pasang apa, Pak? Iya ko bolana, kau pole. Ih. Ini kan penting. Makanya jadikan rumah itu adalah surga. Jadikan rumah adalah surga. Tuli manyameng yonroi. Iyatu Nabitta, iyako engkai pole Khadijah, napaliu lakkainna ko poppanna, nappa nasapu-sapu ulunna, gangka matinro Nabitta biasa mengarro-ngarro, tapi cinampami. Tidur hanya 10 menit, 15 menit, kemudian Nabi bangun. Karena tidur di paha istri itu lebih berkualitas. Makkedai ahli psikologi e, 10 mo menne matinro ko poppanna bainemu, itu lebih bagus daripada tidur 2 jam di tempat tidur. Karena itu terapi leher. Makanya pattinjue, ko purai mattinju na istirahat, yalengngi es batu ko cakkonna. Iyatu panna makkunrai adalah kulit paling lembut. Ketika ketemu dengan batang otak, leher, itu langsung menterapi ke kepala. Sehingga itu cepat tenang. Makanya tapaliu okko poppatta lakkaitta supaya teddengngi stresna. Biasa mo, Bu? Biasa mo tapaliu lakkaitta ko poppatta? Oh, makkunru memang. Gaga rapa. Iya. Sibalikanna, iyako makkunraie malasa-lasa, stres, apalagi kalau mau melahirkan, tappasanrei okko arota sebelah kiri. Itu menghilangkan rasa sakit sampai 40%. Itu disandarkan di dada. Iya. Makanya tajagai lakkaitta, tappaliu ko poppatta. Apa bahaya tu, kakama tappaliu ko panna. Jagai memang ni lakkaitta. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan dari semua, iyako meloki rahmatan lil alamin, ciddi bawang, rahmatan lil alamin, manessa pamase nero, aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya bener. Jadilah rahmat. Ko imangngi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana cerroko mapeddi buttuna tau. Katopi imam makono, aqimus shalah, wala lago-lago ni ka ditenri-tenri konri makko de mopa namai. Iya. Engkani anak-anak e terri de mopa napaja. Iya. Masigi ri laleng engka tau maseka, de mopa monro lago, lago, lago. Aja rahmatan lil alamin, imangnge aja tasussai jamaata. Jangan terlalu lama dalam sholat. Jamaah aja to tasussai ku imang. Nappai tellu ayat nabaca toli moreni. Bettuanganna rokono. Iye. Aga si, Ustaz, aja musussai jamaah, maccarama ciapa aja, cakkaruddu rita demo pada mipajai. Kepaccarama makkatoba jumali wa ettan. Tassitengnga jang, tassijang makkatoba, padahal khutbahnya Nabi itu cuma 7 menit, 8 menit. Iya. Lebih bagus panjang sholat daripada khutbah. Kemudian, agapi, bapak-bapak, aja tasussai baineta, isuro maccenna, isuro-suro, deni ele ibalanca. Apa engka tu lasanna makkunrai, namo genna pakkamajana sikolana anakna, namo genna balancana, ko degaga di kesna katenni, de natenna pappenedding. Makkotiha. Makko aga, Bu? Makko. Namo degaga nelli. makkatenni, yang penting engka dina katenni, tenang atinna. Namo de gaga melli. Tapi namo cukup maneng kebutuhanna, na de gaga dina katenni, tetap tuli masussa pappeneddinna. Magai? Karena hitungannya wanita itu jauh. Tu matanre, matanre bata-batai, manukai, manukai, manukai. Ah, iyana tu namakai gaga-gaga nelli, melli penne ta 20 losi, tapi de gaga napake. Okko maneng mi lamari itaro, engka maneng asenna, ko memmanre penne plastik ni nanre. Reppai penne plastik na natolai hadiah Rinso. Itu minta ulanna ko de nagenna pennena tu. Malli cere, cere kristal, mappammula madenni gangka marajae. Cere lala-lala e, engka maneng okko tilaleng, tapi cere sabo mi tu tuli napake. De napake iya tu ko ilaleng lemari. Sabo i cerena lao pasae tempel i, padahal engka ilaleng lemari make gadi gai pake. Wajujunna makkoto, ega patu ko lamarie. Botting sappisenna massaraga, botting bali bolana massaraga, botting siappisenna massaraga, botting siajjamanna massaraga, tacciceng maneng mi napake. Mitau ladde tu ko de daganna bajujunna. Ah, nappa ni ko melo ka, mettu lao bottingnge. Madosa tu, depa na jokka na madosa. Pakko me pake wajunna naseng makkeda matu te tu lia mana napake, padahal de nakkeda-keda tau ya, de na mi makkeda. Itu makko aja na tasakka na misseng. Apalagi majelis taklim, mapeddi ulu. Gaga ulang-ulang melo massuro majjai. Makana engka majelis taklim mapeddi ulu sappa pajjai, apa de pernah leppa saro jai na yolo-yolo na kasi mejjai. Gaga. De to gaga koe. Iya mana naro peddi uluna lakkai e. Iya, iya nampa itu Pak nangka lakkai masija mau bang, bainena tu masalah. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya, ada yang bisa kita petik. Satu hal yang saya sampaikan, jangan pernah meninggalkan salawat. Sesibuk apapun, bersalawat kepada Nabi. Magai, satu kuncinya, iya ko tulle siruntu'e Nabitta, walau hanya sekali dalam mimpi, usahakan. Tapi caranya bagaimana? Makkeda to panrita pahakikie, ajjenne ko, ko melo ko matinro, ajjenne, niakan memang ti jenne, mujenne untuk siruntu Nabitta. Alai pakeammu makanja, aja na sembarang, jangan tidur dalam keadaan telanjang. Pakai pakaian yang bagus. Bagusnya sholat sunnah hajat dua rakaat. Ko pura iyaro kiringengngi Fatihah Nabitta, nappa tabbere sellengngi Nabitta. Tania salawat, bere sellengngi. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Ya salamu alaika ya khatamun nabiyyi wal mursalin. Ucapkan salam. Kau setelah itu minta dia, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam mimpi, ya Rasul." Minta Rasulullah, minta, minta. 40 malam saja kau minta, mungkin dia yang pertama dia tidak datang. Yang kedua dia tidak datang, tapi kalau kau memanggilnya 40 kali, pasti dia akan datang kepadamu. Kenapa? Karena Rasulullah sangat cinta kepada umatnya. Makanya mungkin kita panggil sekali dia tidak datang. Tapi jangan menyerah. 40 malam berturut-turut minta dia datang. Dan kata Nabi, "Siapa yang pernah melihatku sekali dalam mimpi, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Maqbul, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan dan kami takzimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, para asatiz dan asatizah, para tamu undangan, terkhusus kami muliakan dan kami takzimi Kakanda sahabat Ketua Tanfiziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, juga sekaligus Kabakes rakan, insyaallah. Terima kasih sudah bersilaturahmi pada siang hari ini. Yang kami muliakan dan kami takzimi alena to malebbita Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat desa yang sempat hadir, seluruh tamu undangan, terkhusus panitia masjid dan ibu-ibu majelis taklim yang pasti 3 hari, 4 hari sebelum acara yang paling duluan sibuk adalah ibu-ibu. Dan semoga kerja kerasnya bersama dengan seluruh jajaran panitia diberikan hadiah keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tiada lain kecuali kita mengharapkan juga syafaatnya Baginda Rasulullah. Mammagi-magi resota maneng napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tania to tu iyaro pantengnge, tania to makanan yang kita butuhkan, yang lebih pokok sebenarnya adalah berkah dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sitongenna iya wettu tinro, dua tu tau marejjingi caramai, tau Cakkaruddu na tau Maliwaseng. Dan pas-pas saat ini orang ngantuk dengan orang lapar. Makanya, saya sebenarnya tadi takutnya tidak dapat. Jadi, saya kaget tadi, mudah-mudahan bisa dapat, karena saya masih dari Jambi. Langsung singgah di sini, mudah-mudahan. Ibu-ibu bisa ke sini, Bu. Bisa ke sebelah sini, Bu. Sini. Sebelah sini, bisa. Iya, yang sebelah kiri. Iya. Sebentar, Bu. Iya, Bu-ibu bisa. Saya pakai bahasa Bugis ya. Nappaka tamonna ipoda memeng nakkeda bicara Ogi ki, Ustaz. Alhamdulillah. Jadi, sitongenna iya ko to mabbicara sejarah, de'gaga tau maladde laiyala sennuangeng mappammulai ampena asenna kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan engka tau pura telitiwi makkeda siaga eganna aseng Muhammad okko ilalenna lino, itu sampai dia bisa menemukan nama Muhammad itu sampai 6 juta orang. Asenna Nabitta ro Muhammad, yang tau menggunakan kalimat kata Muhammad okko asenna ada 6 juta orang. Onro ladde'na naporio rennu tauwe Nabitta. Eganna tau pake asenna. Yang kedua, Eganna mopa mimpi jaji sebelum Nabitta dilahirkan sampai sekarang, na iyaro tau-tau heba'e sitongenna, degaga tau iperingati kelahiranna kalau orang sudah meninggal. Yang lain itu yang diperingati amateangenna manenni. Gus Dur diperingati haulnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Kiai Haji As'ad, semua ulama, Soeharto diperingati haulnya, itu kematian. Tapi Nabitta tidak pernah diperingati kematiannya. Justru yang diperingati itu kelahirannya. Nah, iya ko to mabbicara kelahiran dan peringatan kelahiran, dua mi tau okko lino iperingati kelahiran. Nomoro siddi Nabi Isa, Natal. Nomoro dua Nabi Muhammad dengan Maulid. Apa pura napasipulu tau panritae sininna tau linoe, yasengnge berpengaruh, makanja, macca, makurang atassalanna, napasipulungngi 25 nabi dan rasul, engka lima nabi dan rasul yang memiliki sedikit kekurangan dan maega decenna. Iyanaro masuk ulul azmi, iyanatu Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, dengan Nabi Muhammad. Tapi iya limae tauwe laipasipulungngi, Nabi Musa tongangngi mega kanja'na, tapi engka to kesalahanna. Nabi Nuh makkoto. Laisappani pede makurangnge kesalahanna, tapi kebaikannya banyak dan umurnya pendek. Ternyata dua-dua orang, Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Iyanaro ampai iyana duae tauwe iperingati ajajiangenna. Kelahirannya diperingati. Kemudian, untuk Nabi Isa, de memettopa namate. Ije. Jadi masalah ya. Iya Nabitta ka laba memettoni. Tapi iya Nabi Isa ka depa namate. Nasaba diangkat ke langit. Makanya memang kalau tidak diperingati kematiannya kan tidak masalah. Nasaba dia belum wafat. Karena dia di langit kedua. Paonronna tu Nabi Isa okki langit kedua. Langit pertama Nabi Adam. Langit kedua Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Melo siumuru, apa iya tu Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iya piarai Maryam, indona Nabi Isa, Nabi Zakaria. Apa anak darai Maryam niala okko Nabi Zakaria, apa tau dega anakna, tau manang. Cuma barakka'na Maryam dan barakka'na mihrab e, okki lalenna onronna Maryam massempajang Nabi Zakaria nillau doang, yalengngi anak okko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda ko Korangnge, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangngi tettong massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Millauwi anak, langsung najawab Puang Allah Ta'ala, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya, musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Jadi langsung ijanci. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, "Iyako meloku itarima doammu, onrommu massempajang pattette'i okko bolae, aja nakalette-lette, pura siokki yolona lamarie, lo siokko benrena gulukase, lo siokko seddena sepribena, lo si, oh, maccenne." Akkibua konro khusus supaya magampang itarima doangnge. Iyana riaseng mihrab. Itu diajarkan. Kemudian, iyana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iperingati, dua istilah. Engka makkeda maulid, engka to makkeda maulud. Iyako makkedai peringatan maulid, berarti peringatan wettu ajajiangeng. Iyanaro hari Senin 12 Rabiul Awal. Iyako makkedai maulid, iyako makkedai maulud, berarti taunna, orangnya yang dihadirkan. Jaji, ciddi mabbicara wettu, ciddi mabbicara tau. Iyako wettu jaji makkedai peringatan maulid. Iyako taunna makkedai maulud. Makanya Ogie detu nengka nakkeda mammaulid, makkedami mammaulu. Nasaba nabitta naperingati, tennia wettunna. Jadi, tapi engka to pasalai maulid itu. Engka makkeda bid'ah. Iyako engka makkeda maulid itu bid'ah, keliru. Karena maulid itu takdir, tennia bid'ah. Anu napattentu Puang Allah Ta'ala nabitta jaji hari Senin, 12 Rabiul Awal. Itu takdir. Cuma kalau diperingati, nanti hukumnya bisa berubah. Weddingngi mancaji hukum. Pada sitongenna pisoe, dega hukumna, tapi iyako ipake maggere saping karoba, sunnai. Tapi iyako ipake mancangi minnaui lokana tauwe, harami. Namo kacae makkoto, gelas juga begitu. Iyako ipake minum air zamzam sunnah, tapi iyako ipake minum minuman alkohol, maka dia haram. Jadi fungsinna mi maulid, iyako ipake guna aga ipigau, massidekka, mangkalinga baca Quran, mangaji ronna, mangkalinga ceramah, silaturahmi, kemudian makan-makan, semua sunnah. Jadi makanya peringatan maulidnya itu sunnah perbuatan di dalamnya. Iya. Tapi iyako mallagai tello tauwe, iyana riaseng mammaulu-maulu. Tau matoa mallagai tello. Tapi macca panitiae napabbiringi bura'ne monri. Supaya tidak diperebutkan. Iya, kuncinya kan di situ. Jadi makanya mudah-mudahan ini acara maulid, engka dua tellu matu paddisseng wedding talolongeng berkaitan dengan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu yala boko temmawari, iyatu embere agae ko mai cappu mo siesso. Tapi yang harus kita ambil adalah ilmunya. Barakka'na. Pekko carana lolongeng iya salamakeng lino akhera. Iyako meloki salama, ka yasengnge je tau salama, tau tama suruga to. Jadi iyako meloki salama, dua kuncinya. Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Iyami kuncinna dua. Iyako pammase jalurna Puang Allah Ta'ala. Iyako syafaat, tabbage. Engka syafaatna Korangnge, engka syafaatna ulamae, engka syafaatna nabitta, tabbage dua to syafaatna nabitta. Engka syafaat khusus, engka to syafaat umum. Iyako syafaat khusus, de natama naraka niyewai. Ijempu tama suruga, ipaleppang minung okko Talaga Kausar. Itu syafaat khusus. Iyako syafaat umum, okkopi naraka, nappa nabitta mallau lisu tama malai, napatamai suruga. Makanya orang yang pertama membuka pintu surga adalah Rasulullah. Tapi yang menutup terakhir juga beliau. Biasaki runtuk pengurusu travel haji. Ko laoi umrah tauwe. Alena decco yoloi engka ko bandarae, alena decco paccappurengngi menre. Makko lebba tu Nabitta. Naurusu maneng jolo, menre maneppi, tama maneppi suruga umma'na nappa Nabitta. Tapi Nabi bolak-balik, caranya mengurusi umatnya bukan hanya di dunia sampai di akhirat. Iya, syafaatna tu Nabitta, okko tau medosae, tania tau makanja'e bawang. Jaji namo orang yang berdosa itu juga diberi syafaat. Iya. Pa okkoni naraka nappa yala. Engka tau de nantama naraka niyewai, syafaat khusus asenna iyatu. Iyako syafaat Al-Quran, sepakat ulama memang membentengi. Iyatu lainna Korangnge tu. Iyako Korangnge de metto napatamai te ko ri laleng. Nabendungi. Makanya namokkoki buru'e, iyako meki salama, tapalai Quran Suratul Mulk, Tabaraka. De nicalla taiya tu ko napala'mu iya tu surah itu. Nasaba makkeda Nabitta surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jaji engka dua surah, aja tasalai mani tabaca. Istilahnya ko weddingngi tarutingkan setiap malam. Dua surah. Yang pertama Suratul Mulk, yang kedua surah Toha. Iyako Suratul Mulk itu sebenarnya untuk perisai dari azab kubur. Iyako surah Toha supaya jasadnya orang itu bisa dijaga. Iya. Iyako makkeda to panritae, orang yang membaca surah Toha sebelum masuk subuh, ko macawe tama subuh nabaca Toha, itu tidak akan hancur jasadnya ketika dia wafat. Tu barakka. Jadi, dua surah itu. Iyami ko pappasempo dalle, pattola bala, Iza waqa'atil waqi'ah dengan surah Yasin. Iyami ko de namettenna keluargata, surah Ar-Rahman. Kato toli mappangewa sibalakkaina jaji mati anakna. Biasanya begitu. Esso-esso mappangewa tapi jaji mati anakna. Makanya surah Ar-Rahman diberikan ketenangan. Makkeda malampe ladde, Ustaz, diulle baca maneng itu. Ada doa. Nabi mengatakan, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke dalam kalbunya. Itu hadis Nabi. Jaji engka paddoangeng tu ibaca akka tellu atau akka pitu, nawerrungengngi hawa Puang Allah Ta'ala pole ko suruga, tamo ko atinna tau mabbacaero. Sehingga namo pekko sumpa'na pappeneddinna tauwe, tette toli tenang karena ada hawa surga di dalam dirinya. Itu hadis Nabi. Doanya pendek. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Itu syahadat pammulangnya sana. Tapala'mu iyaro to? Hah? Tapala'mu, Bu? Alhamdulillah. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Iya makanja ko to pura massempajang parellu, ibacai akka tellu atau akka pitu. Iya ko de tulle pattungkeki sempajang parellue, iya nabawa ko puraki massempajang mangaribi, sibawa puraki massempajang subuh. Apa iya ko mangaribi tu najami gangka subuh, iya ko subuh najami gangka mangaribi. Jadi, sitare iyatu dua wattu. Jadi, idi meni bawang. Tausahakangngi okkoro tabaca. Engka to tau panrita massurongengngi, makanja ibaca ko to melo matinro. Tapi kega wettu makanja ladde, iya ko masussai pappenedding. Ibacani iyaro. Jadi, itu doa yang sederhana, tapi sangat besar manfaatnya. Luar biasa manfaatnya itu. Usahakangngi, ko weddingngi diamalkan. Anak-anak kita juga bisa mengamalkan itu. Makkedani tu te syahadat pammulang. Ko makkeda syahadat pammulang berarti syahadatnya ruh. Itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Saya pernah dapat satu kitab yang doanya beda, tapi hampir sama. Engka tambahanna, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Ada tambahan. Jadi menggunakan kalimat wattiba, sama itu doa, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Saya pernah dapat di satu kitab doanya beda. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua. Ya muqallibal qulub dan ya musabbital qulubi wal absar. Ketika saya tanyakan ke salah satu mursyid tarekat, ternyata ya musabbital qulubi wal absar itu untuk mata batin. Jadi iya kanja'na, tapi iyaro dua tapake. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Kemudian tulangi, ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Jadi itu ada dua. Jadi, yako meloki pakanjaki mata batin bisa diberikan kemudahan, imma ia memudah memahami, itu dipakai. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi, itu ada dua itu. Dipakai dua, ya aja nasibin. Biasa kan ya muqallibal qulub. Itu kan Allah yang memegang hati. Iyanatu ampai de nawedding to sombong, Pak. Namoto massempajang de to nawedding to sombong. Magalaki lao mabbere jama aja to sombong. Apalagi korang, jangan sombong. Jagoki maccarama, jagoki aga, jangan sombong. Kenapa? Karena tidak mungkin kalau bukan Allah. Tabayangkan, masaki massempajang ko de nalengi teppe Puang Allah Ta'ala. Naniga makkatenni teppe'e Puang Allah Ta'ala. Iya ko naleggai teppe'e Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin massempajang. Tidak mungkin. Iya ridi megai gagatta, megai waramparatta, aja takkeda sugi memang, tidak. Tidak mungkin sogiki ko dega jama-jamatta. Dan iyaro jama-jamatta pole kenri, de namungkin pole ku idi, apa tennia di pabarre idi. Dari mana uang? Allah yang mengarahkan orang belanja ke kita sehingga kita bisa mendapatkan rezeki. Magi na mega engka hakna tau ku idi. Nasaba memang bukan kita. Eganna mo pabbalu, ko pabbalu bahan bangunan, eganna mo pabbalu bessi, eganna mo pabbalu semmeng. Magi na ku idi tau elo melli. Karena Allah yang mengarahkan rezeki ke situ. Namo maga rajanna toko ta, ko de naitai tau, de nalo te mabbalanca. Karena rezekinya tidak diarahkan ke situ. Jadi niga marahkan iya. Pejabat juga demikian, jabatan yang diberikan, eganna mo tau macca, tapi kenapa Allah takdirkan ke kita? Itu karena memang diberi amanah. Semua. Jadi, de nawedding sombong tauwe. Aja takkeda macca memang amaga, tidak. Sekali saja dicabut, selesai. Ini itu kuncinya. Makanya syukuri setiap pemberian Allah. Makanya kami itu paddoangenna Nabitta. Ya Rabb, panggil umatku menghadap dalam keadaan bergembira, dalam keadaan senang. Tapi kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Ullirengnga ri wettu manyamenna dan dalam keadaan senang, panggil dia. Tapi iya ko de nalo, olli masussai. Coba, olli manyamengngi, ko de nalo, olli masussai. Iyanatu ampai ko napojiki lakkaitta, aja tasakka kedo. Ko makanjai keluargae, aja to kedo salah. Padua tu jama-jama makkeda, sakka kedo siba kedo salah siba salah kedo. Iya. De napada tu. Jadi aja tasalah kedo, aja to takedo salah. Yasengnge sala kedo tuli maccukke, magala makkebbi, magala maccet, itu yaseng sala kedo. Iyako kedo sala, yase'na na iyaro. Iya, jadi sisala tu. Itu bicara ogi, pada mui ko makkeda mangoa siba macecceng, sisala. Iyako mangoa, iyanatu magala macecceng, iyanatu lolo taccedde, pala'na lette taccedde, nangakki gaga lette taccedde, makkotu, iyatu yaseng macecceng. Tapi iyako langsung nangaui agaganna te, iyatu yaseng mangoa. Iya. Maperri sibawa kasiasi de to tu napada. Iyako makkedai tau maperri, berarti iyatu tauwe mega gaganna, pappeneddinna mi macipi. Iyako makkedai kasiasi, de memetto gaga. Nah. Jadi yang kada, makanya surat keterangan kurang mampu sebenarnya itu diberikan kepada tau tania tau perri, tau kasiasi. Apa yasengnge tau perri, engka motoro'na meloi mangoto, tau perri iyatu. Iyanatu maderri mabbulawa lo tarima BLT. Iya maneng tu makkibua surat keterangan kurang mampu pendiri ulunna Pak Desa siba Pak Camat. Iya ko millau dongi melo sogi, sisenna pendataan mangakui tau miskin. Malasa ulu memang malaika e tataro. Iya kan? De name cappu iya tu, apa tau perri iya tu ja cappu. Sebab de mentona bahkan maderri engka tau makanjai bolana, na bolana ero tau kasiasi, tapi toli macipi pappeneddinna nasedding. Tau perri asenna iya. De tona perlu bantu tau make tu, Pak. De, apa-apa peneddinna ni memi suro millau dong iya tu. Iya. Iyako tau kasiasi melo memettui manre na de gaga. Biasa tau make tu de memang illau matana. Iya. Makanya penting juga memang ini sampaikan. Itu warna peratta engka hakna tau. Aja na ini mana manre. Sekkae baru ini yang sangat dikenal dengan zakatnya luar biasa. Itu Pak Bupati termasuk orang yang sukses mengelola itu dengan Baznas, luar biasa. Makanya mabela to tu abala, iyana sekka makanja, passidekka makanja, mabela bala. Iya. Iyana makanja mo iya tu. Kan makkoiro. Api, de nakkanre api ko makanjai sekkae, na iya tu api roppomi natunu, na iya ko mapaccingi, de nanre. Kan makkiro, wasa makkeda passui sekka, na mapaccing, berarti leggai, demi nakkeda te, leggai roppona waramparammu na mapaccing. Makanya tu sekka e carepa, iya pi leggai mapaccing, de name nanre api, Pak. Iya mi ko megai roppona tu nanre api. Iya, jadi no paccing mo waramparang salama. Itu bakkuncinna. Ita igare Nabi Ibrahim ni. Iya pi palennakan nyanre ko bainena, de nanre anre ko dega tau kasiasi nasibawa. Nasuroi jolo iyaro tau kasiasi manre, manre pi nappa manre to alena. Iyanatu ampai disebut Khalilullah, nasaba tau liwe bessana. De nanre gaga ko de naberengi jolo, nasidekka, nasidekka. Apa yang terjadi? Laiyappengi tamo ko apie, 40 essona, 40 wenninna de nanre api. Na iya tu api sipa'na mi mattunu. Iya ko de gaga iyaro weddingnge natunu, na de nanre. Namolle te api ko coppo bolata de to nakkanre ko de meto garoppo. Tapi namo tauwe mi mattunu ko engka roppong lari to lokko tu. Iya makkiro. Itu kuncinya. Makanya di situlah pentingnya zakat dan sedekah. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," iyatu passidekkae natolak abalae. Iye, natolak. De' nakkeda Nabitta napateddeng, makkedani natolak. Iya. Iyako menghapus bala, berarti teddeng. Iyako manolak, napalessemi. Nah, iyanatu ampai biasa engka tau katulu-tulu nakenna musibah. Sebenarnya itu sudah ditakdirkan memang. Cuma engka mi agaga napigau sehingga Allah sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dia rasakan tapi tidak merusak. Iya makkiro, iya pakanjaki passidekkata, aja tamasekke. Pa iyako mabessaki tu, wekka waramparang. Makko ti tasappani gare okko Barru tau sekke, engkaga madeceng. De tu gaga. Nappani tu tau sekke, de gaga tau poji, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Iya nengka tau masekke, namo tau sekke cecca toi, naseng sekke patian pada liwe pi alena. Iya. Jadi, iyako mabessai tauwe, Pak, de gaga, iyanatu ampai namo ko engka tau engka jana 10 taung mancaji paremang, siminggu mi mabbage-bage, tappa iyangga tau kanja. Makkitu, iyatu ampai mega caleg de na terpilih. Apa 5 taung itu lima bantu, sisenna engka terakhir langsung tu lima bantu, lima ngesso, langsung napilih nasaba makko memettoi. Engka donna Nabitta, dan inilah yang dipakai sebenarnya. Engka donna Nabitta. Aga paddoangenna Nabitta? E Puang. E Puang, talengngi kesempatan millau doang tau pattarimai passidekka. Jaji tennia tau massidekkai isuro millau doang, tau mattarimai mi passidekka. Magai mitaui Nabitta narekko riya'i tau massidekka. Nassabari de nitarima doanna. Sehingga nabale'i tau mattarimae Puang millau doang. Nasaba degaga tau mattarima passidekka riya, degaga. Satu. Yang kedua, nabale'si Nabitta, "E Puang, talettui pahala, ke, alengngi appalang tau engkae pariorannui ummakku. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku." Jadi, iyako engka tau massidekka riya, namillau doang tau mattarimai, na de nitarima doanna. Nasaba mungkin ada dosanya banyak yang menghijab doanya. Tapi tette iyatu tau massidekka lolongeng appalang. Appalang aga nalolongeng? Tania appalang passidekka, pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Nasaba degaga tau yaleng passidekka de namario. Paling digare lipa tau tanna micawa-cawa. Itu. Iyanatu ampai okko agamae dilarang bersedekah yang diikuti kata-kata yang tidak baik. Aja takkada engka buala, banna ji kala mumillau, itu ndak boleh. Karena menyakiti perasaan. Jaji namo degaga appalanna passidekkata, misalna massidekkaki, dega appalanna pole okkoro, karena riya, tidak ada pahala. Tapi marioi tau talengnge passidekka, lolongengngi appalang. Taniami appalang passidekka, appalang menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah, mengcover semua kebaikan umat. Epe makkeda ko tamaki neraka, macilaka tongengngi. Apalagi panitia maulid, ko tama neraka, macilaka. Iya. Apalagi kan Nabitta, Nah, yang dibutuhkan kan dua. Syafaat mina pammase, pammasena Puang Allah Ta'ala, jalurna ero, rahmat Allah. Iyanatu ampai ibadah tabbagi dua maneng. Engka wajib, engka sunnah. Sholat fardu, ada sholat sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat sunnah. Haji wajib, ada umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Magai, tabbagi dua. Iyaro wajib e lari lokki pammase. Iyaro sunnah e lari lokki syafaat. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi otoritas syafaat nabittami, nasaba alenami yaleng otoritas ibadah sunnah. Yalengnge ka degaga. Iya nakkedana parenta Puang Allah Ta'ala, de nakkeda parentana Nabi Musa, iya de, memang perintah Allah. Langsung turun. Hanya Musa yang menjalankan. Tapi iya ko Nabitta tidak, engka dillau, alengnga puasana Nabi Daud, alengnga puasana Nabi Adam, alengnga puasana Nabi Musa, nillau maneng, alengnga keutamaan yang dimiliki Nabi Syam'un, nillau maneng iyaro. Iyanatu ampai di mega ladde ibadata. Engka di puasana Nabi Daud, puasa, mappuasa sesuai baja buka, mappuasa sibajanna buka sibajanna. Kemudian engka to puasana Nabi Adam, shaum min ayyamil bid, puasa putih asenna, tellungesso lalenna siulengnge. Puasana Nabi Adam iyatu, wettunna yaddeppereng pole suruga nateppa ko lino, mabolong maneng alelena nataro dosa. Mappuasa tellungesso. Hari pertama sepertiga badannya putih. Hari kedua 2/3 badannya putih. Hari ketiga puasa, seluruh badannya jadi putih. Makanya disebut puasa putih. Makkeda Nabitta, "We, makanja, nasaba nalegga dosa. Aletti ummakku." Iyanatu nakkeda Nabitta, "Nigi-nigi mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, 13, 14, 15 ompona ulengnge, maka padai ko mappuasa siuleng bujur." Iyatona tu nala te puasa awet muda. Iya nengka tau melo malolo pulana, suroi mappuasa iyaro. Tapi idi tomatoa aja na, matoa pulana ki matu. Itu salah satu. Yang kedua juga kalau mau awet muda, appuasangngi esso jajiangetta. Pada Nabitta nappuasa hari Senin. Nabitta ka mappuasa Sining apa Sining najaji. Iya ku idi ko esso Araba tajaji, appuasa Arabani. Iya ko Kamisi tajaji, appuasa Kamisiki. Tetapi tetap puasa Senin. Sebab iyaro hari Senin hari kelahiran Nabi. Iya ko yappuasangi kita puasa hari kelahiran Nabi, itu sunnah selamanya. Tapi tacciori Nabitta mappuasangi esso jajiangeng supaya de nakennaki lasa. Makkeda gurutta Kiai Hamid Pasuruan, almarhum almaghfurlah, nigi-nigi mappuasangi esso jajiangenna, de nakennai lasa makaleleang. Termasuk asam urat, kolesterol, insya Allah. Iya. Bahkan ada mengatakan tidak kena penyakit kanker itu. Kita sappanya suaga terjadi. Makanya Nabitta katellu itu malasa dalam seumur hidupnya. Dikenal itu hanya tiga kali sakit. Makanya sunnah itu sebenarnya kan, makanya itu ulama hadis tabbagi dua. Makkeda iyaro Pak Nabitta itanai, magi tappuasa Sining? Makkeda Nabitta nasaba esso Sining mujaji. Apa kene Salasa najaji Nabitta mappuasa Salasa? Kene Araba najaji mappuasa Arabai, cuma kebetulan mi Sining najaji, jadi dia puasa Senin. Makanya esso aga idi tajaji. Iya ko esso Araba, appuasa Arabaki. Iya ko Sattui, appuasa Sattuki. Jadi, iyaccuri Nabitta mappuasa, mappuasangi esso ajajiangetta, supaya de nakennaki lasa makaleleang. Nah, iya. Tapi tetap puasa Senin, makkeda magi nengka. Itu puasa sunnah kelahiran Nabi. Nah, jadi satu hadis, dua amalan. Itu kuncinya. Kemudian, Iyaro Nabitta, Pak, Bu, de'na gaga tau pada batena makkareso melo passalama'ki. Nakenro-kenroi onrong wedding tassala umma'na, okkiro monro sappa lala supaya weddingngi salama. Kega wettu? Sakaratul maut. De'gaga tau mate, melo mate, de' namasessa sakarat. Apa de'gaga tau, ko taumo tette narasakan yasengnge sakarat. Makkedai Nabitta, "E Puang, untuk sininna peddina sakarat e, ale manengnga, ajaga tataroangengngi ummakku. Taroni rasai." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya Muhammad. Tapi khusus untuk umatmu itu menjadi rahmat. Upancaji pallegga dosa ri sesena." Iya. Makanya iyako engka imang ipamada tellungngesso aja mota makkeda imacilaka, ipaccingi mitu. Iyako engka paboto cedde cinampa mi mada namate aja takkeda salamai pabotoe. Magai, laiwala memenni decenna, imonri mini ganrusu. Iya, aja tasalah paham. Itu kuncinya itu. Iya, makitu. Pangka tu to iya le memenni okko lino makkeda de, wala memenni katu decenna. Okko bessu ri monri matu ni ganrusu. Iya, engka to tu tau paccingi memang okko lino, iya matu ko suri monri, salama. Iya. Makitu, jaji aja takkeda magi, je rustase namadang maka sessa, itu menghapus dosa. Kemudian, kenrosi laleng kubur, onrong kaminang macipi, makanya nillaui Nabitta, apa yang dilakukan? Ada tiga itu. Yang pertama, perbanyak sedekah supaya kuburan itu luas. Yang kedua, baca Al-Quran, termasuk Suratul Mulk, itu perisai dari azab kubur. Makanya disebut surah Al-Munjiah. Kemudian yang ketiga, engka to tu sempajang sunnah, asenna sholat sunnah takwini sakratil maut. Wenni Jumani pigau. Iyako puraki massempajang mangaribi, akkeddeki massempajang sunnah mangaribi ba'diyanya maghrib. Dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Izazul 15 kali. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Tellu gunana, ipasagenaiyangngi kuburu'na, ipaponcoki titian siratal mustaqim, dan dimudahkan ketika dia menghadapi sakarat. Itu namanya sholat sunnah takwini sakratil maut. Dan itu hadisnya hasan. Biasa mo tajama? Hah? De benengka? Ciceng mi siminggu, iya mi ko wenni Juma. To purana massempajang mangaribi, sudah berdoa, maka deni massempajang sunat mangaribi. Sholat rawatibmo, tapi iniakangngi sekaligus takwini sakratil maut. Tapi pengumpuna deni tolai. Izazul rakaat pertama 15 kali, rakaat kedua juga 15 kali. Itu di malam Jumat. Itu ipaponcoki siratal mustaqim. Tapi yakko meki lalo koro ipaponcoki, yakko ciaki lalo engka. Ciaki gallo koro. Makkedai Nabitta hadis, ada orang baru berjalan ke padang mahsyar, nappai laigiri telokko mahsyar, engka memenni malaika'e jemput, de dibawa lokko timbangan, dijemput khusus, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Niga suro? Puang Allah Ta'ala suro langsung. Jaji engka tu tau, Pak, nappai mallala lokko padang mahsyar, naijemput okko malaikat. Ada. Niga iyaro? Tau massidekka. Naseng Nabitta, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Coba. Tullega kira-kira? Magampang po. Carana mupodangngi. Laoki okko pondok pesantren, cawe ko pondokna gurutta Mangkoso macawe. Ada pondok de banyak pondok pesantren. Laoki okkoro makkutana ko pembinana. Engkaga tau pakkere okko, engka fakir miskin, engka anak yatim. Engkaga tau okko tomatoanna kasi de namampu passikolai anak, yako makkedai engka, tapodangngi gurunna, aja namupodangnga asenna. Aja to mupasiruntuka taunna, tapi aja to mupodangngi ero nanae makkeda iya bantu. Ndak usah lihat fotonya. Ndak usah tahu namanya, aja tasiruntu. Talengngi bantuan pembayaran sekolah sampai dia selesai. Idi bantui gangka selesai, tapi aja tite taunna. Aja to tissengngi asenna. Iyanaro riaseng tau massidekkae de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau issidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyako engka tau makkoro batena massidekka naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar, laijempuni okko malaeka'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iyami ko mappasipulung anak yatingngi pada cale'e, nappa nalengang pello, nappa nasoti, laiparessa mopa iya. Depa nalolos. Iya. Iya ko meloki lolos, iyaronna aja tissengngi makkeda niga tabantu, iyaro matu nanae ko salasaiwi, ko sikolae, takko berhasil, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantuki. Itu amal rahasia. Fungsinna iya amalae, narekko engka tau melakukan amalan seperti itu, makkoro batena makkamala, iya ko engka lasanna, angka tangan dottoro, makkeda iya tu lasamu dega pabburana, assempajang sunna di dua rakaat, okko sujud paccappurengnge tillau memeng. E Puang, engka passidekka upigau makkoe, degaga willau sangadinna barakka'mu Puang. Talengnga barakka'na passidekkaku e, tapasauka pole ri lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya, jarang tau punna iya tu, Pak. Iya ko iya tu tappa nama 100, karena Allah 500 sai tallawa maneng. Marejji mopa. Iya ko meloki degaga lawai jalurna, itu tadi. Itu rahasia. Jadi engka, mesti engka amalatta makkoro, amal-amal rahasia. Orang tidak tahu. Aga amal rahasiana Nabitta? Memberi makan kepada orang Yahudi yang buta di pinggir pasar. Jadi, iyanae le Nabitta, loi pasae. Kadang beli roti, kadang beli makanan, nappa lao timpui engka Yahudi buta. Yahudi buta, tapi iya Yahudi ewe buta tomi de nakkita. Tapi iya kitimpui okko Nabitta, ina makatoe ga bicaranna. Tuli iya toro napau hebo, upasakko, aja lalo muaddepperi yasengnge Muhammad, tau patujana iyatu. Bahaya ladde, padahal iyaro timpuengngi Nabitta. Tuli iyamiro napau, aja lalo muaddepperi tu Muhammad, passehere iyatu, dega tau salama ko tu. Sibawa itu, nappani bawa paham makkalelle iyatu. Salah-salahnya itu, iya pidi makan aliran sesat iyatu, aja lalo muaddepperi. Iyaro Nabitta toli makkeda bammi, iye, napanre toni. Kadang dia mengunyah makanan sampai halus, baru nalengi onna tauwe natimpureng tomatoae. Tapi toli toro wasiatna setiap hari, aja lalo muaddepperi Muhammad, tau pajana iyatu. Tapi Nabi tidak pernah berubah, selalu memberi makan kepadanya. Nasaba naisseng kada tau buta, de to nissengi makkeda ya Muhammad. Jadi napanre. Tapi mate Nabitta, sahabatnya menggantikan. Nappai sisa wettu anre los timpui, naisseng memeng iya tau butae makkeda tanniana iya tau timpuengnga sosso. Naisseng, tappa nakkatenni limanna, nakkeda, "Niga iko?" Makkeda, "Magai?" Naseng, "De, tennia iya maderrie panreka, panreka makkokkoe." Naseng, "Tennia memeng. Apa iyaro tau panreko, mate." Mate. Tapi makkutana makkeda, "Ana uwissengngi makkeda tennia?" Naseng, "Iyaro tuli timpuengnga makanja batena. Iyako natimpuka ko puamma pianreku nappa sinalengnga. Iyana iko namakke mamopa nakasi musoro. Depa wamma nakasi mualengnga tau matoa." Dena nulle manre na makaddo. Kadang dilembutkan. Iya naseng iko nasitonra-tonra bawah batemu timpuki. Engka simujujukan iyanaro nakai tenniana iye. Iyanaro ripodangi makkeda iya tu timpuengnga sosso Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ dia baru menangis. Kemudian dia bersyahadat. Iyanaro Nabitta niaseng rahmatan lil alamin. Inilah yang coba dipraktekkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Ketika Paus Paulus datang di Jakarta, dia hanya mencium keningnya sebagai penghormatan, bukan sebagai penyamaan akidah. Karena Rasulullah itu rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin, apalagi rahmatan lil partai. Enten. Iya, itu rahmatan lil alamin. Makanya siapapun, orang Yahudi pun dia suami. Tapi saya melihat status kemarin, engka bikin status, Imam Istiqlal sudah 100% masuk neraka. Itu ada yang begitu. Makkedaka, orang yang membuat status ini, tau dena maulu. Ada nissengi sejarahna Nabitta. Kemudian yang kedua, makkedaka, dikene tuo mopi dia tauwe wettunna engka Nabitta sibawa Nabitta. Wettunna natimpu Nabitta iya Yahudiewe, pasti makkeda to tamai ranaka Nabi Muhammad, mana kena timpu Yahudie. Gurutta hanya mencium keningnya, kemudian itu dianggap sesuatu yang salah. Itu tidak. Islam itu harus rahmatan lil alamin. Aja na pada-pada tabawa selleng semua, tapi akidah tetap tidak boleh goyah. Aja na berubah akidah. Apapun itu, jangan diperjualbelikan ini. Tapi untuk kemanusiaan tetap saling berbagi, silakan saling membantu, tapi akidah tidak boleh digadaikan. Itu kuncinya. Iya. Kemudian, upasengi ale malebbina Nabitta, siddi agaga ko meloki, siddi agaga ipigau, tellu barakka'na, aga salawat. Satu-satunya ibadah yang mendatangkan tiga berkah itu cuma salawat. Nomoro siddi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Akkaciceng, nawalai Puang Allah Ta'ala 10 pammase. Tapi makkedami tu ko hadese, Allah dan malaikat bersalawat kepada orang yang bersalawat. Bettuangenna, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko atanna, de nakkeda Allahumma salli, tapi nalengngi pammase. Jadi cicengmi massalawa, 10 pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Nasiddimi pammase pa genne ipake salama lino akhirat, apalagi 10. Yang kedua, malaikat juga bersalawat. Aga salawatna malaikat? Tennia Allahumma salli, tapi aga? Salawa'na malaeka'e millauwi lao ri Puang Allah Ta'ala supaya kita diampuni dosa-dosata. Jadi, iyatu salawa'e mengandung istighfar. Tapi tennia istighfarta, istighfarna malaeka'e lokko idi. Ega talebbireng. Idi ga istighfar atau malaeka'e? Iyako idi, wedding mopa tappangala. Wedding mopa talleppo. Wedding mopa marejjing. Tapi iyako malaeka'e millau addampengengngi riolona Puang Allah Ta'ala, fastaghfarlah. Itu kunci. Makanya, iyatu salawa'e pammase, illau addampengeng. Kemudian yang ketiga, agapi barakka'na? Engka malaeka bawai lokko Nabitta, dikirim ke Rasulullah, dan Nabi menyimpan itu. Okkopi esso ri monri matu, nappa iyaro napake pangolo ko olona Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang, ummakku iye, engkai salawa'na, maka dia berhak mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Iyanatu ampai tau massalawa'e tellu nalolongeng. Lolongengngi pammase, lolongengngi addampengeng pole ri malaeka'e permohonan ampun, yang ketiga dapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ko degaga sikkiri wedding tabaca lengnge, salawat bawang. Aja na tapasiga, pokokna iya maneng ro takanrusu. Nappa nia tu salawa'e, namo tabaca ka 50.000 de'to nabetti sarape. Iyako kalimat la ilaha illallah nalliweng, maderri nabettu te sarape, maderri ka nanna-nanna salah. Iyako salawa namo tabaca matterru, de nabetti sarape. Apalagi ko Asmaul Husna, Ya Latifu, Ya Jabbaru, Ya Qahhar, ibaca ka 71.000, maderri jangeng tauwe iyatu. Ko sala-salai. Iyanatu namega pattareka degagai gurunna jangeng. Apa pada ko manre pabbura de napake resep dokter, namma bawammi. Makko matitu sikkiri'e, iyana degaga batasanna, bahaya totu. Iyanatu namega tau jangeng. Makanya, iyako salawa namo tabaca siaga eganna, degaga pengaruhna. Degaga pengaruhna, nasaba pede megai tabaca, pede megai pammase, pede megai dosa ilegga, pede itarongengngi syafaat. Jaji ini mani, tapegaini. Makkeda kega na salawa Ustaz kaminang makanja, nomoro siddi ko hadis Bukhari Muslim, salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inilah salawat yang paling sempurna kata Nabi. Bukhari Muslim itu. Salawat Jibril asenna, salawat Ibrahimi asenna. Iyami ko meloki malai simpel e, akkarabani Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko iya maponco e, Pak, akkarabani sallallahu ala Muhammad. Yasenni salawat Jibril. Apa de'pa najaji ale mallahirenna Nabitta disalawaki. Malaeka'e mi massalawa. Iyanatu ampai bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau, bukan fi'il mudhari. Iyako fi'il mudhari, Allahumma shalli, jaji mani Nabitta, nappa isalawaki iyaro. Iyako sallallahu ala Muhammad, de'pa najaji tubuh kassara'na, nappai nur najaji, naisalawaki memang ko malaeka'e. Niaseng salawat Jibril. Iyatona tu nabaca Nabi Adam ri lalenna suruga. Wettunna melo gessai pangulutta Hawa. Maharnya adalah salawat 11 kali. Sallallahu ala Muhammad. Iya ko engka hadere okkoe pembina pesantren, Atau orang yang membikin rumah, engka tau makkibbua bola nacea jaji, engka makkibbua masigi nacea jaji, makkibbua pesantren, degaga tau mellau, de name jaji, suroi baca iya salawat, akkasisebbu siesso siwenni. Akkasisebbu. Namo nabage, 200 ko subui, 200 ko loroi, 200 ko assarai, 200 ko mangaribi, 200 ko issai. Passariki. Tapi khusus malam Jumat, aja tapisai. Assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, satu kali duduk, baca 1000, nappa ipake millau doang. Insya Allah. Ya ko mabbangung bolaki na terhambat tapake. Tapi aja tonro bawa boleh de usahata. Masalah tu iya tu. Akkibuaki usaha. Ya. Pesantren juga begitu. Insya Allah. Itu Pondok Pesantren Lirboyo saya dapat informasi menggunakan salawat ini. Iya. Iya nengka gaga tanah cia tarara bacangi, tapi wenni Jumapi dipake millau doang. Jadi wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamis, deto millau doang. Ibaca bang sisebbu. Wenni Jumapi nappa tu millau doang. Ipasipulungi gangka siminggu, nappa yonroi mangillau doang. Tapi 1000 setiap malam. Nengka gaga mebalu na cia laku, iyaro tapakeang. Janda cia tarala, iya to dipakeang. Itu gaga janda ko cia tarala. Itu gaga, Bu. Iya, iya. Taja kepakanjaki memang ni je, Bu. Iya tu ampai aja tajanda panappaki mabbello. Pamake ga tau wettunna engka lakkainna de najampangi alena, sisenna janda, puah, nappai liwa bellona. Pakeni skincare, pakeni aga. Janda mani, terlambat ko. Alabarenno, iga suroi. Iya, ibu-ibu, jaga baik-baik suamita. Ite cedde nami kasi aroani. Oh, iya, sipolo. Itu mana tu makkunrai monri katoni riase. Tajagai. Paeganna lakkai makko pendudukan laki-laki perempuan satu banding tujuh. Bahkan ada mengatakan sudah lebih. Iya. Siddi aroane pitu makkunrai. Bayangkan digare. Nengka haddesa ubaca makkeda de nakama lino narekko de na 50 makkunrai siddi aroane. Itu perbandingan. Maga na kira-kira tantanganna aroanewe ko ciddi aroane na 50 makkunrai? Maga. Aja na to mabela mala dasar manu'e na bawang ko lima manu. Betul. Siddimi manu lai magani. Tajagaini lakkaitta. Tajagaini. Aja lalo talampa. Patu biasa sandala mi ninno tauwe, ulaweng ninno tauwe, makkokka namo lakkai ninno to tau. Jagai make ke pangalakkai tu makkokka. Iya. Apalagi dekke tu anak dara aja mo tamaselang. Masiri mopa. Iya tu janda bahaya ladde. Apalagi tu tuli matitto e goya-goya mae, oh, bahaya ladde. Apalagi ko tuli makkeda toni, "Aku pengen dimanja," dega. Mabo lakkaita, jagai lalo. Iya, makanya wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah. Selamat. Iya. Kalau pakaiannya selalu bagus, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, de noni pennewe, de nakiru banginna lakkainna, najaji wae pella. Pangka to tu makkunrai ketemunna, tuli makkuani lakkainna. De mo pada pahang tuli monro mi ma SMS, ma WA, bettuanganna lo makkibua wae pella jiloni lakkainna. Toli engka mopi toli caggillu-caggillu ngawe. Nangka baine makkoro apa tola siseng. Iya. Maka iya, gesit di dapur, pokoknya denoni pennena, najaji wae pellana. Kemudian seksi di kasur. Iya, berpenampilan cukup seksi bersama suami. Itu yang menyenangkan. Apa itu oroanewe syahwat? Nakomi matanna. Iya makkunrai yo pido cilinna. Makanya itu makkunrai na jago mota e mabbote, namo de na magaretta laku to. Nah, iya miko makkunrai de macantik sabara ko. Nah, itu. Iya, makanya tapakanjaki bua, tajagai lalo lakkaitta. Maka rejjing tu, maka rejjing. Aroane makkokkoe. Iya, nasaba Nabitta nappaggurung mato. Katu carana Nabitta makkeda ko melo ijokka, sahabat ulama kita mata, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Ajamaki tabawi limanna, sapu-sapu paling-palingna, nappa talessa senyuman terindah. Nappa tapoda kada salamaki deng, utajengi tu rewe maga. Dena ka kita-kita, namo leppang ko warungnge sigeri de to najilo matanna. Toli makanja pakkitanna magai, karena laki-laki itu merekam pandangan itu selama 48 jam. Itu bahayanya fitnah wanita. Itu makanya disuruh menjaga pandangan. Iya kongkai pole, jempui masija. Nappa tudappi, aja na mega pakkutana. Tudang, langsung tapodang, aga wakkibuarengngi sayang. Teh, kopi, atau air putih? Iya. Iya ko makkedai kopi, takkibuareng kopi, iya ko makkedai air putih, talena air putih. Pura iyaro, tabaui sara'na nappa tapodang, istirahat ki deng, wakkibuarengngi jolo makanan. Maga tenna-tenna. Makapoi ga makkunrai de pernah tu dalam ke jempol, mau nak dan rumah baca. Ah, kayak gitu. Ah, nengka baine na jauh-jauh wartawan. Pernah tu daten mau peddi ulu. Iyanatu magi na mega roane na labbirang yoko warkop e na yoko bolana. Apa yako ki warkop e tanai pasang apa, Pak? Yako bolana, kau boleh. Ih, ini kan penting. Makanya jadikan rumah itu adalah surga. Jadikan rumah adalah surga. Tuli manyameng yonroi. Yaitu Nabitta, yakongkai pole Khadijah, napaliu lakkainna ko poppanna, nappa nasapu-sapu ulunna, gangka matinro Nabitta biasa mengarro-ngarro, tapi cinampami. Tidur hanya 10 menit, 15 menit, kemudian Nabi bangun. Karena tidur di paha istri itu lebih berkualitas. Makkedai ahli psikologie, 10 mo menne matinro ko poppanna bainemu, itu lebih bagus daripada tidur 2 jam di tempat tidur. Karena itu terapi leher. Makanya pattinjue, ko purai mattinju na istirahat, yalengngi es batu ko cakkonna. Iya tu panna makkunrai adalah kulit paling lembut. Ketika ketemu dengan batang otak, leher, itu langsung menterapi ke kepala. Sehingga itu cepat tenang. Makanya tapaliu ko poppatta lakkaitta supaya teddengngi stresna. Biasa mo, Bu? Biasa mo tapaliu lakkaitta ko poppatta? Oh, makkunru memang. Gaga rapa. Iya. Sibalikanna, yako makkunraie malasa-lasa, stres, apalagi kalau mau melahirkan, tappasanre yokko arota sebelah kiri. Itu menghilangkan rasa sakit sampai 40%. Itu disandarkan di dada. Iya. Makanya tajagai lakkaitta, tappalio ko poppatta. Apa bahaya tu, kaka mata palio ko panna. Jagai memang ni lakkaitta. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan dari semua, yako meloki rahmatan lil alamin, ciddi bawang, rahmatan lil alamin, manessa pamase nero, aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau, iyaro banna. Jadilah rahmat. Ko imangngi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana cerroko mapeddi buttuna tau. Katopi imam makono, aqimus shalah, lago-lago ni kadi tenri-tenri monri makko de mopa namai. Iya. Engka ni anak-anak, terri de mopa napaja. Iya. Masigi ri laleng engka tau maseka, de mopa monro lago, lago, lago. Aja rahmatan lil alamin, imangnge aja tasussai jamaata. Jangan terlalu lama dalam sholat. Jamaah aja to tasussai ku imang. Nappai tellu ayat nabaca toli moreni. Bettuanganna rokono. Iye. Aga si, Ustaz, aja musussai jamaah, maccarama ciapa aja, cakkaruddu rita demo pada mipajai. Kepaccarama makkatoba jumali wa ettan. Tassitengnga jang, tassijang makkatoba, padahal khutbahnya Nabi itu cuma 7 menit, 8 menit. Iya. Lebih bagus panjang sholat daripada khutbah. Kemudian, agapi, bapak-bapak, aja tasussai baineta, isuro macam isuro-suro dene le dibalanca. Apa engka tu lasanna makkunrai, namo genna pakkamajana sikolana anakna, namo genna balancana, ko degaga di cash nakatenni, de natenna pappenedding. Makkoti, makko aga, Bu? Makko. Namo degaga nelli, yang penting engka di nakatenni, tenang atinna. Namo degaga nelli. Tapi namo cukup maneng kebutuhanna, na degaga di nakatenni, tette tuli masussa pappeneddinna. Magai? Karena hitungannya wanita itu jauh. Tu matanre, matanre bata-batai, manukai, manukai, manukai. Iyana tu namakai gaga-gaga nelli, melli penne ta 20 losi, tapi degaga napake. Okko maneng mi lamari itaro, engka maneng asenna, ko memmanre penne plastik mi nanre. Reppai penne plastik na natolai hadiah rinso. Itu mitau ladde ko de nagenna pennena tu. Melli cere, mappa cere kristal, mappammula madenni gangka marajae. Cere lala-lala e, engka maneng okko tilaleng, tapi cere sabo mi tu tuli napake. De napake iya tu koi laleng lemari. Sabo i cerena lao pasae tempele, padahal engka laleng lemari make gadi gai pake. Wajujunna makkoto, ega patukko lamarie. Botting sappisenna massaraga, botting bali bolana massaraga, botting sappisenna massaraga, botting siajjamanna massaraga, tacciceng maneng mi napake. Mitau ladde tu ko de daganna bajujunna. Nappa ni ko melo ka, metu lao bottingnge. Madosa tu, depa na jokka na madosa. Pakko me pake wajunna nasa makkeda matu te tu lia mana pake, padahal de nakkeda-keda tau ya, de na makkeda. Itu makko aja na tasakka na misseng. Apalagi majelis taklim, mapeddi ulu. Gaga ulang-ulang melo massuro majjai. Makana engka majelis taklim mapeddi ulu sappa pajjai, apa depa naleppa saro jaina yolo-yolo na kasi menjai. Gaga. Deto gaga koe. Iya maneng naro peddi ulunna lakkai. Iya, iya nampai tu Pak nangka lakkai masija maubang, bainena tu masalah. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya, ada yang bisa kita petik. Satu hal yang saya sampaikan, jangan pernah meninggalkan salawat. Sesibuk apapun, bersalawat kepada Nabi. Magai satu kuncinya, iya ko tulle siruntu'e Nabitta, walau hanya sekali dalam mimpi, usahakan. Tapi caranya bagaimana? Makkeda to panrita pahakikie, ajjenne ko, ko melo ko matinro, ajjenne, niateng memang ti jenne, mujenne untuk siruntu Nabitta. Alai pakeammu makanja, aja na sembarang, jangan tidur dalam keadaan telanjang. Pakai pakaian yang bagus. Bagusnya sholat sunnah hajat dua rakaat. Ko pura iyaro kiringengngi Fatihah Nabitta, nappa tabbere sellengngi Nabitta. Tania salawat, bere sellengngi. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Ya salamu alaika ya khatamun nabiyyi wal mursalin. Ucapkan salam. Kalau setelah itu minta dia, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam mimpi, ya Rasul." Minta Rasulullah, minta, minta. 40 malam saja kau minta, mungkin dia yang pertama dia tidak datang. Yang kedua dia tidak datang, tapi kalau kau memanggilnya 40 kali, pasti dia akan datang kepadamu. Kenapa? Karena Rasulullah sangat cinta kepada umatnya. Makanya mungkin kita panggil sekali dia tidak datang. Tapi jangan menyerah. 40 malam berturut-turut minta dia datang. Dan kata Nabi, "Siapa yang pernah melihatku sekali dalam mimpi, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan dan kami takzimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, para asatiz dan asatizah, para tamu undangan, terkhusus kami muliakan dan kami takzimi Kakanda sahabat Ketua Tanfiziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, juga sekaligus Kabakes, kan, insyaallah. Terima kasih sudah bersilaturahmi pada siang hari ini. Yang kami muliakan dan kami takzimi, alena to malebbita, Bapak Kepala Desa, beserta seluruh pejabat desa yang sempat hadir, seluruh tamu undangan, terkhusus panitia masjid dan ibu-ibu majelis taklim, yang pasti 3 hari, 4 hari sebelum acara yang paling duluan sibuk adalah ibu-ibu. Dan semoga kerja kerasnya bersama dengan seluruh jajaran panitia diberikan hadiah keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiada lain kecuali kita mengharapkan juga syafaatnya Baginda Rasulullah. Mammagi-magi resota maneng napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tania to tu iyaro pantengnge, tania to makanan yang kita butuhkan, yang lebih pokok sebenarnya adalah berkah dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sitongenna iya wettu tinro, dua tu tau marejjingi caramai, tau cakkaruddu na tau maliwaseng. Dan pas-pas saat ini orang ngantuk dengan orang lapar. Makanya, saya sebenarnya tadi takutnya tidak dapat. Jadi, saya kaget tadi, mudah-mudahan bisa dapat, karena saya masih dari Jambi. Langsung singgah di sini, mudah-mudahan. Ibu-ibu bisa ke sini, Bu. Bisa ke sebelah sini, Bu. Sini. Sebelah sini, bisa. Iya, yang sebelah kiri. Iya. Sebentar, Pak. Iya, ibu-ibu bisa. Saya pakai bahasa Bugis ya. Nappa ka tamonna ipoda memeng nakkeda bicara Ogi ki Ustaz. Alhamdulillah. Jadi sitongenna iya ko to mabbicara sejarah, de'gaga tau maladde laiyala sennuangeng mappammulai ampena asenna kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan engka tau pura telitiwi makkeda siaga eganna aseng Muhammad okki lalenna lino, itu sampai dia bisa menemukan nama Muhammad itu sampai 6 juta orang. Asenna Nabitta ro Muhammad, yang tau menggunakan kalimat kata Muhammad okko asenna ada 6 juta orang. Onro ladde'na naporio rennu tauwe Nabitta. Eganna tau pake asenna. Yang kedua, eganna mopa mimpi jaji sebelum Nabitta dilahirkan sampai sekarang, naiyaro tau-tau heba'e sitongenna, degaga tau iperingati kelahiranna kalau orang sudah meninggal. Yang lain itu yang diperingati amateangenna manenni. Gus Dur diperingati haulnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Kiai Haji As'ad, semua ulama, Soeharto diperingati haulnya, itu kematian. Tapi Nabitta tidak pernah diperingati kematiannya. Justru yang diperingati itu kelahirannya. Na iya ko to mabbicara kelahiran dan peringatan kelahiran, dua mi tau okko lino iperingati kelahiran. Nomoro siddi Nabi Isa, Natal. Nomoro dua Nabi Muhammad dengan Maulid. Apa pura napasipulu tau panritae sininna tau linoe, yasengnge berpengaruh, makanja, macca, makurang atassalanna, napasipulungngi 25 nabi dan rasul, engka lima nabi dan rasul yang memiliki sedikit kekurangan dan maega decenna. Iyanaro masuk ulul azmi, iyanatu Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, dengan Nabi Muhammad. Tapi iya limae tauwe laipasipulungngi, Nabi Musa tongengngi mega kanja'na, tapi engka to kesalahanna. Nabi Nuh makkoto. Laisappani pede makurangnge kesalahanna, tapi kebaikannya banyak dan umurnya pendek. Ternyata dua-dua orang, Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Iyanaro ampai iyana duae tauwe iperingati ajajiangenna. Kelahirannya diperingati. Kemudian, untuk Nabi Isa, de memettopa namate. Iya. Jadi masalah ya. Iya Nabitta ka laba memettoni. Tapi iya Nabi Isa ka depa namate. Nasaba diangkat ke langit. Makanya memang kalau tidak diperingati kematiannya kan tidak masalah. Nasaba dia belum wafat. Karena dia di langit kedua. Paonronna tu Nabi Isa okki langit kedua. Langit pertama Nabi Adam. Langit kedua Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Melo siumuru, apa iya tu Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iya piarai Maryam, indokna Nabi Isa, Nabi Zakaria. Apa anak darai Maryam niala. Okko Nabi Zakaria, apa tau dega anakna, tau manang. Cuma barakka'na Maryam dan barakka'na mihrab e, okki lalenna onronna Maryam massempajang Nabi Zakaria nillau doang, yalengngi anak okko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda ko Korangnge, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangngi tettong massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Millauwi anak, langsung najawab Puang Allah Ta'ala, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Jadi langsung ijanci. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, "Iyako meloko itarima doammu, onrommu massempajang pattette'i okko bolae. Aja nakalette-lette, pura siokki yolona lamarie, lo siokko banrena gulukase, lo siokko saddena spring bedna, lo si, oh, maccenne." Akkibua konro khusus supaya magampang itarima doangnge. Iyana riaseng mihrab. Itu diajarkan. Kemudian, iyana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iperingati, dua istilah. Engka makkeda maulid, engka to makkeda maulud. Iyako makkedai peringatan maulid, berarti peringatan wettu ajajiangeng. Iyanaro hari Senin 12 Rabiul Awal. Iyako makkedai maulid, iyako makkedai maulud, berarti taunna, orangnya yang dihadirkan. Jaji, ciddi mabbicara wettu, ciddi mabbicara tau. Iyako wettu jaji makkedai peringatan maulid. Iyako taunna makkedai maulud. Makanya Ogie detu nengka nakkeda mammauli, makkedami mammaulu. Nasaba nabitta naperingati, tennia wettunna. Jadi, tapi engka to pasalai maulid itu. Engka makkeda bid'ah. Iyako engka makkeda maulid itu bid'ah, keliru. Karena maulid itu takbir, tennia bid'ah. Anu napattentu Puang Allah Ta'ala nabitta jaji hari Senin, 12 Rabiul Awal. Itu takbir. Cuma kalau diperingati, nanti hukumnya bisa berubah. Weddingngi mancaji hukum. Pada sitongenna pisoe, dega hukumna, tapi iyako ipake maggere saping karoba, sunnai. Tapi iyako ipake mancangi minnaui lokana tauwe, harami. Namo kacae makkoto, gelas juga begitu. Iyako ipake minum air zam-zam sunnah, tapi iyako ipake minum minuman alkohol, maka dia haram. Jadi fungsinnami maulid, iyako ipakkeguna aga ipigau, massidekka, mangkalinga baca Korang, mangaji ronna, mangkalinga ceramah, silaturahmi, kemudian makan-makan, Semua sunnah. Jadi makanya peringatan maulidnya itu sunnah perbuatan di dalamnya. Iya. Tapi ya ko mallagai tello tauwe. Iyana riaseng mammaulu-maulu. Tau matoa mallagai tello. Tapi macca panitiae napabbiringi bura'ne monri. Supaya tidak diperebutkan. Iya, kuncinya kan di situ. Jadi makanya mudah-mudahan ini acara maulid, engka dua tellu matu paddisseng wedding talolongeng berkaitan dengan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu yala boko temmawari, iyatu embere agae ko mai cappu mo siesso. Tapi yang harus kita ambil adalah ilmunya. Barakka'na. Pekko carana lolongengngi asalamakeng lino ahera. Iyako meloki salama, ka yasengnge je tau salama, tau tama suruga to. Jadi iyako meloki salama, dua kuncinya. Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Iyami kuncinna dua. Iyako pammase, jalurna Puang Allah Ta'ala. Iyako syafaat, tabbage. Engka syafaatna korangnge, engka syafaatna ulamae, engka syafaatna nabitta, tabbage dua to syafaatna nabitta. Engka syafaat khusus, engka to syafaat umum. Iyako syafaat khusus, de natama naraka niyewai. Ijempu tama suruga, ipaleppang minung okko Talaga Kausar. Itu syafaat khusus. Iyako syafaat umum, okkopi naraka, nappa nabitta mallau lisu tama malai, napatamai suruga. Makanya orang yang pertama membuka pintu surga adalah Rasulullah. Tapi yang menutup terakhir juga beliau. Biasaki runtuk pengurusu travel haji. Ko laoi umrah tauwe. Alena decco yoloi engka ko bandarae, alena decco paccappurengngi menre. Makko lebba tu nabitta. Naurusu maneng jolo, menre manengpi, tama manengpi suruga umma'na nappa nabitta. Tapi Nabi bolak-balik caranya mengurusi umatnya bukan hanya di dunia sampai di akhirat. Iya, syafaatna tu nabitta, okko tau madosae, tania tau makanja'e bawang. Jaji namo orang yang berdosa itu juga diberi syafaat. Iya. Pa okkoni naraka nappa yala. Engka tau de nantama naraka niyewai, syafaat khusus asenna iyatu. Iyako syafaat Al-Quran, sepakat ulama memang membentengi. Iyatu leanna korangnge tu. Iyako korangnge de metto napatamai te ko ri laleng. Nabendungi. Makanya namokkoki buru'e, iyako meki salama, tapalai Quran Suratul Mulk, Tabaraka. Deni calla taiya tu ko napala'mu iya tu surah itu. Nasaba makkeda Nabitta surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jaji engka dua surah, aja tasalai mani tabaca. Istilahnya ko weddingngi tarutingkangi setiap malam. Dua surah. Yang pertama Suratul Mulk, yang kedua surah Toha. Iyako Suratul Mulk itu sebenarnya untuk perisai dari azab kubur. Iyako surah Toha supaya jasadnya orang itu bisa dijaga. Iya. Iyako makkeda to panritae, orang yang membaca surah Toha sebelum masuk subuh, ko macawe tama subuh nabaca Toha, itu tidak akan hancur jasadnya ketika dia wafat. Tu barakka'na. Jadi, dua surah itu. Iyami ko pappasempo dalle, pattola bala, Iza waqa'atil waqi'ah dengan surah Yasin. Iyami ko de namettenna keluargata, surah Ar-Rahman. Kato toli mappangewa siba lakkainna jaji mati anakna. Biasanya begitu. Esso-esso mappangewa tapi jaji mati anakna. Makanya surah Ar-Rahman diberikan ketenangan. Makkeda malampe ladde, Ustaz. Diulle baca maneng itu. Ada doa. Nabi mengatakan, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke dalam kalbunya. Itu hadis Nabi. Jaji engka paddoangeng tu ibaca akka tellu atau akka pitu, nawerrungengngi hawa Puang Allah Ta'ala pole ko suruga, tamo ko atinna tau mabbacaero. Sehingga namo pekko sumpa'na pappeneddinna tauwe, tette toli tenang karena ada hawa surga di dalam dirinya. Itu hadis Nabi. Doanya pendek. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Itu syahadat pammulangnya sana. Tapala'mu iyaro to? Hah? Tapala'mu, Bu? Alhamdulillah. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Iya makanja ko to pura massempajang parellu, ibacai akka tellu atau akka pitu. Iya ko de tulle pattungkeki sempajang parellue, iya nabawa ko puraki massempajang mangaribi, sibawa puraki massempajang subuh. Apa iya ko mangaribi tu najami gangka subuh, iya ko subuh najami gangka mangaribi. Jadi, sitare iyatu dua wattu. Jadi, idi mani bawang. Tausahakangngi okkoro tabaca. Engka to tau panrita massurongengngi, makanja ibaca ko to melo matinro. Tapi kega wettu makanja ladde, iya ko masussai pappenedding, ibacani iya. Jadi, itu doa yang sederhana, tapi sangat besar manfaatnya. Luar biasa manfaatnya itu. Usahakanni, ko weddingngi diamalkan. Anak-anak kita juga bisa mengamalkan itu. Makkedani tu te syahadat pammulang. Ko makkeda syahadat pammulang berarti syahadatnya ruh. Itu raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Saya pernah dapat satu kitab yang doanya beda, tapi hampir sama. Engka tambahanna, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Ada tambahan. Jadi menggunakan kalimat wattiba, sama itu doa, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Saya pernah dapat di satu kitab doanya beda. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua. Ya muqallibal qulub dan ya musabbital qulubi wal absar. Ketika saya tanyakan ke salah satu mursyid tarekat, ternyata ya musabbital qulubi wal absar itu untuk mata batin. Jadi iya kanja'na, tapi iyaro dua tapake. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Kemudian tulangi, ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Jadi itu ada dua. Jadi, yako meloki pakanjaki mata batin bisa diberikan kemudahan, imma iya memudah memahami, itu dipakai. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua itu. Dipakai dua ya, aja nasiddi. Biasa kan ya muqallibal qulub. Itu kan Allah yang memegang hati. Iyanatu ampai de nawedding to sombong, Pak. Namoto massempajang de to nawedding to sombong. Magalaki lao mabbere jama aja to sombong. Mapalaki Korang, jangan sombong. Jagoki maccarama, jagoki aga, jangan sombong. Kenapa? Karena tidak mungkin kalau bukan Allah. Tabayangkan, masaki massempajang ko de nalengi teppe Puang Allah Ta'ala. Naniga makkatenni teppe'e Puang Allah Ta'ala. Iya ko naleggai teppe'e Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin massempajang. Tidak mungkin. Iya ridi megai gagatta, megai waramparatta, aja takkeda sogi memang, tidak. Tidak mungkin sogiki ko dega jama-jamatta. Dan iyaro jama-jamatta pole kenri, dena mungkin pole ku idi, apa tennia di pabarre idi. Dari mana uang? Allah yang mengarahkan orang belanja ke kita sehingga kita bisa mendapatkan rezeki. Magi na mega engka hakna tau ku idi. Nasaba memang bukan kita. Eganna mo pabbalu, ko pabbalu bahan bangunan, eganna mo pabbalu bessi, eganna mo pabbalu semmeng. Magi na ku idi tau elo melli. Karena Allah yang mengarahkan rezeki ke situ. Namo maga rajanna tokota, ko de naitai tau, de nalote mabbalanca, karena rezekinya tidak diarahkan ke situ. Jadi niga marahkan iyaro. Pejabat juga demikian, jabatan yang diberikan, eganna mo tau macca, tapi kenapa Allah takdirkan ke kita? Itu karena memang diberi amanah. Semua. Jadi, de nawedding sombong tauwe. Aja takkeda macca memang amaga, tidak. Sekali saja dicabut, selesai. Ini itu kuncinya. Makanya syukuri setiap pemberian Allah. Makanya kami itu tu paddoangenna Nabitta. Ya Rabb, panggil umatku menghadap dalam keadaan bergembira, dalam keadaan senang. Tapi kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Ollirengnga ri wettu manyamenna dan dalam keadaan senang, panggil dia. Tapi iya ko de nalo, olli masussai. Coba, olli manyamengngi, ko de nalo, olli masussai. Iyanatu ampai ko napojiki lakkaitta, aja tasakka kedo. Ko makanjai keluargae, aja to kedo sala. Padua tu jama-jama makanya. Sakka kedo siba kedo sala siba sala kedo. Iya. Dena pada tu. Jadi aja tasala kedo, aja to takedo sala. Yasengnge sala kedo tuli maccukke, magala makkebbi, magala maccet, itu yaseng sala kedo. Iya ko kedo sala, iya se'na na iyaro. Iya, jadi sisala tu. Itu bicara ogi, pada mui ko makkeda mangoa siba macecceng, sisala. Iya ko mangoa, iyanatu magala macecceng, iyanatu lolo taccedde, pala'na lette taccedde, nangakki gaganna te taccedde, makkotu, iyatu yaseng macecceng. Tapi iya ko langsung nangaui gaganna te, iyatu yaseng mangoa. Iya. Maperri sibawa kasiasi de to tu napada. Iya ko makkedai tau maperri, berarti iyatu tauwe mega gaganna, pappeneddinna mi macipi. Iya ko makkedai kasiasi, de memetto gaga. Nah. Jadi yang kada, makanya surat keterangan kurang mampu sebenarnya itu diberikan kepada tau, tania tau perri, tau kasiasi. Apa yasengnge tau perri, engka motoro'na meloi mangoto, tau perri itu. Iyanatu maderri mabbulawa lo tarima BLT. Iya maneng natu makkibua surat keterangan kurang mampu peddiri ulunna Pak Desa siba Pak Camat. Iya ko millau dongi melo sogi, sisenna pendataan mangakui tau miskin. Malasa ulu memang malaika tataro. Iya kan? De' na cappu iya tu, apa tau perri iya tu ja cappu. Sebab de' mentona bahkan maderri engka tau makanjai bolana, na bolana ero tau kasiasi, tapi toli macipi pappeneddinna nasedding. Tau perri asenna iya. De to naparellu bantu tau make tu, Pak. De, apa-apa peneddinna ni memi suro millau doang iya tu. Iya. Iya ko tau kasiasi melo memettui manre na degaga. Biasa to make tu de memang illau matana. Iya. Makanya penting juga memang ini sampaikan. Itu waramparatta engka hakna tau. Aja na ini mana manre. Sekkae baru ini yang sangat dikenal dengan zakatnya luar biasa. Itu Pak Bupati termasuk orang yang sukses mengelola itu dengan Baznas, luar biasa. Makanya mabela to tu abala, iyana sekka makanja, passidakka makanja, mabela bala. Iya. Iyana makanja mo iya tu. Kan makkoiro. Api, de nakkanre api ko makanja i sekkae, na iya tu api roppomi natunu, na iya ko mapaccingi, de nanre. Kan makkiro, wasa makkeda passui sekkana na mapaccing, berarti leggai, demi nakkeda te, leggai roppona waramparammu na mapaccing. Makanya tu sekkae carepa, iya pi leggai mapaccing, de name nanre api, Pak. Iya mi ko megai roppona tu nanre api. Iya, jadi no paccing mo waramparang salama. Itu ba kuncina. Ita i gare Nabi Ibrahim ni. Iya pi palennakan anre ko bainena, de nanre anre ko dega tau kasiasi nasibawa. Nasuroi jolo iyaro tau kasiasi manre, manre pi nappa manre to alena. Iyanatu ampai disebut Khalilullah, nasaba tau liwe bessana. De nanre gaga ko de naberengi jolo, nasidekka, nasidekka. Apa yang terjadi? Laiyappengi tamo ko apie, 40 essona, 40 wenninna de nanre api. Na iya tu api sipa'nami mattunu. Iya ko de gaga iyaro weddingnge natunu, na de nanre. Namolle te api ko coppo bolata de to nakkanre ko de meto ga roppo. Tapi namo tauwe mi mattunu ko engka roppo lari to lokko tu. Iya makkiro. Itu kuncinya. Makanya di situlah pentingnya zakat dan sedekah. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," iyatu passidekkae natola abalae. Iya, natola. De nakkeda Nabitta napateddeng, makkedani natola. Iya. Iyako menghapus bala, berarti teddeng. Iyako manola, napalessemi. Nah, iyanatu ampai biasa engka tau katulu-tulu nakenna musibah. Sebenarnya itu sudah ditakdirkan memang. Cuma engka mi agaga napigau sehingga Allah sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dia rasakan tapi tidak merusak. Iya makkiro, iya pakanjaki passidekkata, aja tamasekke. Pa iya ko mabessaki tu, wekka waramparang. Makko ti tasappani gare ko, okko baru tau sekke, engka ga madeceng. De tu gaga. Nappani tu tau sekke, de ga tau poji, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Iya nengka tau masekke, namo tau sekke cecca toi, nasa sekke patian pada liwa pialena. Iya. Jadi, iya ko mabessai tauwe, Pak, de gaga, iyanatu ampai namo kongka tau engka jana 10 taung mancaji paremang, siminggumi mabbage-bage, tappa iyangga tau kanja. Makkitu, iyatu ampai mega caleg de na terpilih. Apa 5 taung itu lima bantu, sisenna engka terakhir langsung tu lima bantu, lima ngesso, langsung napilih nasaba makko memettoi. Engka donna Nabitta, dan inilah yang dipakai sebenarnya. Engka donna Nabitta. Aga paddoangenna Nabitta? Eh, Puang. Eh, Puang, talengngi kesempatan millau doang tau pattarimai passidekka. Jaji tennia tau massidekka isuro millau doang, tau mattarimaemi passidekka. Magai mitaui Nabitta narekko riya'i tau massidekka. Nassabari de' nitarima doanna, sehingga nabale'i tau mattarimae Puang millau doang. Nasaba de'gaga tau mattarima passidekka riya, de'gaga. Satu. Yang kedua, nabale'si Nabitta, "E Puang, talettui pahala, ke, alengngi appalang tau engkae pariorannui ummakku. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku." Jadi, yakko engka tau massidekka riya, namillau doang tau mattarimai, na de' nitarima doanna, nasaba mungkin ada dosanya banyak yang menghijab doanya. Tapi tette iyatu tau massidekka lolongeng appalang. Appalang aga nalolongeng? Tania appalang passidekka, pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Nasaba de'gaga tau yaleng passidekka de' namario. Paling digare lipa tau tanna micawa-cawa. Itu. Iyanatu ampai okko agamae dilarang bersedekah yang diikuti kata-kata yang tidak baik. Aja takkada engka muala, pandiji kala mumillau, itu ndak boleh. Karena menyakiti perasaan. Jaji namo de'gaga appalanna passidekkata, misalna massidekkaki, de'ga appalanna pole okkoro, karena riya, tidak ada pahala. Tapi marioi tau talengnge passidekka, lolongengngi appalang, taniami appalang passidekka, appalang menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah, mengcover semua kebaikan umat. Epai makkeda ko tamaki neraka, macilaka tongeng. Apalagi panitia maulid, ko tama neraka, macilaka. Iya. Apalagi kan Nabitta. Nah, yang dibutuhkan kan dua. Syafaat mina pammase, pammasena Puang Allah Ta'ala, jalurna ero, rahmat Allah. Iyanatu ampai ibadae tabbagi dua maneng. Engka wajib, engka sunnah. Sholat fardu, ada sholat sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat sunnah. Haji wajib, ada umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Magai, tabbagi dua. Iyaro wajib lari lokki pammasena. Iyaro sunnah lari lokki syafaat. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi otoritas syafaat nabittami, nasaba alenami yaleng otoritas ibadah sunnah. Yalengnge ka degaga. Iya nakkedana parenta Puang Allah Ta'ala, de nakkeda parentana Nabi Musa, iya de, memang perintah Allah. Langsung turun. Hanya Musa yang menjalankan. Tapi iya ko Nabitta tidak, engka nillau, alengnga kuasana Nabi Daud, alengnga kuasana Nabi Adam, alengnga kuasana Nabi Musa, nillau maneng, alengnga keutamaan yang dimiliki oleh Nabi Syam'un, nillau maneng iyaro. Iyanatu ampai di megala ibadata. Engka di puasana Nabi Daud, puasa, mappuasa sesuai baja buka, mappuasa sibajanna buka sibajanna. Kemudian engka to puasana Nabi Adam, shaum min ayyamil bid, puasa putih asenna, tellungesso lalenna siuleng. Puasana Nabi Adam iyatu, wettunna yaddempereng pole suruga nateppa ko lino, mabolong maneng alelena nataro dosa. Mappuasai tellungesso. Hari pertama sepertiga badannya putih. Hari kedua 2/3 badannya putih. Hari ketiga puasa, seluruh badannya jadi putih. Makanya disebut puasa putih. Makkedai Nabitta, "We, makanja, nasaba nalegga dosa. Aletti ummakku." Iyanatu nakkeda Nabitta, "Nigi-nigi mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, 13, 14, 15 ompona ulengnge, maka padai ko mappuasa siuleng bujur." Iyatona tu nala te puasa awet muda. Iya nengka tau melo malolo pulana, suroi mappuasa miro. Tapi idi tomatoa aja na, matoa pulana ki matu. Itu salah satu. Yang kedua juga kalau mau awet muda, appuasangngi esso jajiangetta. Pada Nabitta nappuasa hari Senin. Nabitta ka mappuasa Sining, apa Sining najaji. Iya ku idi ko esso Araba tajaji, appuasa Arabani. Iya ko Kamisi tajaji, appuasa Kamisiki. Tetapi tetap puasa Senin. Sebab iyaro hari Senin hari kelahiran Nabi. Iya ku yappuasangi kita puasa hari kelahiran Nabi, itu sunnah selamanya. Tapi tacciori Nabitta mappuasangi esso jajiangeng supaya de nakennaki lasa. Makkeda gurutta Kiai Hamid Pasuruan, almarhum almaghfurlah, nigi-nigi mappuasangi esso jajiangenna, de nakennai lasa makaleleang. Termasuk asam urat, kolesterol, insya Allah. Iya. Bahkan ada mengatakan tidak kena penyakit kanker itu. Kita sappanya esso aga tajaji. Makanya Nabitta katellu itu malasa dalam seumur hidupnya. Dikenal itu hanya tiga kali sakit. Makanya sunnah itu sebenarnya kan, makanya itu ulama hadis tabbagi dua. Makkeda iyaro Pak Nabitta itanai, magi tappuasa Sining? Makkeda Nabitta nasaba esso Sining mujaji. Apa kene Salasa najaji Nabitta mappuasa Salasa. Kene Araba najaji mappuasa Arabai, cuma kebetulan mi Sining najaji, jadi dia puasa Senin. Makanya esso aga idi tajaji. Iya ko esso Araba, appuasa Arabaki. Iya ko Sattui, appuasa Sattuki. Jadi, iyacciori Nabitta mappuasa, mappuasangi esso ajajiangetta, supaya de nakennaki lasa makaleleang. Nah, iya. Tapi tetap puasa Senin, makkeda magi nengka. Itu puasa sunnah kelahiran Nabi. Nah, jadi satu hadis, dua amalan. Itu kuncinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, de nagaga tau pada batena makkareso melo passalamaki. Nakenro-kenroi onrong wedding tassala umma'na, okkiro monro sappa lala supaya weddingngi salama. Kega wettu sakaratul maut. De gaga tau mate, melo mate, de namasessa sakarat. Apa de gaga tau, ko tau mo, tette narasakan yasengnge sakarat. Makkedai Nabitta, "E Puang, untuk sininna peddina sakarat e, ale manengnga, ajaga tataroangengngi ummakku. Taro nia rasai." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya Muhammad. Tapi khusus untuk umatmu itu menjadi rahmat. Upancaji pallegga dosa ri sesena. Iya. Makanya iya ko engka imang ipamada tellungngesso aja mota makkeda imacilaka, ipaccingi mitu. Iya ko engka paboto cedde cinampa mi mada namate aja takkeda salamai paboto e. Magai, laiwala memenni decenna, imonri mi niganrusu. Iya, aja tasalah paham. Itu kuncinya itu. Iya, makitu. Pangka tu to iya le memenni okko lino makkeda de, wala memenni katu decenna. Okko pesso ri monri matu niganrusu. Iya, engka to tu tau paccingi memenni okko lino, iya matu okko esso ri monri, salama. Iya. Makitu, jaji aja takkeda magi, je ustaz e nammadang maka sessa, itu menghapus dosa. Kemudian, kenrosi laleng kubur, onrong kaminang macipi, makanya nillauwi Nabitta, apa yang dilakukan? Ada tiga itu. Yang pertama, perbanyak sedekah supaya kuburan itu luas. Yang kedua, baca Al-Quran, termasuk Suratul Mulk, itu perisai dari azab kubur. Makanya disebut surah Al-Munjiah. Kemudian yang ketiga, engka to tu sempajang sunnah. Asenna sholat sunat takwini sakratil maut. Wenni Jumani pigau. Iya ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunat mangaribi ba'diyahnya maghrib. Dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Izazul 15 kali. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Tellu gunana, ipasagenaiyangngi kuburu'na, ipaponcoki titian siratal mustaqim, dan dimudahkan ketika dia menghadapi sakarat. Itu namanya sholat sunat takwini sakratil maut. Dan itu hadisnya hasan. Biasa mo tajama? Hah? De' benengka? Ciceng mi siminggu, iya mi ko wenni Juma. To purana massempajang mangaribi, sudah berdoa, maka de' ni massempajang sunat mangaribi. Sholat rawatib mo, tapi iniakangngi sekaligus takwini sakratil maut. Tapi panguppuna de' ni tolai. Izazul rakaat pertama 15 kali, rakaat kedua juga 15 kali. Itu di malam Jumat. Itu ipaponcoki siratal mustaqim. Tapi yakko meki lalo koro ipaponcoki, yakko ciaki lalo engka. Ciaki lalo koro. Makkedai Nabitta hadis, ada orang baru berjalan kepada mahsyar, nappai laigiri telokko mahsyar, engka memenni malaika'e jemput, de' dibawa lokko timbangan, dijemput khusus, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Niga suro? Puang Allah Ta'ala suro langsung. Jaji engka tu tau, Pak, nappai mallala lokko padang mahsyar, naijemput okko malaika. Ada. Niga iyaro? Tau massidekka. Naseng Nabitta, de' nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkai, de' to nissengngi makkeda niga sidekkai. Coba. Tullega kira-kira? Magampang mo. Carana mi podangi. Laoki okko pondok pesantren, cawe ko pondok na gurutta Mangkoso macawe. Ada pondok di banyak pondok pesantren. Laoki okkoro makkutana ko pembinana. Engka ga tau pakkere okko, engka fakir miskin, engka anak yatim. Engka ga tau okko tomatoanna kasi de' namampu passikolai anak, yakko makkedai engka, tapodangngi gurunna, aja namupodangnga asenna. Aja to mupasiruntuka taunna, tapi aja to mupodangngi ero nana'e makkeda iya bantu. Ndak usah lihat fotonya. Ndak usah tahu namanya, aja tasiruntu. Talengngi bantuan pembayaran sekolah sampai dia selesai. Idi bantui gangka selesai, tapi aja tite taunna. Aja to tissengngi asenna. Iyana riaseng tau massidekkae de' nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de' to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyako engka tau makkoro batena massidekka naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar, laijempuni okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iyami ko mappasipulung anak yatingngi pada cale'e, nappa nalengang pello, nappa nasoti, laiparessa mopa iya. De'pa nalolos. Iya. Iya ko meloki lolos, iyaronna aja tissengngi makkeda niga tabantu, iyaro matu nanae ko selesaiwi, ko sikolae, takko berhasil, siruntuki, de' nengka nirisseng makkeda iya bantu. Itu amal rahasia. Fungsinna iya amalae, narekko engka tau melakukan amalan seperti itu, makkoro batena makkamala, iya ko engka lasanna, angka tangan dottoro, makkeda iya tu lasamu de'ga pabburana, assempajang sunna di dua rakaat, okko sujud paccappurengnge tillau memeng. E Puang, engka passidekka upigau makkoe, degaga willau sangadinna barakka'mu Puang. Talengnga barakka'na passidekkakue, tapasauka pole ri lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya, jarang tau punna iyatu, Pak. Iya ko iyatu tappa nama 100, karena Allah 500 sai tallawa maneng. Marejji mopa. Iya ko meloki degaga lawai jalurna, itu tadi. Itu rahasia. Jadi engka, mesti engka amalatta makkoro, amal-amal rahasia. Orang tidak tahu. Aga amal rahasiana Nabitta? Memberi makan kepada orang Yahudi yang buta di pinggir pasar. Jadi iyana ele Nabitta, loi pasae. Kadang beli roti, kadang beli makanan, nappa lao timpui engka Yahudi buta. Yahudi buta, tapi iya Yahudi ewe buta tommi de nakkita. Tapi iya itimpu yokko Nabitta, ina makatoe ga bicaranna. Tuli iya toro napau hebo, upasakko, aja lalo muaddepperi yasengnge Muhammad, tau patujana iyatu. Bahaya ladde, padahal iyaro timpuengngi Nabitta. Tuli iyamiro napau, aja lalo muaddepperi tu Muhammad, passehere iyatu, dega tau salama ko tu sibawa itu, nappani bawa paham makalelle iyatu, sala-salang iyatu, iya pidi makan aliran sesat iyatu, aja lalo muaddepperi. Iyaro Nabitta toli makkeda bammi, iye, napanre toni. Kadang dia mengunyah makanan sampai halus, baru nalengi onna tauwe natimpureng tomatoe. Tapi toli toro wasiatna setiap hari, aja lalo muaddepperi Muhammad, tau pajana iyatu. Tapi Nabi tidak pernah berubah, selalu memberi makan kepadanya. Nasaba naisseng kada tau buta, de to nissengngi makkeda iya Muhammad. Jadi napanre. Tapi mate Nabitta, sahabatnya menggantikan. Nappai sisa wettu anre los timpui, naisseng memeng iya tau butae makkeda tanniana iya tau timpuengnga sosso. Naisseng, tappa nakkatenni limanna, nakkeda, "Niga iko?" Makkeda, "Magai?" Naseng, "De, tennia iya maderri panreka, panreka makkokkoe." Naseng, "Tennia memeng. Apa iyaro tau panreko, mate." Mate. Tapi makkutani makkeda, "Ana uwa wissengngi makkeda tennia?" Naseng iyaro tuli timpuengnga makanja batena. Iyako natimpuka ko puamma pianreku nappa sinalengnga. Iyana iko namakke mamopa nakasi musoro. Depa wamma ina kasi mualengnga tau matoa. De nanulle manre na makaddo. Kadang dilembutkan. Iye naseng iko nasitonra-tonra bawah batemu timpuki. Engka simujujukan iyanaro nakaitanniana iye. Iyanaro ripodangi makkeda iyatu timpuengnga sosso Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ dia baru menangis. Kemudian dia bersyahadat. Iyanaro Nabitta niaseng rahmatan lil alamin. Inilah yang coba dipraktekkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika Paus Paulus datang di Jakarta, dia hanya mencium keningnya sebagai penghormatan, bukan sebagai penyamaan akidah. Karena Rasulullah itu rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin, apalagi rahmatan lil partai. Entah ini. Iya, itu rahmatan lil alamin. Makanya siapapun, orang Yahudi pun dia suami. Tapi saya melihat status kemarin, engka bikin status. Imam Istiqlal sudah 100% masuk neraka. Itu ada yang begitu. Makkedaka orang yang membuat status ini, tau dena maulu. Ada nissengi sejarahna Nabitta. Kemudian yang kedua, makkedaka dikene tuo mopi dia tauwe wettunna engka Nabitta sibawa Nabitta. Wettunna natimpu Nabitta iya Yahudiewe, pasti makkeda to tamai ranaka Nabi Muhammad, mana kena timpu Yahudie. Gurutta hanya mencium keningnya, kemudian itu dianggap sesuatu yang salah. Itu tidak. Islam itu harus rahmatan lil alamin. Iya. Aja na pada-pada tabawa selleng semua, tapi akidah tetap tidak boleh goyah. Aja na berubah akidah. Apapun itu, jangan diperjualbelikan ini. Tapi untuk kemanusiaan tetap saling berbagi, silakan saling membantu, tapi akidah tidak boleh digadaikan. Itu kuncinya. Iya. Kemudian, upasengi ale malebbina Nabitta, siddi agaga ko meloki, siddi agaga ipigau, tellu barakka'na, aga salawat. Satu-satunya ibadah yang mendatangkan tiga berkah itu cuma salawat. Nomoro siddi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Akkaciceng, nawalai Puang Allah Ta'ala 10 pammase. Tapi makkedami tu ko haddesae, Allah dan malaikat bersalawat kepada orang yang bersalawat. Bettuangenna, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko atanna, de nakkeda Allahumma salli, tapi nalengngi pammase. Jadi cicengmi massalawa, 10 pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Nasiddimi pammase pa genne ipake salama lino akhera, apalagi 10. Yang kedua, malaikat juga bersalawat. Aga salawatna malaika'e? Tennia Allahumma salli, tapi aga salawatna malaika'e? Millau lao ri Puang Allah Ta'ala supaya kita diampuni dosa-dosa. Jadi, iyatu salawa'e mengandung istighfar. Tapi tennia istighfarta, istighfarna malaika'e lokko idi. Ega talebbireng. Idi ga istighfar atau malaikat? Iya ko idi, wedding mopa tappangala. Wedding mopa talleppo. Wedding mopa marejjing. Tapi iya ko malaika'e millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala, fastaghfarlah. Itu kunci. Makanya, iyatu salawa'e pammase, illau addampengeng. Kemudian yang ketiga, agapi barakka'na? Engka malaikat bawai lokko Nabitta, dikirim ke Rasulullah, dan Nabi menyimpan itu. Okko pi esso ri monri matu, nappa iyaro napake pangolo ko olona Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang, ummakku iye, engkai salawat, maka dia berhak mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Iyanatu ampai tau massalawa'e tellu nalolongeng. Lolongengngi pammase, lolongengngi addampengeng pole ri malaika'e permohonan ampun, yang ketiga dapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ko degaga sikkiri wedding tabaca lengnge, salawat bawang. Aja natapasiga pokokna iya maneng ro takanrusu. Nappa nia tu salawa'e, namo tabaca ka 50 sebbu deto nabetti sarape. Iya ko kalimat la ilaha illallah nalliweng, maderri nabettu te sarape. Maderri ka nenna-nenna salah. Iya ko salawa namo tabaca matteru de nabetti sarape. Apalagi ko Asmaul Husna, Ya Latifu, Ya Jabbaru, Ya Qahhar, ibaca 71 sebbu, maderri jangeng tauwe iyatu. Ko sala-salai, iyanatu namega pattareka, degaga gurunna jangeng. Apa pada ko manre pabbura de napake resep dokter, namma bawammi. Makko matitu sikkirie, iyana degaga batasanna, bahaya totu, iyanatu namega tau jangeng. Makanya, iyako salawa namo tabaca siaga-aganna, degaga pengaruhna. Degaga pengaruhna, nasaba pede megai tabaca, pede megai pammase, pede megai dosa ilegga, pede itarongengi syafaat. Jaji ini mani, tapegaini. Makkeda kega na salawa Ustaz kaminang makanja, nomoro siddi ko hadis Bukhari Muslim, salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa sallam kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa sallam kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inilah salawat yang paling sempurna kata Nabi. Bukhari Muslim itu. Salawat Jibril asenna, salawat Ibrahimiyah asenna. Iyami ko meloki malai simpel e, akkarabani Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko iya maponco e, Pak, akkarabani sallallahu ala Muhammad. Yasenni salawat Jibril. Apa depa najaji ale mallahirenna Nabitta disalawaki. Malaika e mi massalawa. Iyanatu ampai bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau, bukan fi'il mudhari. Iya ko fi'il mudhari, Allahumma shalli, jaji mani Nabitta nampai isalawaki iyaro. Iya ko sallallahu ala Muhammad, depa najaji tubuh kassaranna, nappai nur najaji, naisalawaki memang ko malaika. Niaseng salawat Jibril. Iyatona tu nabaca Nabi Adam ri lalenna suruga. Wettunna melo kessai pangulutta Hawa. Maharnya adalah salawat 11 kali. Sallallahu ala Muhammad. Iya ko engka hadere okkoe pembina pesantren atau orang yang membikin rumah, engka tau makkibua bola nacia jaji, engka makkibua masigi nacia jaji, makkibua pesantren, degaga tau mellau, de namejaji, suroi baca iya salawat, akkasisebbu siesso siwenni. Akkasisebbu. Namo nabage, 200 ko subuh, 200 ko loroi, 200 ko assarai, 200 ko mangaribi, 200 ko issai, passaribu. Tapi khusus malam Jumat, aja tapisai. Assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, satu kali duduk, baca 1000, nappai pake millau doang. Insya Allah. Iya ko mabbangung bolaki na terhambat tapake. Tapi aja tonro bawa bola degaga usahata. Masalah tu iya tu. Akkibuaki usaha. Ya. Pesantren juga begitu. Insya Allah. Itu Pondok Pesantren Lirboyo saya dapat informasi menggunakan salawat ini. Iya. Iya nengka gaga tana cia tarara bacangi, tapi wenni Jumapi dipake millau doang. Jadi wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamis, deni deto millau doang. Ibaca bang sisebbu. Wenni Jumapi nappa tu millau doang. Ipasipulungi gangka siminggu, nappa yonroi mangillau doang. Tapi 1000 setiap malam. Nengka gaga mebalu na cia laku, iyaro tapakeang. Janda cia tarala, iya to dipakeang. Itu gaga janda ko cia tarala. Itu gaga, Bu. Iya, iya. Taja kepakanjaki memang ni je, Bu. Iya tu ampai aja tajanda panappaki mabbello. Pamake ga tau wettunna engka lakkainna de najampangi alena, sisenna janda, puah, nappa Pappai liwa bellona. Pakeni skincare, pakeni aga. Janda mani. Terlambat ko. Alabarenno. Iga suroi. Iya, ibu-ibu, jaga baik-baik suamita. Ite cedde nami kasi aroani. Iya. Oh, iya, sipolo. Ito mana tu makkunrai monri katoni riaseng. Tajagai. Paeganna lakkai makko pendudukan laki-laki perempuan 1 banding 7. Bahkan ada mengatakan sudah lebih. Iya. Siddi aroane pitu makkunrai. Bayangkan digare. Nengka haddese ubaca makkeda de nakama lino narekko de na 50 makkunrai siddi aroane. Itu perbandingan. Magana kira-kira tantanganna aroanewe ko ciddi aroane na 50 makkunrai? Maga. Aja nanto mabela mala dasar manu'e na bawang. Ko lima manu. Betul. Siddimi manu lai magani. Tajagaini lakkaitta. Tajagai. Aja lalo talampa. Patu biasa sandala mi ninno tauwe, ulaweng ninno tauwe, makkokka namo lakkai ninno to tau. Jagai make ke pangalakkai tu makkokka. Iya. Apalagi dekke tu anak dara aja mo tamaselang. Masiri mopa. Iya tu janda bahaya ladde. Apalagi tu tuli matitto e goyang-goyang, oh, bahaya ladde. Apalagi ko tuli makkeda toni, "Aku pengen dimanja," dega. Mabo lakkaitta, jagai lalo. Iya, makanya wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah. Selamat. Iya. Kalau pakaiannya selalu bagus, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, de noni pennewe, de nakiru banginna lakkainna, najaji wae pella. Pangka to tu makkunrai ketemunna, tuli makkuani lakkainna. De mo pada pahang tuli monro mi ma SMS, ma WA, bettuanganna lo makkibua wae pella jilo ni lakkainna. Tuli engka mopi tuli caggilu-caggilu ngawe. Nangka baine makkoro apa tola siseng. Iya. Maka iya, gesit di dapur, pokoknya de noni pennena, najaji wae pellana. Kemudian seksi di kasur. Iya, berpenampilan cukup seksi bersama suami. Itu yang menyenangkan. Apa itu oroanewe syahwat? Nakomi matanna. Iya makkunrai yo pido cilinna. Makanya tu makkunrai na jago mota e mabbote, namo de na magaretta laku to. Nah, iya miko makkunrai de macantik sabara ko. Nah, itu. Iya, makanya tapakanjaki bua, tajagai lalo lakkaitta. Maka rejjing tu, maka rejjing. Aroane makkokkoe. Iya, nasaba Nabitta nappagguruang mato. Katu carana Nabitta makkeda ko melo ijokka, sahabat ulama kita mata, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Ajamaki tabawi limanna, sapu-sapui paling-palinna, nappa talessa senyuman terindah. Nappa tapoda kada, "Salamaki deng, utajengi tu rewe." Maga. Dena ka kita-kita, namo leppang okko warungnge sigeri, detto najilo matanna. Tuli makanja pakkitanna. Magai? Karena laki-laki itu merekam pandangan itu selama 48 jam. Itu bahayanya fitnah wanita. Itu makanya disuruh menjaga pandangan. Iya kongkai pole, jempui masija. Nappa tudappi, aja na mega pakkutana. Tudang, langsung tapodang, aga wakkibuarengngi sayang. Teh, kopi, atau air putih? Iyako makkedai kopi, takkiboreng kopi, iyako makkedai air putih, talenna air putih. Pura iyaro, tabaui syara'na nappa tapoda istirahatki deng, wakkiborengngi jolo makanan. Maga tenna-tenna. Makapoi ga makkunrai de' pernah tu dalakki, jumpa le, mau nak baca. Ah, kayak gitu. Ah, nengka baine na cau-cau wartawan. Pernah tu daten mau peddi ulu. Iyanatu magi na mega roane na labbireng yoko warkop e na yoko bolana. Apa iyako ki warkop e tanai pasang apa, Pak? Iyako ki bolana, kau pole. Ih. Ikan penting. Makanya jadikan rumah itu adalah surga. Jadikan rumah adalah surga. Tuli manyameng yonroi. Iyatu Nabitta, iyako engkai pole Khadijah, napaliu lakkainna ko poppanna. Nappa nasapu-sapu ulunna, gangka matinro Nabitta, biasa mengarro-ngarro, tapi cinampami. Tidur hanya 10 menit, 15 menit, kemudian Nabi bangun. Karena tidur di paha istri itu lebih berkualitas. Makkedai ahli psikologi e, 10 mo menne matinro ko poppanna bainemu, itu lebih bagus daripada tidur 2 jam di tempat tidur. Karena itu terapi leher. Makanya pattinjue, ko purai mattinju na istirahat, yalengngi es batu ko cakkonna. Iyatu panna makkunrai adalah kulit paling lembut. Ketika ketemu dengan batang otak, leher, itu langsung menterapi ke kepala. Sehingga itu cepat tenang. Makanya tapaliu okko poppatta lakkaitta supaya teddengngi stresna. Biasa mo, Bu? Biasa mo tapaliu lakkaitta ko poppatta? Oh, makkunru memang. Gaga rapa. Iya. Sibalikanna, iyako makkunraie malasa-lasa, stres, apalagi kalau mau melahirkan, tappasanrei okko arota sebelah kiri. Itu menghilangkan rasa sakit sampai 40%. Itu disandarkan di dada. Iya. Makanya tajagai lakkaitta, tappaliu ko poppatta. Apa bahaya tu, kaka mata paliu ko panna. Jagai memang ni lakkaitta. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan dari semua, iyako meloki rahmatan lil alamin, ciddi bawang, rahmatan lil alamin, manessa pamase nero, aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya banner. Jadilah rahmat. Ko imangngi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana cerroko mapeddi buttuna tau. Katopi imam makono, aqimus shalah, wala lago-lago ni ka ditenri-tenri monri makko de mopa namai. Iya. Engka ni nana terri de mopa napaja. Iya. Masigi wiring laleng engka tau maseka, de mopa monro lago, lago, lago. Aja rahmatan lil alamin, imangnge aja tasussai jamaata. Jangan terlalu lama dalam sholat. Jamaah aja to tasussai ku imang. Nappai tellu ayat nabaca toli moreni. Bettuanganna rokono. Iye. Aga si, Ustaz, aja musussai jamaah, maccarama ciapa aja, cakkaruddu rita demo pada mipajai. Kepaccarama makkatoba jumali wa ettana. Tassitengnga jang, tassijang makkatoba, padahal khutbahnya Nabi itu cuma 7 menit, 8 menit. Iya. Lebih bagus panjang sholat daripada khutbah. Kemudian, agapi, bapak-bapak, aja tasussai baineta, isuro macam isuro, isuro dene le ibalanca. Apa engka tu lasanna makkunrai, namo genna pakkamajana sikolana anakna, namo genna balancana, ko degaga di cash nakatenni, de natenna pappenedding. Makkotiha. Makkoga, Bu? Namo de'gaga nelli, yang penting engka dina katenni tenang atinna. Namo de'gaga nelli. Tapi namo cukup maneng kebutuhanna, na de'gaga dina katenni, tetap tuli masussa pappeneddinna. Magai? Karena hitungannya wanita itu jauh. Tu matanre, matanre bata-batai, manukai, manukai, manukai. Ah, iyana tu namakai gaga-gaga nelli, melli penne ta 20 losi, tapi de'ga napake. Okko maneng mi lamari itaro, engka maneng asenna, ko memmanre penne plastik mi nanrei. Reppai penne plastik na natolai hadiah Rinso. Itu mitau ladde ko de' nagenna pennena tu. Malli cere, cere kristal, mappammula madennie gangka marajae. Cere lala-lala e, engka maneng okko tilaleng, tapi cere sabo mi tu tuli napake. De' napake iya tu koi laleng lemari. Sabo i cerena lao pasae tempele, padahal engka laleng lemari make gadi gai pake. Wajujunna makkoto, ega patu ko lamarie. Botting sappisenna massaraga, botting bali bolana massaraga, botting siappisenna massaraga, botting siajjamanna massaraga, tacciceng maneng mi napake. Mitau ladde tu ko de' daganna bajujunna. Ah, nappa ni ko melo ka, metu lao bottingnge. Madosa tu, de'pa najokka na madosa. Pakko me pake wajunna naseng makkeda matu te tu lia mana napake, padahal de' nakkeda-keda tau ya, de' na mi makkeda. Itu makko aja na tassakka na misseng. Apalagi majelis taklim, mapeddi ulu. Gaga ulang-ulang melo massuro majjai. Makana engka majelis taklim mapeddi ulu sappa pajjai, apa de'pa naleppa saro jaina yolo-yolo na kasi menjai. Gaga. De' to gaga koe. Iya maneng naro peddi ulunna lakkai e. Iya, iya nampa itu, Pak, nangka lakkai masija mau bang, bainena tu masalah. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya, ada yang bisa kita petik. Satu hal yang saya sampaikan, jangan pernah meninggalkan salawat. Sesibuk apapun, bersalawat kepada Nabi. Magai, satu kuncinya, iya ko tulle siruntu'e Nabitta, walau hanya sekali dalam mimpi, usahakan. Tapi caranya bagaimana? Makkeda to panrita pahakikie, ajjenne ko, ko melo ko matinro, ajjenne, niakan memang ti jenne, mujenne untuk siruntu Nabitta. Alai pakeammu makanja, aja na sembarang, jangan tidur dalam keadaan telanjang. Pakai pakaian yang bagus. Bagusnya sholat sunnah hajat dua rakaat. Ko pura iyaro kiringengngi Fatihah Nabitta, nappa tabbere sellengngi Nabitta. Tania salawat, bere sellengngi. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Ya salamu alaika ya khatamun nabiyyi wal mursalin. Ucapkan salam. Kau setelah itu minta dia, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam mimpi, ya Rasul." Minta Rasulullah, minta, minta. 40 malam saja kau minta, mungkin di yang pertama dia tidak datang. Yang kedua dia tidak datang, tapi kalau kau memanggilnya 40 kali, pasti dia akan datang kepadamu. Kenapa? Karena Rasulullah sangat cinta kepada umatnya. Makanya mungkin kita panggil sekali dia tidak datang. Tapi jangan menyerah. 40 malam berturut-turut minta dia datang. Dan kata Nabi, siapa yang pernah melihatku sekali dalam mimpi, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan dan kami taksimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, para asatiz dan asatizah, para tamu undangan, terkhusus kami muliakan dan kami taksimi Kakanda sahabat Ketua Tanfiziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, juga sekaligus Kabakesra kan, insyaallah. Terima kasih sudah bersilaturahmi pada siang hari ini. Yang kami muliakan dan kami taksimi alena to malebbita Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat desa yang sempat hadir, seluruh tamu undangan, terkhusus panitia masjid dan ibu-ibu majelis taklim yang pasti 3 hari, 4 hari sebelum acara yang paling duluan sibuk adalah ibu-ibu. Dan semoga kerja kerasnya bersama dengan seluruh jajaran panitia diberikan hadiah keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tiada lain kecuali kita mengharapkan juga syafaatnya Baginda Rasulullah. Mammagi-magi resota maneng napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tania to tu iyaro pantengnge, tania to makanan yang kita butuhkan, yang lebih pokok sebenarnya adalah berkah dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sitongenna iya wettu tinro, dua tu tau marejjingngi caramai, tau cakkaruddu na tau maliwaseng. Dan pas-pas saat ini orang ngantuk dengan orang lapar. Makanya, saya sebenarnya tadi takutnya tidak dapat. Jadi, saya kaget tadi, mudah-mudahan bisa dapat, karena saya masih dari Jambi. Langsung singgah di sini, mudah-mudahan. Ibu-ibu bisa ke sini, Bu. Bisa ke sebelah sini, Bu. Sini. Sebelah sini, bisa. Iya, yang sebelah kiri. Iya. Sebentar, Bu. Iya, ibu-ibu bisa. Saya pakai bahasa Bugis ya. Nappaka tamonna ipoda memeng nakkeda bicara Ogi ki, Ustaz. Alhamdulillah. Jadi, sitongenna iya ko to mabbicara sejarah, de'gaga tau maladde laiyala sennuangeng mappammulai ampena asenna kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan engka tau pura telitiwi makkeda siaga eganna aseng Muhammad okko ilalenna lino, itu sampai dia bisa menemukan nama Muhammad itu sampai 6 juta orang. Asenna Nabitta ro Muhammad, yang tau menggunakan kalimat kata Muhammad okko asenna ada 6 juta orang. Onro ladde'na naporio rennu tauwe Nabitta. Eganna tau pake asenna. Yang kedua, eganna mopa mimpi jaji sebelum Nabitta dilahirkan sampai sekarang, na iyaro tau-tau heba'e sitongenna, degaga tau iperingati kelahiranna kalau orang sudah meninggal. Yang lain itu yang diperingati amateangenna manenni. Gus Dur diperingati haulnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Kiai Haji As'ad, semua ulama, Soeharto diperingati haulnya, itu kematian. Tapi Nabitta tidak pernah diperingati kematiannya. Justru yang diperingati itu kelahirannya. Na iya ko to mabbicara kelahiran dan peringatan kelahiran, dua mi tau okko lino iperingati kelahiran. Nomoro siddi Nabi Isa, Natal. Nomoro dua Nabi Muhammad dengan Maulid. Apa pura napasipulu tau panritae sininna tau linoe, yasengnge berpengaruh, makanja, macca, makurang atassalanna, napasipulungngi 25 nabi dan rasul, engka lima nabi dan rasul yang memiliki sedikit kekurangan dan maega decenna. Iyanaro masuk ulul azmi, iyanatu Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, dengan Nabi Muhammad. Tapi iya limae tauwe laipasipulungngi, Nabi Musa tongangngi mega kanja'na, tapi engka to kesalahanna. Nabi Nuh makkoto. Laisappani pede makurangnge kesalahanna, tapi kebaikannya banyak dan umurnya pendek. Ternyata dua-dua orang, Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Iyanaro ampai iyana duae tauwe iperingati ajajiangenna. Kelahirannya diperingati. Kemudian, untuk Nabi Isa, de memettopa namate. Iya. Jadi masalah ya. Iya Nabitta kan laba memettoni. Tapi iya Nabi Isa kan depa namate. Nasaba diangkat ke langit. Makanya memang kalau tidak diperingati kematiannya kan tidak masalah. Nasaba dia belum wafat. Karena dia di langit kedua. Paonronna tu Nabi Isa okki langit kedua. Langit pertama Nabi Adam. Langit kedua Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Melo siumuru, apa iya tu Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iya piarai Maryam, indo'na Nabi Isa, Nabi Zakaria. Apa anak darai Maryam niala okko Nabi Zakaria, apa tau dega anakna, tau manang. Cuma barakka'na Maryam dan barakka'na mihrab e, okki lalenna onronna Maryam massempajang Nabi Zakaria nillau doang, yalengngi anak okko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda ko Korangnge, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangngi tettong massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Millauwi anak, langsung najawab Puang Allah Ta'ala, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya, musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Jadi langsung ijanci. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, "Iyako meloku itarima doammu, onrommu massempajang pattette'i okko bolae, aja nakalette-lette, pura sukki yolona lamarie, lo sukko benrena gulukase, lo sukko seddena spring bedna, lo si, oh, maccenne." Akkibua konro khusus supaya magampang itarima doangnge. Iyana riaseng mihrab. Itu diajarkan. Kemudian, Iyana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iperingati dua istilah. Engka makkeda maulid, engka to makkeda maulud. Iyako makkedai peringatan maulid, berarti peringatan wettu ajajiangeng. Iyanaro hari Senin 12 Rabiul Awal. Iyako makkedai maulid, iyako makkedai maulud, berarti taunna, orangnya yang dihadirkan. Jaji, ciddi mabbicara wettu, ciddi mabbicara tau. Iyako wettu jaji makkedai peringatan maulid. Iyako taunna makkedai maulud. Makanya Ogie detu nengka nakkeda mammaulid, makkedami mammaulu. Nasaba nabitta naperingati, tennia wettunna. Jadi, tapi engka to pasalai maulid itu. Engka makkeda bid'ah. Iyako engka makkeda maulid itu bid'ah, keliru. Karena maulid itu takdir, tennia bid'ah. Anu napattentu Puang Allah Ta'ala nabitta jaji hari Senin, 12 Rabiul Awal. Itu takdir. Cuma kalau diperingati, nanti hukumnya bisa berubah. Weddingngi mancaji hukum. Pada sitongenna pisoe, dega hukumna, tapi iyako ipake maggere saping karoba, sunnai. Tapi iyako ipake mancangi minnaui lokana tauwe, harami. Namo kacae makkoto, gelas juga begitu. Iyako ipake minum air zamzam sunnah, tapi iyako ipake minum minuman alkohol, maka dia haram. Jadi fungsinna mi maulid, iyako ipakkeguna aga ipigau, massidekka, mangkalinga baca Quran, mangaji ronna, mangkalinga ceramah, silaturahmi, kemudian makan-makan, semua sunnah. Jadi makanya peringatan maulidnya itu sunnah perbuatan di dalamnya. Iya. Tapi iyako mallagai tello tauwe, iyana riaseng mammaulu-maulu. Tau matoa mallagai tello. Tapi macca panitiae napabbiringi bura'ne monri. Supaya tidak diperebutkan. Iya, kuncinya kan di situ. Jadi makanya mudah-mudahan ini acara maulid, engka dua tellu matu paddisseng wedding talolongeng berkaitan dengan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu yala boko temmawari, iyatu embere agae ko mai cappu mo sesso. Tapi yang harus kita ambil adalah ilmunya. Barakka'na. Pekko carana lolongeng iya salamakeng lino akhera. Iyako meloki salama, ka yasengnge je tau salama, tau tama suruga to. Jadi iyako meloki salama, dua kuncinya. Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Iyani kuncinna dua. Iyako pammase jalurna Puang Allah Ta'ala. Iyako syafaat, tabbage. Engka syafaatna korangnge, engka syafaatna ulamae, engka syafaatna nabitta, tabbage dua to syafaatna nabitta. Engka syafaat khusus, engka to syafaat umum. Iyako syafaat khusus, de natama naraka niyewai. Ijempu tama suruga, ipaleppang minung okko Talaga Kausar. Itu syafaat khusus. Iyako syafaat umum, okkopi naraka, nappa nabitta mallau lisu tama malai, napatamai suruga. Makanya orang yang pertama membuka pintu surga adalah Rasulullah. Tapi yang menutup terakhir juga beliau. Biasaki runtu pengurusu travel haji. Ko laoi umrah tauwe. Alena decco yoloi engka ko bandarae, alena decco paccappurengngi menre. Makko lebba tu Nabitta. Naurusu maneng jolo, menre manengpi, tama manengpi suruga umma'na nappa Nabitta. Tapi Nabi bolak-balik, caranya mengurusi umatnya bukan hanya di dunia sampai di akhirat. Iya, syafaatna tu Nabitta, okko tau medosae, tania tau makanja'e bawang. Jaji namo orang yang berdosa itu juga diberi syafaat. Iya. Pa okkoni naraka nappa yala. Engka tau de nantama naraka niyewai, syafaat khusus asenna iyatu. Iyako syafaat Al-Quran, sepakat ulama memang membentengi. Iyatu lainna Korangnge tu. Iyako Korangnge de metto napatamai te ko ri laleng. Nabendungi. Makanya namokkoki buru'e, iyako meki salama, tapalai Quran Suratul Mulk, Tabaraka. De nicalla taiya tu ko napala'mu iya tu surah itu. Nasaba makkeda Nabitta surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jaji engka dua surah, aja tasalai mani tabaca. Istilahnya ko weddingngi tarutingkan setiap malam. Dua surah. Yang pertama Suratul Mulk, yang kedua surah Toha. Iyako Suratul Mulk itu sebenarnya untuk perisai dari azab kubur. Iyako surah Toha supaya jasadnya orang itu bisa dijaga. Iya. Iyako makkeda to panritae, orang yang membaca surah Toha sebelum masuk subuh, ko macawe tama subuh nabaca Toha, itu tidak akan hancur jasadnya ketika dia wafat. Tu barakka. Jadi, dua surah itu. Iyami ko pappasempo dalle, pattola bala, Iza waqa'atil waqi'ah dengan surah Yasin. Iyami ko de namettenna keluargata, surah Ar-Rahman. Kato toli mappangewa sibalakkaina jaji mati anakna. Biasanya begitu. Esso-esso mappangewa tapi jaji mati anakna. Makanya surah Ar-Rahman diberikan ketenangan. Makkeda malampe ladde, Ustaz, diulle baca maneng itu. Ada doa. Nabi mengatakan, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke dalam kalbunya. Itu hadis Nabi. Jaji engka paddoangeng tu ibaca akka tellu atau akka pitu, nawerrungengngi hawa Puang Allah Ta'ala pole ko suruga, tamo ko atinna tau mabbacaero. Sehingga namo pekko sumpa'na pappeneddinna tauwe, tette toli tenang karena ada hawa surga di dalam dirinya. Itu hadis Nabi. Doanya pendek. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Itu syahadat pammulangnya sana. Tapala'mu iyaro to? Hah? Tapala'mu, Bu? Alhamdulillah. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Iya makanja ko to pura massempajang parellu, ibacai akka tellu atau akka pitu. Iya ko de tulle pattungkeki sempajang parellue, iya nabawa ko puraki massempajang mangaribi, sibawa puraki massempajang subuh. Apa iya ko mangaribi tu najami gangka subuh, iya ko subuh najami gangka mangaribi. Jadi, sitare iyatu dua wattu. Jadi, idi mani bawang. Tausahakangngi okkoro tabaca. Engka to tau panrita massurongengngi, makanja ibaca ko to melo matinro. Tapi kega wettu makanja ladde, iyako masussai pappenedding, ibacani iyaro. Jadi, itu doa yang sederhana, tapi sangat besar manfaatnya. Luar biasa manfaatnya itu. Usahakangngi, ko weddingngi diamalkan. Anak-anak kita juga bisa mengamalkan itu. Makkedani tu te syahadat pammulang. Eko makkeda syahadat pammulang berarti syahadatnya ruh. Itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Saya pernah dapat satu kitab yang doanya beda, tapi hampir sama. Engka tambahanna, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Ada tambahan. Jadi menggunakan kalimat wattiba, sama itu doa, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Saya pernah dapat di satu kitab doanya beda. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua. Ya muqallibal qulub dan ya musabbital qulubi wal absar. Ketika saya tanyakan ke salah satu mursyid tarekat, ternyata ya musabbital qulubi wal absar itu untuk mata batin. Jadi iya kanja'na, tapi iyaro dua tapake. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Kemudian tulangi, ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Jadi itu ada dua. Jadi, yako meloki pakanjaki mata batin bisa diberikan kemudahan, imma iya memudah memahami, itu dipakai. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi, itu ada dua itu. Dipakai dua, ya aja nasibin. Biasa kan ya muqallibal qulub. Itu kan Allah yang memegang hati. Iyanatu ampai de nawedding to sombong, Pak. Namoto massempajang de to nawedding to sombong. Magalaki lao mabbere jama aja to sombong. Apalagi korang, jangan sombong. Jagoki maccarama, jagoki aga, jangan sombong. Kenapa? Karena tidak mungkin kalau bukan Allah. Tabayangkan, masaki massempajang ko de nalengi teppe Puang Allah Ta'ala. Naniga makkatenni teppe'e Puang Allah Ta'ala. Iya ko naleggai teppe'e Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin massempajang. Tidak mungkin. Iya ridi megai gagatta, megai waramparatta, aja takkeda sugi memang, tidak. Tidak mungkin sogiki ko dega jama-jamatta. Dan iyaro jama-jamatta pole kenri, de namungkin pole ku idi, apa tennia di pabarre idi. Dari mana uang? Allah yang mengarahkan orang belanja ke kita sehingga kita bisa mendapatkan rezeki. Magi na mega engka hakna tau ku idi. Nasaba memang bukan kita. Eganna mo pabbalu, ko pabbalu bahan bangunan, eganna mo pabbalu bessi, eganna mo pabbalu semmeng. Magi na ku idi tau elo melli. Karena Allah yang mengarahkan rezeki ke situ. Namo maga rajanna toko ta, ko de naitai tau, de nalo te mabbalanca. Karena rezekinya tidak diarahkan ke situ. Jadi niga marahkan iya. Pejabat juga demikian, jabatan yang diberikan, eganna mo tau macca, tapi kenapa Allah takdirkan ke kita? Itu karena memang diberi amanah. Semua. Jadi, de nawedding sombong tauwe. Aja takkeda macca memang amaga, tidak. Sekali saja dicabut, selesai. Ini itu kuncinya. Makanya syukuri setiap pemberian Allah. Makanya kami itu paddoangenna Nabitta. Ya Rabb, panggil umatku menghadap dalam keadaan bergembira, dalam keadaan senang. Tapi kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Ollirengnga ri wettu manyamenna dan dalam keadaan senang, panggil dia. Tapi iya ko de nalo, olli masussai. Coba, olli manyamengngi, ko de nalo, olli masussai. Iyanatu ampai ko napojiki lakkaitta, aja tasakka kedo. Ko makanjai keluargae, aja to kedo salah. Padua tu jama-jama makanya. Sakka kedo siba kedo salah siba salah kedo. Iya. De napada tu. Jadi aja tasalah kedo, aja to takedo salah. Yasengnge salah kedo tuli maccukke, magala makkebbi, magala maccet, itu yaseng salah kedo. Iya ko kedo salah, iya se'na na iyaro. Iya, jadi sisala tu. Itu bicara ogi, pada mui ko makkeda mangoa siba macecceng, sisala. Iya ko mangoa, iyanatu magala macecceng, iyanatu lolo taccedde, pala'na lette taccedde, nangakki gaganna te taccedde, makkotu, iyatu yaseng macecceng. Tapi iya ko langsung nangaui gaganna te, iyatu yaseng mangoa. Iya. Maperri sibawa kasiasi de to tu napada. Iya ko makkedai tau maperri, berarti iyatu tauwe mega gaganna, pappeneddinna mi macipi. Iya ko makkedai kasiasi, de memeng to gaga. Nah. Jadi yang kada, makanya surat keterangan kurang mampu sebenarnya itu diberikan kepada tau, tania tau perri, tau kasiasi. Apa yasengnge tau perri, engka motoro'na meloi mangoto, tau perri itu. Iyanatu maderri mabbulawa lo tarima BLT. Iya, iya maneng tu makkibua surat keterangan kurang mampu pendiri ulunna Pak Desa siba Pak Camat. Iya ko millau dongi melo sogi, sisenna pendataan mangakui tau miskin. Malasa ulu memang malaika tataro. Iya kan? De na cappu iya tu, apa tau perri iya tu cappu. Sebab de mettona, bahkan maderri engka tau makanjai bolana, na bolana ero tau kasiasi, tapi toli macipi pappeneddinna nasedding. Tau perri asenna iya. De tona perlu bantu tau make tu, Pak. De, apa pappeneddinna ni memi suro millau dong iya tu. Iya. Iya ko tau kasiasi melo memettui manre na de gaga. Biasa tau make tu de memang illau matana. Iya. Makanya penting juga memang ini sampaikan. Itu waramparatta engka hakna tau. Aja na ini mana manre. Sekkae baru ini yang sangat dikenal dengan zakatnya luar biasa. Itu Pak Bupati termasuk orang yang sukses mengelola itu dengan Baznas, luar biasa. Makanya mabela to tu abala, iyana sekka makanja, passidekka makanja, mabela bala. Iya. Iyana makanja mo iya tu. Kan makkoiro. Api, de nakkanre api ko makanjai sekkae, na iya tu api roppomi natunu, na iya ko mapaccingi, de nanre. Kan makkiro, wasa makkeda passui sekka, na mapaccing, berarti leggai, demi nakkeda te, leggai roppona waramparammu na mapaccing. Makanya tu sekkae carepa, iya tu ileggai mapaccing, de name nanre api, Pak. Iya mi ko megai roppona tu nanre api. Iya, jadi no paccing mo waramparang salama. Itu bakkuncinna. Ita igare Nabi Ibrahim ni. Iya kipalennakan nyanre ko bainena, de nanre anre ko dega tau kasiasi nasibawa. Nasuroi jolo iyaro tau kasiasi manre, manre pi nappa manre to alena. Iyanatu ampai disebut Khalilullah, nasaba tau liwa bessana. De nanre gaga ko de naberengi jolo, nasidekka, nasidekka. Apa yang terjadi? Laiyappengi tamo ko apie, 40 essona, 40 wenninna de nanre api. Na iya tu api sipa'na mi mattunu. Iya ko de gaga iyaro weddingnge natunu, na de nanre. Namolle te api ko coppo bolata de to nakkanre ko de metto garoppo. Tapi namo tauwe mi mattunu kongka rompong lari tollo ko tu. Iya makkiro. Itu kuncinya. Makanya di situlah pentingnya zakat dan sedekah. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," iyatu passidekkae natola abalae. Iye, natola. De' nakkeda Nabitta napateddeng, makkedani natola. Iya. Iyako menghapus bala, berarti teddeng. Iyako manola, napalessemi. Nah, iyanatu ampai biasa engka to katulu-tulu nakenna musibah. Sebenarnya itu sudah ditakdirkan memang. Cuma engka mi agaga napigau sehingga Allah sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dia rasakan tapi tidak merusak. Imakkiro, iya pakanjaki passidekkata, aja tamasekke. Pa iyako mabessaki tu, wekka waramparang. Makko tita sappani gare ko, okko baru tau sekke, engka ga madeceng. De tu gaga. Nappa nia tu tau sekke, de ga tau poji, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Iya nengka tau masekke, namo tau sekke cecca toi, nasa sekke patian pada liwa pialena. Iya. Jadi, iyako mabessai tauwe, Pak, de gaga, iyanatu ampai namo kongka tau engka jana 10 taung mancaji parema, siminggumi mabbage-bage, tappa iyangga tau kanja. Makitu, iyatu ampai mega caleg de na terpilih. Apa 5 taung itu lima bantu, sisenneng ka terakhir langsung tu lima bantu, lima ngesso, langsung napilih nasaba makko memettoi. Engka donna Nabitta, dan inilah yang dipakai sebenarnya. Engka donna Nabitta. Aga paddoangenna Nabitta? Eh, Puang. Eh, Puang, talengngi kesempatan millau doang tau pattarimai passidekka. Jaji tennia tau massidekkai isuro millau doang, tau mattarimae mi passidekka. Magai mitaui Nabitta narekko riya'i tau massidekka. Nassabari de nitarima doanna. Sehingga nabale'i tau mattarimae Puang millau doang. Nasaba degaga tau mattarima passidekka riya, degaga. Satu. Yang kedua, nabale'si Nabitta, "Eh, Puang, talettui pahala, ke, alengngi appalang tau engkae pariorannui ummakku. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku." Jadi, iyako engka tau massidekka riya, namillau doang tau mattarimae, na de nitarima doanna. Nasaba mungkin ada dosanya banyak yang menghijab doanya. Tapi tette iyatu tau massidekka lolongeng appalang. Appalang aga nalolongeng? Tania appalang passidekka. Pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Nasaba degaga tau yaleng passidekka de namario. Paling digare lipa tau e tenna micawa-cawa. Itu. Iyanatu ampai okko agamae dilarang bersedekah yang diikuti kata-kata yang tidak baik. Aja takkada engka buale, pandai ji kala mumillau, itu ndak boleh. Karena menyakiti perasaan. Jaji namo degaga appalanna passidekkata, misalna massidekkaki, dega appalanna pole okkoro, karena riya, tidak ada pahala. Tapi marioi tau talengnge passidekka, lolongengngi appalang, taniami appalang passidekka, appalang menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah, mengcover semua kebaikan umat. Epe makkeda ko tamaki neraka, macilaka tongeng. Apalagi panitia maulid, ko tama neraka, macilaka. Iya. Apalagi kan Nabitta, Nah, yang dibutuhkan kan dua. Syafaat mi na pammase, pammasena Puang Allah Ta'ala, jalurna ero, rahmat Allah. Iyanatu ampai ibadae tabbagi dua maneng. Engka wajib, engka sunnah. Sholat fardu, ada sholat sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat sunnah. Haji wajib, ada umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Magai, tabbagi dua. Iyaro wajie lari lokki pammasena. Iyaro sunnah lari lokki syafaat. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi otoritas syafaat nabittami, nasaba alenami yaleng otoritas ibadah sunnah. Yaleangnge ka degaga. Iya nakkedana parenta Puang Allah Ta'ala, de nakkeda parentana Nabi Musa, iya de, memang perintah Allah. Langsung turun. Hanya Musa yang menjalankan. Tapi iya ko Nabitta tidak, engka dillau, alengnga kuasana Nabi Daud, alengnga kuasana Nabi Adam, alengnga kuasana Nabi Musa, nillau maneng, alengnga keutamaan yang dimiliki oleh Nabi Syam'un, nillau maneng iyaro. Iyanatu ampai di mega ladde ibadata. Engka di puasana Nabi Daud, puasa, mappuasa sesuai baja buka, mappuasa sibajanna buka sibajanna. Kemudian engka to puasana Nabi Adam, saumin ayyamil bid, puasa putih senna, tellungesso lalenna siuleng. Puasana Nabi Adam iyatu, wettunna yaddeppereng pole suruga nateppa ko lino, mabolong maneng alelena nataro dosa. Mappuasa tellungesso. Hari pertama sepertiga badannya putih. Hari kedua, 2/3 badannya putih. Hari ketiga puasa, seluruh badannya jadi putih. Makanya disebut puasa putih. Makkedai Nabitta, "We, makanja, nasaba nalegga dosa. Aletti ummakku." Iyanatu nakkeda Nabitta, "Nigi-nigi mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, 13, 14, 15 ompona ulengnge, maka padai ko mappuasa siuleng bujur." Iyatona tu nala te puasa awet muda. Iya nengka tau melo malolo pulana, suroi mappuasa iyaro. Tapi idi tomatoa aja nah, matoa pulana ki matu. Itu salah satu. Yang kedua juga kalau mau awet muda, appuasangngi esso jajiangetta. Pada Nabitta nappuasa hari Senin. Nabitta ka mappuasa Sining apa Sining najaji. Iya ku idi ko esso Araba tajaji, appuasa Arabani. Iya ko Kamisi tajaji, appuasa Kamisiki. Tetapi tetap puasa Senin. Sebab iyaro hari Senin hari kelahiran Nabi. Iya ko yappuasangi kita puasa hari kelahiran Nabi, itu sunnah selamanya. Tapi tacciori Nabitta mappuasangngi esso jajiangeng supaya de nakennaki lasa. Makkeda gurutta Kiai Hamid Pasuruan, almarhum almaghfurlah, nigi-nigi mappuasangngi esso jajiangenna, de nakennai lasa makaleleang. Termasuk asam urat, kolesterol, insya Allah. Iya. Bahkan ada mengatakan tidak kena penyakit kanker itu. Kita sappanya suaga terjadi. Makanya Nabitta katelluni tu malasa dalam seumur hidupnya. Dikenal itu hanya tiga kali sakit. Makanya sunnah itu sebenarnya kan, makanya itu ulama hadis tabbagi dua. Makkeda iyaro Pak Nabitta itanai, magi tappuasa Sining? Makkeda Nabitta nasaba esso Sining mujaji. Apa kene Salasa najaji Nabitta mappuasa Salasa? Kene Araba najaji mappuasa Arabai, cuma kebetulan mi Sining najaji, jadi dia puasa Senin. Makanya esso aga idi tajaji. Iya ko esso Araba, appuasa Arabaki. Iya ko Sattui, appuasa Sattuki. Jadi, iyaccuri Nabitta mappuasa, mappuasangngi esso ajajiangetta, supaya de nakennaki lasa makaleleang. Nah, iya. Tapi tetap puasa Senin, makkeda magi nengka. Itu puasa sunnah kelahiran Nabi. Nah, jadi satu hadis, dua amalan. Itu kuncinya. Kemudian, Iyaro Nabitta, Pak, Bu, de nagaga tau pada batena makkareso melo passalamaki. Nakenro-kenroi onrong wedding tassala umma'na, okkiro monro sappa lala supaya weddingngi salama. Kega wettu sakaratul maut. De gaga tau mate, melo mate de namasessa sakarat. Apa de gaga tau, ko tau mo tette narasakan yasengnge sakarat. Makkedai Nabitta, "E Puang, untuk sininna peddina sakarat e, ale manengnga, ajaga tataroangengngi ummakku. Taroni rasai." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya Muhammad. Tapi khusus untuk umatmu itu menjadi rahmat. Upancaji pallegga dosa ri sesena." Iya. Makanya iya ko engka imang ipamada tellungngesso aja mota makkeda imaccilaka, ipaccingi mitu. Iya ko engka paboto cedde cinampa mi mada namate aja takkeda salamai pabotoe. Mage, laiwala memenni decenna, imonri mi ni ganrusu. Iya, aja tasalah paham. Itu kuncinya itu. Iya, makitu. Pangka tu to iya le memenni okko lino makkeda de, wala memenni. Katu decenna. Okko pesuri monri matu ni ganrusu. Iya, engka to tu tau paccingi memenni okko lino, iya matu okko suri monri, salama. Iya. Makitu, jaji aja takkeda magi, ero ustaz e nammadani maka sessa, itu menghapus dosa. Kemudian, kenrosi laleng kubur, onrong kaminang macipi, makanya nillauwi Nabitta, apa yang dilakukan? Ada tiga itu. Yang pertama, perbanyak sedekah supaya kuburan itu luas. Yang kedua, baca Al-Quran, termasuk Suratul Mulk, itu perisai dari azab kubur. Makanya disebut surah Al-Munjiah. Kemudian yang ketiga, engka to tu sempajang sunnah, asenna sholat sunnah takwini sakratil maut. Wenni Jumani pigau. Iya ko puraki massempajang mangaribi, akkeddeki massempajang sunnah mangaribi ba'diyanya maghrib. Dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Izazul 15 kali. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Tellu gunana, ipasagenaiyangngi kuburu'na, ipaponcoki titian siratal mustaqim, dan dimudahkan ketika dia menghadapi sakarat. Itu namanya sholat sunnah takwini sakratil maut. Dan itu hadisnya hasan. Biasa mo tajama? Hah? De menengka? Ciceng mi siminggu, iya mi ko wenni Juma. To purana massempajang mangaribi, sudah berdoa, maka deni massempajang sunat mangaribi. Sholat rawatib mo, tapi iniakangngi sekaligus takwini sakratil maut. Tapi panguppuna deni tolai. Izazul rakaat pertama 15 kali, rakaat kedua juga 15 kali. Itu di malam Jumat. Itu ipaponcoki siratal mustaqim. Tapi yakko meki lalo koro ipaponcoki, yakko ciaki lalo engka. Ciaki gallo koro. Makkedai Nabitta hadis, ada orang baru berjalan ke padang mahsyar, nappai laigiri telokko mahsyar, engka memenni malaika'e jemput, de dibawa lokko timbangan, dijemput khusus, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Niga suro? Puang Allah Ta'ala suro langsung. Jaji engka tu tau, Pak, nappai mallala lokko padang mahsyar, naijemput okko malaikat. Ada. Niga iyaro? Tau massidekka. Naseng Nabitta, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Coba. Tullega kira-kira? Magampang po. Carana podangngi. Laoki okko pondok pesantren, cawe tu pondokna Gurutta Mangkoso macawe. Ada pondok di banyak pondok pesantren. Laoki okkoro makkutana ko pembinana. Engkaga tau pakkere okko, engka fakir miskin, engka anak yatim. Engkaga tau okko tomatoanna kasi de namampu passikolai anak, yako makkedai engka, tapodangngi gurunna, aja namupodangnga asenna. Aja to mupasiruntuka taunna, tapi aja to mupodangngi ero nanae makkeda iya bantu. Ndak usah dia fotonya. Ndak usah tahu namanya, aja tasiruntu. Talengngi bantuan pembayaran sekolah sampai dia selesai. Idi bantui gangka selesai, tapi aja tite taunna. Aja to tissengngi asenna. Iyanaro yaseng tau massidekkae de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau issidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyako engka tau makkoro batena massidekka naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar, laijempuni okko malaeka'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iyami ko mappasipulung anak yatingngi pada cale'e, nappa nalengang pello, nappa nasoti, laiparessa mopa iya. Depa nalolos. Iya. Iya ko meloki lolos, iyaronna aja tissengngi makkeda niga tabantu, iyaro matu nanae ko salasaiwi, ko sikolae, takko berhasil, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantu. Itu amal rahasia. Fungsinna iya amalae. Narekko engka tau melakukan amalan seperti itu, makkoro batena makkamala, iyako engka lasanna, angka tangan dottoro, makkeda iyatu lasammu dega pabburana, assempajang sunna di dua rakaat, okko sujud paccappurengngi tillau memenni. E Puang, engka passidekka upigau makkoe, degaga willau sangadinna barakka'mu Puang. Talengnga barakka'na passidekkaku e, tapasauka pole ri lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya, jarang tau punna iyatu, Pak. Iya ko iyatu tappa nama 100, karena Allah 500 sai tallawa maneng. Marejji mopa. Iya ko meloki degaga lawai jalurna, itu tadi. Itu rahasia. Jadi engka, mesti engka amalatta makkoro, amal-amal rahasia. Orang tidak tahu. Aga amal rahasiana Nabitta? Memberi makan kepada orang Yahudi yang buta di pinggir pasar. Jadi, iyana ele Nabitta, loi pasae. Kadang beli roti, kadang beli makanan, nappa lao timpui engka Yahudi buta. Yahudi buta, tapi iya Yahudi ewe buta tomi de nakkita. Tapi iya kitimpui okko Nabitta, ina makatoe ga bicaranna. Tuli iya toro napau heboh, upasakko, aja lalo muaddepperi yasengnge Muhammad, tau patujana iyatu. Bahaya ladde, padahal iyaro timpuengngi Nabitta. Tuli iyamiro napau, aja lalo muaddeppe iyatu Muhammad, passehere iyatu, dega tau salama ko itu sibawa itu, nappani bawa paham makkalelle iyatu, sala-salangnge itu, iya pidi makkeda aliran sesat iyatu, aja lalo muaddepperi. Iyaro Nabitta toli makkeda bammi, iye, napanre toni. Kadang dia mengunyah makanan sampai halus, baru nalengi onna tauwe natimpureng tomatoae. Tapi toli iyatoro wasiatna setiap hari, aja lalo muaddepperi Muhammad, tau pajana iyatu. Tapi Nabi tidak pernah berubah, selalu memberi makan kepadanya. Nasaba naisseng kada tau buta, de to nissengngi makkeda iya Muhammad. Jadi de napanre. Tapi mate Nabitta, sahabatnya menggantikan. Nappai sisa wettu anre los. timpui, naisseng memeng iya tau butae makkeda tenniana iya tau timpui ngasosso. Naisseng, tappa nakkatenni limanna, nakkeda, "Niga iko?" Makkeda, "Magai?" Naseng, "De, tennia iya maderri panreka, panreka makkokkoe." Naseng, "Tennia memeng. Apa iyaro tau panreko, mate." Mate. Tapi makkutana makkeda, "Ana uwa muissengngi makkeda tennia?" Naseng, "Iyaro tuli timpuengnga makanja batena. Iyako natimpuka ko puamma pianreku nappa sinalengnga. Iyana iko namakke mamopa nakasi musoro." Depa wamma ina kasi mualengnga tau matoa. De nanulle manre na makaddo. Kadang dilembutkan. Iya naseng iko nasitonra-tonra bawah batemu timpuki. Engka simujujukan iyanaro nakai tenniana iye. Iyanaro ripodangi makkeda iya tu timpue ngasosso Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ dia baru menangis. Kemudian dia bersyahadat. Iyanaro Nabitta niaseng rahmatan lil alamin. Inilah yang coba dipraktekkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Ketika Paus Paulus datang di Jakarta, dia hanya mencium keningnya sebagai penghormatan, bukan sebagai penyamaan akidah. Karena Rasulullah itu rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin, apalagi rahmatan lil partai. Bukan. Iya, itu rahmatan lil alamin. Makanya siapapun, orang Yahudi pun dia suami. Tapi saya melihat status kemarin, engka bikin status, Imam Istiqlal sudah 100% masuk neraka. Itu ada yang begitu. Makkedaka, orang yang membuat status ini, tau dena mau ada nissengi sejarahna Nabitta. Kemudian yang kedua, makkedaka, dikene tuo mopi dia tauwe wettunna engka Nabitta sibawa Nabitta. Wettunna natimpu Nabitta iya Yahudiewe, pasti makkeda to tamai ranaka Nabi Muhammad, mana kena timpu Yahudie. Gurutta hanya mencium keningnya, kemudian itu dianggap sesuatu yang salah. Itu tidak. Islam itu harus rahmatan lil alamin. Iya. Aja na pada-pada tabawa selleng semua, tapi akidah tetap tidak boleh goyah. Aja na berubah akidah. Apapun itu, jangan diperjualbelikan ini. Tapi untuk kemanusiaan tetap saling berbagi, silakan saling membantu, tapi akidah tidak boleh digadaikan. Itu kuncinya. Iya. Kemudian, upasengi ale malebbina Nabitta, siddi agaga ko meloki, siddi agaga ipigau, tellu barakka'na, aga salawat. Satu-satunya ibadah yang mendatangkan tiga berkah itu cuma salawat. Nomoro siddi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Akkaciceng, nawalai Puang Allah Ta'ala 10 pammase. Tapi makkedami tu ko haddesae, Allah dan malaikat bersalawat kepada orang yang bersalawat. Bettuangenna, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko atanna, de nakkeda Allahumma salli, tapi nalengngi pammase. Jadi, cica siddimi pammase, Pak, genne ipake salama lino akhera, apalagi 10. Yang kedua, malaikat juga bersalawat. Aga salawatna malaika'e? Tennia Allahumma salli, tapi aga? Salawatna malaika'e millauwi lao ri Puang Allah Ta'ala, supaya kita diampuni dosa-dosanya. Jadi, iyatu salawa'e mengandung istighfar. Tapi tania istighfarta, istighfarna malaeka'e lokko idi. Ega talebbireng. Idi ga istighfar atau malaeka? Iya ko idi, wedding mopa tappangala. Wedding mopa talleppo. Wedding mopa marejjing. Tapi iya ko malaeka e millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala, fastaghfarlah. Itu kunci. Makanya, iyatu salawa'e pammase, illau addampengeng. Kemudian yang ketiga, agapi barakka'na? Engka malaeka bawai lokko Nabitta, dikirim ke Rasulullah, dan Nabi menyimpan itu. Okkopi esso ri monri matu, nappa iyaro napake pangolo ko olona Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Puang, ummakku iye engkai salawa'na," maka dia berhak mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Iyanatu ampai tau massalawa'e tellu nalolongeng. Lolongengngi pammase, lolongengngi addampengeng pole ri malaeka, permohonan ampun, yang ketiga dapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ko degaga sikkiri wedding tabaca lengnge, salawat bawang. Aja na tapasiga pokokna iya maneng ro takanrusu. Nappa nia tu salawa'e, namo tabaca ka 50 sebbu, de'to nabetti sarape. Iya ko kalimat la ilaha illallah nalliweng, maderri nabettu te sarape. Maderri ka nanna salah. Iya ko salawa namo tabaca matteru, de' nabetti sarape. Apalagi ko Asmaul Husna, Ya Latifu, Ya Jabbaru, Ya Qahhar, ibaca ka 71 sebbu, maderri jangeng tauwe iyatu. Ko sala-salai, iyanatu namega pattareka, degaga gurunna jangeng. Apa pada ko manre pabbura de' napake resep dokter, namma bawami. Makko matitu sikkiri'e, iyana degaga batasanna, bahaya totu, iyanatu namega tau jangeng. Makanya, iyako salawa, namo tabaca siaga eganna, degaga pengaruhna. Degaga pengaruhna, nasaba pede megai tabaca, pede megai pammase, pede megai dosa ilegga, pede itarongengngi syafaat. Jaji ini mani, tapegaini. Makkeda kega na salawa Ustaz kaminang makanja, nomoro siddi ko hadis Bukhari Muslim, salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidul Majid. Inilah salawat yang paling sempurna kata Nabi. Bukhari Muslim itu. Salawat Jibril asenna, salawat Ibrahimiyah asenna. Iya biko meloki malai simpel e, akkarabani Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ku iya maponco e, Pak, akkarabani sallallahu ala Muhammad. Yasenni salawat Jibril. Apa de'pa najaji ale mallahirenna Nabitta disalawaki. Malaeka'e mi massalawa. Iyanatu ampai bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau, bukan fi'il mudhari. Iyako fi'il mudhari, Allahumma shalli, jaji mani Nabitta, nampai isalawaki iyaro. Iyako sallallahu ala Muhammad, de'pa najaji tubuh kassara'na, nappai nurna jaji, naisalawaki memang ko malaeka'e. Niaseng salawat Jibril. Iyatona tu nabaca Nabi Adam ri lalenna suruga. Wettunna melo gessai pangulutta Hawa. Maharnya adalah salawat 11 kali. Sallallahu ala Muhammad. Iya kongka hadere okkoe pembina pesantren atau orang yang membikin rumah, atau makkibua bola nacia jaji, engka makkibua masigi nacia jaji, Makkibua pesantren, degaga tau mellau, dena mejaji, suroi baca iya salawat. Akkasisebbu siesso siwenni. Akkasisebbu. Namo nabage, 200 ko subuh, 200 ko loroi, 200 ko assarai, 200 ko mangaribi, 200 ko issai. Passari. Tapi khusus malam Jumat, aja tapisah. Assempajang sunnah hajjat ki dua rakaat, satu kali duduk, baca 1000, nappa ipake millau doang. Insya Allah. Ya ko mabbangun bola ki na terhambat tapake. Tapi aja tonro bawa bola de usahata. Masalah tu iya tu, akibat usaha. Ya, pesantren juga begitu. Insya Allah. Itu pondok pesantren Lirboyo saya dapat informasi menggunakan salawat ini. Iya. Iya nengka gaga tanah cia tarara bacangir, tapi wenni Jumapi dipake millau doang. Jadi wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamis, deni, deto millau doang. Ibaca bang sisa wenni Jumapi, nappa tu millau doang. Ipasipulungi gangka siminggu, nappa yonroi mangillau doang. Tapi 1000 setiap malam. Nengka gaga mebalu na cia laku, iyaro tapakeang. Janda cia tarala, iya to dipakeang. Itu gaga janda ko cia tarala. Itu gaga, Bu. Iya, iya. Tajaga pakanjaki memang ni je, Bu. Iya tu ampai aja tajanda panappaki mabbello. Pamake ga tau wettunna engka lakkainna de najampangi alena, sisenna janda, puah, nappai liwa bellona. Pakeni skincare, pakeni aga. Janda mani, terlambat ko. Alabaranno, iga suroi. Iya, ibu-ibu, jaga baik-baik suamita. Ite cedde nami kasi aroani. Iya. Oh, iya, sipolo. Itu pada tu makkunrai monri katoni riase. Tajagai. Paeganna lakkai makko pendudukan laki-laki perempuan satu banding tujuh. Bahkan ada mengatakan sudah lebih. Iya. Siddi aroane pitu makkunrai. Bayangkan digare. Nengka haddese ubaca makkeda de nakama lino narekko de na 50 makkunrai siddi aroane. Itu perbandingan. Maga na kira-kira tantanganna aroanewe ko ciddi aroane na 50 makkunrai. Maga. Aja na to mabela mala dasar manu'e na bawang. Ko lima manu. Betul. Siddimi manu lai magani. Tajagaini lakkaitta. Tajagaini. Aja lalo talampai. Patu biasa sandala mi ninna tauwe, ulaweng ninna tauwe, mako pa namo lakkai ninna to tau. Jagai make ke pangalakkai tu mako pa. Iya. Apalagi itu anak dara aja mo tamaselang. Masiri mopa. Iya tu janda bahaya ladde. Apalagi itu tuli mattitto e goya-goya mae, oh, bahaya ladde. Apalagi ko tuli makkeda toni, "Aku pengen dimanja," dega. Mabo lakkaitta, jagai lalo. Iya, makanya wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah. Selamat. Iya. Kalau pakaiannya selalu bagus, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, de noni pennewe, de nakiru banginna lakkainna, najaji wae pella. Pangka to tu makkunrai ketemunna, tuli makkuani lakkainna. De mo pada pahang tuli monro mi ma SMS, ma WA, bettuanganna lo makkibua wae pella jilo ni lakkainna. Toli engka mopi toli caggillu-caggillu ngawe. Nangka baine makkoro apa tola siseng. Iya. Maka iya, gesit di dapur, pokoknya denoni pennena, najaji wae pellana. Kemudian seksi di kasur. Iya, berpenampilan cukup seksi bersama suami. Itu yang menyenangkan. Apa itu oroanewe syahwat? Nakomi matanna. Iya makkunrai yo pido cilinna. Makanya tu makkunrai na jago mota e mabbote, namo de na magaretta laku to. Nah, iya miko makkunrai de macantik sabara ko. Nah, itu. Iya, makanya tapakanjaki bua, tajagai lalo rakkaitta. Maka rejjing tu, maka rejjing. Arone makkokkoe. Iya, nasaba Nabitta nappaggurung mato. Katu carana Nabitta makkeda ko melo ijokka, sahabat ulama kita mata, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Ajjamaki, tabaui limanna, sapu-sapui paling-palinna, nappa talessa senyuman terindah. Nappa tapoda kada, "Salamaki deng, utajengi tu rewe." Maga. Dena ka kita-kita, namo leppang ko warungnge sigeri de to najilo matanna. Toli makanja pakkitanna magai, karena laki-laki itu merekam pandangan itu selama 48 jam. Itu bahayanya fitnah wanita. Itu makanya disuruh menjaga pandangan. Iya kongkai pole, jempui masija. Nappa tudappi, aja na mega pakkutana. Tudang, langsung tapodang, aga wakkibuarengngi sayang. Teh, kopi, atau air putih? Iya. Iya ko makkedai kopi, takkibuareng kopi, ko makkedai air putih, talena air putih. Pura iyaro, tabaui sara'na nappa tapodang, istirahatki deng, wakkibuarengngi jolo makanan. Maga tenna-tenna. Makapoi ga makkunrai de pernah tudang lakkainna, gempole, mamuna ko tadang rumah baca. Gitu. Nengka baine na cau-cau wartawan. Pernah tudang ten mapeddi ulu. Iyanatu magi na mega roane na labbirang yoko warkop e na yoko bolana. Apa iyako ki warkop e tanai pasang apa, Pak? Iyako bolana, kau pole. Ih, ini kan penting. Makanya jadikan rumah itu adalah surga. Jadikan rumah adalah surga. Tuli manyameng yonroi. Iyatu Nabitta, iyako engkai pole Khadijah, napaliu lakkainna ko poppanna, nappa nasapu-sapu ulunna, gangka matinro Nabitta, biasa mangarro-ngarro, tapi cinampami. Tidur hanya 10 menit, 15 menit, kemudian Nabi bangun. Karena tidur di paha istri itu lebih berkualitas. Makkedai ahli psikologie, 10 mo menne matinro ko poppanna bainemu, itu lebih bagus daripada tidur 2 jam di tempat tidur. Karena itu terapi leher. Makanya pattinjue, ko purai mattinju na istirahat, yalengngi es batu ko cakkonna. Iya tu panna makkunrai adalah kulit paling lembut. Ketika ketemu dengan batang otak, leher, itu langsung menterapi ke kepala. Sehingga itu cepat tenang. Makanya tapaliu okko poppatta lakkaitta supaya teddengngi stresna. Biasa mo, Bu? Biasa mo tapaliu lakkaitta ko poppatta? Oh, makkunru memang. Gaga rapa. Iya. Sibalikanna, iyako makkunraie malasa-lasa, stres, apalagi kalau mau melahirkan, tappasanrei okko arota sebelah kiri. Itu menghilangkan rasa sakit sampai 40%. Itu disandarkan di dada. Iya. Makanya tajagai lakkaitta, tappalio ko poppatta. Apa bahaya tu, kaka mata palio ko panna. Jagai memang ni lakkaitta. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan dari semua, yako meloki rahmatan lil alamin, ciddi bawang, rahmatan lil alamin, manessa pamase niero, aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau, iyaro maneng. Jadilah rahmat. Ko imangngi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana cerroko mapeddi buttuna tau. Katotu imang makkoro, aqimus shalah, lago-lago ni kadi tenri-tenri konri makko de mopa namai. Iya. Engka ni anak-anak, terri de mopa napaja. Iya. Masigi ri laleng engka tau maseka, de mopa monro lago, lago, lago. Aja rahmatan lil alamin, imangnge aja tasussai jamaata. Jangan terlalu lama dalam sholat. Jamaah aja to tasussai ku imang. Nappai tellu ayat nabaca toli moreni. Bettuanganna rokono. Iye. Aga si, Ustaz, aja musussai jamaah, maccarama ciapa aja, cakkaruddu ni te demo pada mi pajai. Kepaccarama makkatoba jumali wa ettan. Tassitengnga jang, tassijang makkatoba, padahal khutbahnya Nabi itu cuma 7 menit, 8 menit. Iya. Lebih bagus panjang sholat daripada khutbah. Kemudian, agapi, bapak-bapak, aja tasussai baineta, isuro macam isuro-isuro deni ele di balanca. Apa engka tu lasanna makkunrai, namo genna pakkamajana sikolana anakna, namo genna balancana, ko degaga di cash nakatenni, de natenna pappenedding. Makkoti. Makko aga, Bu? Makko. Namo degaga nelli, yang penting engka di nakatenni, tenang atinna. Namo degaga nelli. Tapi namo cukup maneng kebutuhanna, na dega di nakatenni, tette tuli masussa pappeneddinna. Magai? Karena hitungannya wanita itu jauh. Tu matanre, matanre bata-batai, manukai, manukai, manukai. Iyana tu namakai gaga-gaga nelli, melli penne ta 20 losi, tapi dega napake. Okko maneng mi lamari taro, engka maneng asenna, ko memmanre penne plastik mi nanre. Reppai penne plastik na natolai hadiah rinso. Itu mitau ladde ko de nagenna pennena tu. Malli cere, mappa cere kristal, mappammula madenni gangka marajae. Cere lala-lala e, engka maneng okko tilaleng, tapi cere sabo mi tu tuli napake. De napake iya tu koi laleng lemari. Sabo i cerena lao pasae tempel i, padahal engka laleng lemari make gadi gai pake. Wajujunna makkoto, ega patokko lamarie. Botting sappisenna massaraga, botting bali bolana massaraga, botting siappisenna massaraga, botting siajjamanna massaraga, tacciceng maneng mi napake. Mitau ladde tu ko de daganna bajujunna. Nappa ni ko melo ka, mettu lao bottingnge. Madosa tu, depa na jokka na madosa. Pakko me pake wajunna nasa makkeda matu te tu lia mana pake, padahal de na kada-kada tau ya, de na mi makkeda. Itu makko aja na tasakka na misseng. Apalagi majelis taklim, mapeddi ulu. Gaga ulang-ulang melo massuro majjai. Makana engka majelis taklim mapeddi ulu sappa pajjai, apa de pernah leppa saro jai na yolo-yolo na kasi menjai. Gaga. De to gaga koe. Iya maneng naro peddi ulunna lakkai e. Iya, iya nampai tu Pak nangka lakkai masija mau bang, bainena tu masalah. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya, ada yang bisa kita petik. Satu hal yang saya sampaikan, jangan pernah meninggalkan salawat. Sesibuk apapun, bersalawat kepada Nabi. Magai satu kuncinya, iya ko tulle siruntu'e Nabitta, walau hanya sekali dalam mimpi, usahakan. Tapi caranya bagaimana? Makkeda to panrita pahakikie, ajjenne ko, ko melo ko matinro, ajjenne, niakan memang ti jenne, mujenne untuk siruntu Nabitta. Alai pakeammu makanja, aja na sembarang, jangan tidur dalam keadaan telanjang. Pakai pakaian yang bagus. Bagusnya sholat sunnah hajat dua rakaat. Ko pura iyaro kiringangngi Fatihah Nabitta, nappa tabbere sellengngi Nabitta. Tania salawat, bere sellengngi. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Ya salamu alaika ya khatamun nabiyyi wal mursalin. Ucapkan salam. Kalau setelah itu minta dia, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam mimpi, ya Rasul." Minta Rasulullah, minta, minta. 40 malam saja kau minta, mungkin dia yang pertama dia tidak datang. Yang kedua dia tidak datang, tapi kalau kau memanggilnya 40 kali, pasti dia akan datang kepadamu. Kenapa? Karena Rasulullah sangat cinta kepada umatnya. Makanya mungkin kita panggil sekali dia tidak datang. Tapi jangan menyerah. 40 malam berturut-turut minta dia datang. Dan kata Nabi, "Siapa yang pernah melihatku sekali dalam mimpi, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.